nagganas yaw. Naibag nga orasyo amin papagayam. Di umuna asurat nga intay idrama ita, kit naggapaw. Iti pagayam tayaw ang nagpailingad itinagan abu ni Pasaw. Sakpay na papagayam. Kablawan kayo man pa itinaibag kinagasat nga orasyo amin nga wan lapas na. Nagyaman ak unay kada kayaw. Amang suporta iti channel tayaw Dance Ilocanaw. Shout out kada kayo amay. Mala, hintay ituloy ang basahin ti surat nga ipatulod ni pagayam tayaw abo ni Pasaw. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw, naimbag nga oras maw. Nakapagsurat ak Tata Balsamaw dito'y programam nagganas yaw. Gaputa kayat kumay nga ibinglay ti kapadasa. May papan ni ti bayaw ka o ti pagtayakan ti istorya Tata Balsamaw. Manag-istorya ti bayaw ka. Tirigat na, sambutin na ti umayag istorya iti oras ti panangan. Mayata ay nagganasan. Rugyak nga rodain ti agsalaysay. Mangal daw taan, suping bakit. Naimas tilinutok asidaan ta. Wan, Bonifacio lakay. Mabisinak matang. Nay, simre ka kaunta nakalukat mo tiri daw yaw. Ay, naspak. Ay, nagganas yaw. Nagimas ti siday nyo Pinakbut anagado ti sagpaw na karnay. Anyat ibagam ayamanong pangal daw. Kwa, may papanijay na disgrasya iti motorsiklo iti kalman. Apay aya, bayaw pangal daw. Natay kanu mo di driver ti motorsiklaw. Did on arrival kanu di ospital. Basol na, tay sumati dimong par iti truck na saba na. Anya? No kumata na panunot na tinagprenaw, saan kumaan na disgrasya? Saan kumaan na tayo ita? Ay namanong pangal daw. Day tamot lagayam ti umay mo istoryaan kada kamay. Ibagbaga lang mo itatap no amuyo mo ti mapaspasamak. Hehe, kaslado day ta si danyo Uuwan bayaw. May sakasirula a pinakbay. No may sakasirula, ay marigatan kayo ang mangibos iti si danyaw. Masapulyo ti kadwa amangan. Bayaw Bonifacio. Anya? Naima siguro ti romantikal luto a pinakbet bayaw. Ay, naimas bayaw. Agtugaw ka nga rodan tamangan tayaw. Ayos! Ay, agtugawa ka no. Nay, nagpartak kamutan nagtugaw manong pangal daw. Ay, wala. Sufing, ading kaw. Mabisi na nga rodan. Nagganas niyaw. Apay dagita manok lakay. Pakpakanamot ida kat malaman. Makasidsidaak iti tinulaan ni itib amanaw, suping bakal. Ay kat mang tiliw kan iti sidaan ta. Day tangarod taramidag, bakit? Iso apakpakanag ida, tapno makakita kiti nalukmag apartya. Dayjay man naglukmag dayjay nga upa Bonifacio. Jay tarisayan? Wen lakay, jay upa adarisayon. Nalukmag day ta. Daytan titiliwam asidaan ta. Ay, wine, suping bakal. Nay, si kamot gayam bayaw pangal daw. Umbay Bonifacio, umayaman makis istorya. Awan ngamin makasarsaritak asabali at tao. Ay, busy daw mo amin ngagbuy-buya iti tibay. Ha? Sige bayaw, sumr ka. Ay, nagyaman bayaw Na, nagbanglumo di malutluto si danyong bayaw. Ay, uwan bayaw. Aglutluto iti native amanawk ni kabagis maw. Ay, nagganas niyo. Kanayon naimas ti sidsida nyo Bayaw, sana all. Nakaluto kan, sufeng bakit? Paluk na nga klaangan jay bunga ti papaya nga insagpaw ko iti tinulaan native amanok lakay. Ay, bakit? Adda ibagak. Apay ayang agar arasas ka Bonifacio. Anyat ibagam aya. Di mo pigsaan tagsao. Ang mga numakadlaw ni Pangaldo akabagis mo. Ha? Anya nga tano pagawid mo ni bayaw Pangaldaw bakal. Kita ipay dito balay. Kunak no agawid mo't laadagaws. Sikan ati mangibagang agawid. Sikan ata kabagis mo. Sikan ata bayaw mo. Sika ata kabagis mo. Agbain kan ka. Ang mga nuguraan nakno pagawid lakay. Ay,
Sinalbag ki day. Atiw na pa yan ti aso maep iti kanan na. Anya? Sambutin na matag istorya no orasan ti panangan. Ala, baybay amlatan day ta akabagis ko. Awan nga rod pagsapulan na. Wen angam kanayon maten nga umay dito'y balay. Ay, datan ti agparikot iti lamutan na. Nagbuya ka iti basketball iti kalman bayaw. Di matla pumanawain. Tapnumangan kamay na. Sapay rabiain. Agis istorya matlatan. Bayaw, nagbuya ka iti basketball iti kalman, kunak? Kwa? Saan? Bayaw? Among bayaw, ay naglaing ag basketball dagiti babaro dito yung lugar tayo. Anya? Nagngangato ti lagtuda. Naglalaing da pa'y ngagwardya. Saan ang makasyot dagiti kalaban da? Aya? Way, bayaw! Talon adaras ang nangabak dagiti babaro dito yung lugar tayo. Idinto ta nasiro ti score dagiti kalaban da. Kasta ka day, bayaw? Ay, wain bayaw! Amom di putot ni pare Randy anatayag. Ay na, naglaing nga gikalkag iti bula. Uray lang mabilong jering ti basketball court. Tirmay, naglaing. Ay, sinalbag. Saan matin sumarding agis istorya? Mapisi na kaon. Adan to manin laban da inton bigat bayaw. Taga-poblasyon ka no, dagiti umay dumayo ti basketball dito lugar tayo. Anya? Wain bayaw! Intan to agbuya. Ay, jak masangaw, bayaw. Adda trabaho. Rabi magayang bayaw. Diyan mo naputan ti panaglabas ti oras. Ay, sumula mabisina kaon. Anya? Gapay nakaluto iti balay tay. Ay, piman mo da tao bayaw Bonifacio. Maturog aklatan, ngawan karga ti tiyangkaw. Angam, makamuditan na. Sige. Dito ikan balay amang rabi ay, bayaw. Total, adda ka madtin dito balay may. Ay, nagganas jaw. Ay, agyaman ak bayaw Bonifacio ah. Hulog ka ng langit sa buhay ka. Anya? Ay. Day, nagatidoga na si naay dayta, Bonifacio anak kaw. Kasla da pagparparikot ama. Parikot ko, di bayaw ko, tatang. Ni kadipangal daw, akabagis ni Sofeng. Wen, tatang. Isungag pa isaw. Nagan na pala nga pangal daw, kat saan na mapagtalkan. Ha? Uray di mo ibaga kanyak tararamidin na. Amuklatan. Isungarod anabaakan, tawan ti amuna trabaho. Tatang? Nagsadot. Dandan hindi na pa'y may babati brief na nga umisbaw. Iso ang nagangsag. Anya? Una dagiti lalakay dito lugar tayaw. Adda kano nakatalimang abalitok iti sakaanan da at turod bayaw Bonifacio. Da dyan ay. Jay turod di tadaya, bayaw pangal daw? Uwan bayaw. Sigun pa'y kada ko ada. 5 kano adram anaglawd iti nagduduma aklas iti kinabaknang da jay. Aya? Nagganas jaw. Ay nano siya lati makakala iti da jay kinaba nang gumatangak iti adu a babae. Anya? Dagiti kakapinta sa babae. Sikogak amin ida. Naay? Ay na, bayaw, kasla mabisina. Nakaluto kayaw. Aha. Nakaluto nga tandi kabagis kaw. Makipanganak to dito yun, bayaw. Anya? Ay. Awanan ba inday di abayaw mo? Kasinsin Bonifacio? Nasyakti si ka. Ay, takyag na. Ay. Saan? Madiday tang ibagbagam kasinsindana? Apay, agbuteng ka? Awan iti pulita yu titakrot. Sigikit din, kasinsin. Saan nasaya day tang isurusuro yu kanya kasinsindana? Dakes dita. Joke only, kasinsin Bonifacio. Kun kunaklaang mo't day jay Ha? Tapno nalaklak ka ti basol mo. Ngon. Kanya? Sika talaga kasinsindana. Awan pa'y nasaya at ngayong bagam. Saan nag-akriminal tapno aramidak na ita? Ha! Danogam ka jay subsub na? Tapno saanan ang makapangan. Naay, may isa kamait antilibrada. Dagas na itang ibagbagam. Kasanaw, day tala makipangpangan ti amunang aramidan. Awan ti bayaw-bayaw no siya. Antay. Nagposkol kit di ati panagrup-rupa na.
Imbag kumamad no muna kayo at tulungan kat saan mag... Ay, Sa bali ti aramid na. Taumay tumulong amang ibos iti kaninyaw. Ay siralbag dayjay abayaw mo. Itid mo amin ang kanyak dagiti nagmurngam. Talabaak, Bonifacio lakay. awanan ti labaam amureng ko, Sufeng, bakit? Nalaba agaw, Apay, Ay, sos, delikado manayin. anya ti delikado asasawam lakay. Dahil taman sumungad a libro ay iiste managistorya akabsat mau. Ha? Ay. Aprosan naman ti tiyan na. Kabayatan ti panagnanang agturong dito'y balay. Mabisin man nga tanaday ta kabagis ko. Ay, kartingan ta ti pumanaw, Sufeng. Apay apumanaw ta, kat dito'y tibalay ta. Agistorya man daytan bakit? Nasakitan ti lapayag ka. Daytan. Bayaw Bonifacio. Adabit ibagakan ka. Anya ti bagam kanya bayaw pangal daw. Agtugawak pa yata ay na, nabanuga ka nagnang na bayaw. Ay kut, agtugaw ka. Anya aya ti bagam kanya bayaw. Bakit? Apay aya Bonifacio, anyat ibagam. Hindi ka bagis mau. Apay ni Manong Pangaldaw. Di mo tin agsarding agsistorya. Anya, Kunak no nababalaeng ti bagana. Ngam, 2 orasain. Ngam saan mo tin agsardang. ay nalakay, amom lang aruden ti ugali na. Baybay amlatan. Uwin ang maibusin ti oras ko kinkwana bakit? Pagawido mo. Saan nga rot amakadlaw? Ibagbagak pa yan nga daramida. Anya, Sambutin na mo ito may agistorya no pa nagluluto. Bagbagay na tinagan na apangal daw. To may agistorya iti oras ti pangal daw. Bayaw. Agsubli ka dagaw ta sa anak pa analpas na nagistorya. Ay, naay. Bayaw, agsubli ka Ay na, danugag sanday ta kabagis mo, Sufeng. di mo aramiden day ta Bonifacio. Dakas ti agkabil, paspasurutam latan ti kabagis ko. Pinaltugan na di saka ti kalaban na. Ang nakataray lata di kalaban na. Ha? Kinamat jay bida di kalaban na. Idi nakadanon da iti kalsada. Pinaltugan naman di kalaban na. Ngam saan na napuntaat. Di mo't laagawi din na pa. Nagsakitan tila payag ko adumdum nga iti istorya na. Ite sana nagbayag. Dimteng dagiti pulis. Nagaduda bayaw. Nagpipigsa nga armas ti ganda. Mangantayon, nakaluto ako. Nakaluto ni kabagis ka. Mangantayo ka nun bayaw. Uwan bayaw. Hintay mga anayin. Ganas bayaw. Dahito'y ating masida. Sinigang abangos. Nagganas. Ay, kwa bayaw. Ngal-ngalem pa'y anaimbag day takan ka nam sakbay kang agsaw. Nagganas nga mintimangan bayaw. Amuyaw. Nagpintas at pelikula day dyan na buyak. Bakbakan ko naman. Ay nakabagis, madamdamakan nga agistorya. Istorya nga ro kada kayo, tabuyan yung tumo day dyan pelikula. Nagpintas sa talaga. Ay, madamdamakan niya istorya, bayaw. Nagpintas di babaya. Ay, sos, anyat mapaspasama kin ka bayaw. Adabimbaray, karabukop ka. Ay sus! Ligatan na ka umangas. Mataya ka saan. Ay, delikadaw na. Ay, tinilmon na matan niya si bubukil ang karne ti babaw. Ay, matay kan bayaw. Diyak kaya ti matay. Diyak kaya to. Tapno maikat yan na ibara akarne iti karabukob na tatabal sa mo, ingagarak adinanaw ye bukot na. As in, literal adinanaw kaw. No jak mariraw, talaw nga agpangato adanog tinaramid ko kinkwana. Aging ga amairwar na butlang ye karnay ti baboy anatil mo na. Kasta unay ti panagyaman na kanyak, kaputan nakaangas mutlang itinalukay. Iulay mo na, right?
Nalabos man. No saan kanu agapo kanya, al-alya ko makanuitan ni bayaw kaw, tatabal samaw. Manipod ide kanita, mabainan nga umay makipangpangan, iya balay may ni bayaw pangal daw. Nagsapol mo tayo iti panggadan na. Naglabas iti sumagmamanuasaway, nakasapol mo't langay iti babae nga inasawa na. Mala, kastan tatabal samaw, oy pagayam mo, Bonifacio. Nagganas ay, agkasamuta, dinanog mo nga, kanay kat, nanay karnay, anay bara. Pagayam ko ang Bonifacio, hada talaga ti kakasta, klase ti tao. Ang nasayahat mo ta, na nagbalbaliwon ako nam ni bayaw mau. Kat nagsapol pa yan, iti pagtrabahuan na. At daan pa yan, iti asawa. Mala, agan anos kayo lantang agasawa. Tani Apo Diyos, ti mang subalit ka nagiti kinaimbag, nga impakpakita yaw kani pangal daw abayaw mau. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggan ti pakasaritan, nga impatulod ti pagayam tayo ani Bonifacio. Dito'y drama tayo, nagkanas yaw. Insurat ni Isagani Yalong Bulyeser. Isagsagot ka na kayo di Dance Ilocano YouTube channel. Agyama kami, itingkay, panang tarabay. Nagkanas yaw. Naibag nga orasyo amin papagayam. Di surat nga intay idrama ita. Kit naggapaw, iti pagayam tayo ang nagpailingad itinagan alor na. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw. Kaya't kuman nga ibinglay ti padas kaw, babaen iti na ito'y a programam ang nagganas yaw. Ni tatang kaw ti agpilpili iti lalakay apakiin na yata. Dagiti babak nang weno addaan. Ti kayat na alalakay apara kanya. Ti parikot dita, Tata Balsamaw. Yakpay kaya ti makiin na yat. Kaputa kayat ko pa'y ti agbiag, kas may sa abalasa. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Apa pinagawid mo adagos jagdat daton ken ka, Lorna? Grabe in tatang, kayat ko ti maturugan. Ay, tanga, sayang da dya lalaki. Nataer, kailangan na ti adu ti kwartana. Tatang, Masak bayam ti pampanunuutek, Lorna. Pilyem di makaited iti napinta sa masak bayam. dakpay kayat ti makirelasyon tatang. Sa anak pa'y anak kasagana iti dayta. Ay, danga ka talaga. Makiasawa ka hiday. May mayat ti makiasawa na sapa. Tapno na pigsa ka pa nga ganak. Tatang, Ay, di kag kapoy-kapoy. No adagdaton kin kabak nang. Song bata madagosain. Kat makikalay sa kamatan iti mabi. anya. Naimbag nga oras mo, Lorna. Mabalinti o may sumarungkar? Ha? Asino ti sarungkaram, Roel? Sika, Lorna. Umayak kumagdaton kin ka. Itapay lang. Ibaga kong tigasat mo, Roel. Ha? Anya nga tigasat ko, Lorna. Aklonen nakadiadagosan? Awan namnamam kanya. Ha? Anay ko. Nagsakit mo tinday ta nga imbagam? Lorna? Agawid kan, Roel. Diyak pala na ibagbagati na samit nga ayat ko. Pinaay nakadagosan? Una, tapno saan kan nga agbannog nga agdaton pa'y kanyak. Sa anak to ang mabannog, Lorna. Kabaelak ti agdaton iti mabayag. Agawid kan, Roel. Jakpay kayat ti makiinayat. Ay, sinalbag ka, Lorna. Pinagawid mo adagos ni Rael nga may agdaton ken ka. Imbagak meten, tatang. Awan pa'y panawin ko iti day tabanag. Jay nga rod na pinta sa masak bayam ti pampanunuot kanakaw. Baknag tinagtaodan ni Rael a pamilya. Ado ti bakada. Uray pa'y tatang. Ado ti kaldingda. Uray pa'y tatang. Adda lima anuang da. Uray pa'y tatang. Adda pa'y baboy da. Ay, uray anya ti ibagbagayo, tatang.
Nagadupay ti tarakenda manaw. Basta, jakpay kayat ti makiin na yak, tatang. Adda nalawa adagada. Tatang, Adda pa'y kutsida. ay huston tatang. Uray anya pa'y ti ibagbagayo. Jak kayat ti makirelasyon, period. Naimbag nga oras mo, Lorna. Anya ti aramidam dito'y balay, Jojo. Umayak kumagaram kang ka. Anya, may sakamat, Jojo. Jak kayat ti agparam. Amok nga do ti agdatdaton kang ka, Lorna. Ang iduman na kadakwada. Napudno ti panagayat ko kang ka. Agawid kan, Jojo. Awan ti panawin ko ang makisarita kan ka. Mabit lang nga. Ikan na kumamat iti basit lang nga oras sa makisarita kan ka. Anya, Nuaklunam ti ayat ko. Iba nagkadagusin. Adon ti urnong ko. Kabalan ka na biyagain. imbagak maten kan ka. Nga awan panawin ko iti day taabanag. Please, agawid kan, Jojo. Asino nga ay kadagiti agdat-daton ken ka ti kayat mau kaanakan Lorna. Awan ti kayat ko kadakwada antipasing. Jakpay kayat ti makiasawa. Kunak no addan na pilim kadakwada Lorna kaanakan. Nilaang tatang ko ti agganat ang makiasawa akon antipasing. Aya, wan antipasing. Jak amo kini tatang. No apay akayat nak nga ipaasawan. Mga no pampanunutan na laang ti masakbayam taw kaanakan. Amok akayat na ka nga ipaasawa iti baknang. Antipasing. Makasarsaritak metket ni tatang mo kaanakan Lorna. Ibagbaga na pa'y akayat na ti maaddaan iti apukaw. Pakawan antipasing. Jakpay kayat ti makiasawa. Sakit lang ti ulo day ta. Agbilikan kada Jojo ken Rael iti pakiin na yatam, Lorna. Isuda tinapinget niyag daton ken ka. Awan ti kayat ko kadakwada tatang. Anya? Ay. Bumakit kamitayin, Lorna. Agpanunot kan. Narigat ti mabaakan. Anya kumangay ti pagrigatan na tatang. May mayat ti single Saan nga agsakit ti ulok? Basta. Agpilikan iti pakiin na yatam kada kwadadwa. Agpadadamot abagnang. Napintas ti trabaho da. Ay, uray pa'y tatang. Anya nga uray pa'y, Lorna. Saan ati kayat mo ti masuraot? Siyak ti masuraot. Gaputa siyak ti amam. Tatang. Nagganas na da asawa na. Nang runa no adda kwartana. Naay. Saan kanto nga agrigat? No makiasawa ka iti baknang. Laglagi pom da ita. Si kamanan, Rael? Wen, Lorna. Umay kumanen idaton ti ayat ko ken ka. Agawid kan, Rael. Di nakadin pastre kan, di tabalayo. Pagaw-awidan ka lang arudan. Kayat mo pa'y lati sumrag iti balay may. Kaya't ka kumapay ang makasarita, Lorna. Day, si kamad gayam, Rael Baraw. Ay sumrag ka tagsarita kayo kinilor na nga anak ka. Tatang. Mala, sumrag kan Baraw. Ijay salas ti pagsaritaan niyo adwa. Agyamanak, tata. Anya ngay anak ka. Sinong bata mo ni Rael? Saan tatang? Abay ngay, kat nagbayag kayo ang nagsarsarita itay. Jakpay kayat ti makiasawa, tatang. Ay, danga! Asinunto ngay ti kadwam di ti balay numataya kaon. Tatang. Kasanaw numataya kun nubigat. Agmay sakan di ti balay. Ay, tila sasawan niyo, tatang. Saan kayo pa'y amatay? Ay, ibagbagak lang ti posible mapasama ak Lorna anak kao. Kasanaw no mabati batak amat maturaw. Ay awanin ati kadwam di ti balay. Tatang. Agpanunot ka man anay bag anak kao. Pagsaya atam ti bagbagakin ka. Naimbag nga oras mau, Lorna. Si kamanan, Jojo. Mabalinti umay sumarungkar. Ay, sumrek ka, Jujaw. Di ti unag ti balay ti pagsaritaan nyo kini Lorna. Tatang. Mala, agsarita kayo kini Jujo J. Salas, Lorna. Okay,
Sinong bata mo ni Jojaw, anak ka? Anya kayo matantatang. Idi si marungkar kanyak ni Rael. Damdamagan nyo no sinong bata kon. Itata ni Jojo mati si marungkar. Damdamagan nyo mat kanyak no sinong bata kon. Di kay maawatan no asino kadakwada ti kayat yo para kanyak. Kaya't mo asawain, adan na pilim kadakwada apakin na yatan, anak ka? Awan tatang. Anya? Awan ti kayat ko kadakwada adwa. Period. Apay anak kaun ulimot ka, Pren Lorna. Anya ka di ti pampanunutom. Ay, Anya ti kayat asawon ti panagsinaay mo, Pren. may papanday to kinitatang pren. Ipilit na ama ki asawa akon. Anya? Awan ti kayat ko kadagiti ibagbaga na apa ki asawa ak. Maawata kon ti kayat mo asawan, Pren. No awan ti kayat mo kadagiti agdatdaton ken ka. Amangan no siyak ti kursonadam. Anya, Joke. Rabrabakan ka laeng. Tapno umisem ka, Pren. Ay, nakaseri-seryoso ka ngamin. Ha? Kasta. Umisem ka mo't Pren. Nagpintas ka no nakaisem ka. Ay, no lalaki ak laeng. Amanga no nagdato nakmutten ka. loka. Saan man, Pren? Nagpintas ka, babae. Kas ka la artista. Ay, sumardeng ka man, pren. Di nakrabakan iti kasta. Nagganas, Joe. Anya tinagganas asasawang, pren. Ha? Kwa. Ay, awan, Pren. Lipata mo, Jane baga. Ay, sos. Ay, di ka pa'y nailasin ka na kan Lorna. Nagpapukis ka matan iti pukis ti lalaki. Uwin andi pasing, tapno maupay dagiti lalaki ngagdatdaton kanyak. Anya, bagay ko kadimot lang ti pukis ko ahaykat andi pasing. Kasla pukis ti soldadaw. Saan may bagay kan Lorna ka anakan? Kas kalaaglang-langan a lalaki. May ikaw ka lang ang makakita kanyak akas ti pukis ko, andi pasing. May bagay mat kanyak ti kastoy apukis. Ay, sinalbag ka. Kasanon no makita ni tatang mo akas la soldado ti pukis mo. Agunget lakit di dayjay. Makaamu ditan antipasing. Agunget agunget ni tatang. Sanak amabutag. Sino ti Lorna? Tatang. Siyak daytoy. Ay, salbag. Apay nagpapukis kay ti pukis ti lalakay, Lorna. Anya ti kahit asawan da itaw. Tumboy ka. Ha? Ay, kwa. Saan tatang? Nagpapukisak tapno awanan ti umayagdaton kanyak alalaki. Ay, kas kalag pampanunot nga aluti Lorna. Anya ka din tinaknakan mo, taapay nagpapukis kay ti kasta. Imbagak matin tatang. Yak kayat nga adda umayagdaton kanyak alalaki. Kabusor ko. Anya? Nung ipilit dapay ti umay dito'y balay. Dakas ti mapasamak kadakwada. Anya? Nagganas, Joe. Nagtaer ka mo tan, Pren Lorna. Magic Uy, kula ati pa nagbaliw mo Nagbaliwak. Gapukan ka, Pren Veron. Anya ti kayat mo asawan? Gusto ka, Pren. Saan alalaki ti kayat ko? Nagdikat babae. Anya? Ibaga kong tagpaiso, Pren. Lalaki ti riknak. Oh my gosh! Nabayagan nga ilimlimad ko ti riknak, Pren. Diyak kayat ti lalaki apakin nayatan. Babae ti kayat ko. What? Ti kayat ko. Siyak ti agdaton. Saan kat asyak ti pagdatunan da? Kat? Adda ka din babae akayat mo apagdatunan? Adan Sino? Sika. Siyak? Sigurado ka asyak ti kayat mo? Kat no ag best friend ta? Urayan Sika nga rod ti kayat ko, Veron. Nagpintas ka. Pren Lorna? Sus, di na kon awagan iti Pren. Awagan naklatan itinagan ko ang Loreto. Anya? Loreto? Tinagan mo? Uyn,
Day tati kayat ko ngayawag mo kanyak, Veron. Gaputa agdato na kun kan ka. Anya? Ay ayatan ka, Veron. Sikati kayat ko. Saan kat adagiti lalaki agdat-daton kanyak. Agpada tamot gayam iti marikrik na. Babae mo ti kayat ko. Anya? Ay, ayatan ka mo, Loreto. Ha? Asinaw jay babae nga insangpet mo dito'y balay, Lorna. Tatang, girlfriend ko. Anya? Girlfriend mo ko na? Kaya masawin, tumboy ka. Tatang, babae ti kayat ko. Jak kayat ti lalaki. Oh no! Isumit lagayam adi mo kaya tilalakay, gaputa tumboy ka, Lorna anak ka. Saanin alor na tinagan ko, tatang? Awagan dak iti Loreto. Dayta ti kayat ko anagan. Ay saan? Sana mabalain. Jak kaya titumboy nga anak. Ay jak kaya! Ginuranak anamin pinsan ni tatangkaw, idi nakirelasyonak, iti padak a babae. Talaga alalaki tirignak, tatabal samaw. Nabayag a panawag nga ilimlimid ko a babae, ti kayat ko a pakirelasyonan. Urayan niya ti aramiden ni tatang, talaga adyak kayat, dagiti lalaki a nagdaton kanya. Uray no ginuranak ni tata, sa anak nagta a nagliway, a nagkidaw iti pamakawan kinkwana. Agingga a napakawan nakbutlaan, tatapal samaw. Kinapudno na, tatapal samaw. May salaang atawan na nagbayag ti relasyon may kini Viraon, gaputa nakiasawa mutlaang iti lalaki. Manipod iti daydi a panagsina may, sa anak mutan a nakirelasyon pa'y. Nagsapulak iti panggedak, ket impamaisaklangan ti atensyon ko ken ni tatangkaw. Alakastan, tatapal samaw, to'y pagayam mo, Lorna, wenno Loritaw. Lorna pagayam kao, nasaya at may, ta napakawan na kamutlaang ni tatang mau. Maawatan na ti sitwasyon mo. Sigon iti nakunam iti surat mo, asaan kan anak kirelasyon pa. Tuday ta ti desisyon mo, adalat taking kadayta. Tinapatag ita, adaan kan iti natalgay a panggedan, ken matulungan payan ti amam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam tayo ani Lorna. Ito'y drama tayo, nagganas nyo. Inyurnos para iti script ni Sagani Bulyeser. Isagsagot ka na kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Nagganas nyo. Naimbag nga oras yaw, gagayam iti tangatang. Siyak pala ang apaw, ti makadwayaw, tawan ni tatabal samaw. Na ito iti pagayam yaw, ni patilaw. Ay na, nagganas yaw. Intay man ikambyak, ti pakasaritaan, ti pagayam tayong agnagan, iti talya. Kastoy man ti kunan ni talya. Tingka, tatabal samaw, napintasa mo, abalasang. Naitalaan, tanakutungak. Sana kapauri, ti kinapintas, kadagiti babalasang, dito'y lugar may. Adamo, dagiti agar-aram kanyak. Ket day taman, tinak ibinsa-binsa, tatabal samaw. Bueno papagayam, intay denggay, ti pakasaritaan ni pagayam tayo at talya. Dito'y drama tayaw. Nagganas, yo! Sapay kumatasan nakapaayon talya. Ay ayatan ka unay. Intot, amang ano kun kunamlaang ay ayatan na. Ngamsaan mo tigayam. Mayak nga rod agaram kan ka, ano kung kunaklaan? Kasanumat ngamin. Maikalimakan, ngayon may nagaram kanyak. Dagiti upat iti kalabos, kat sinong batak mat ida. Ngam, pagamuan, tasanda kun akayat. Ha? Imo na ni Gabe. Sinong batak? Kalpasan ti may sa alawas, and break na kon. May kadwa ni Ricky.
Sinong batak manen? Ngam kalpasan ti 1 week. Inbreak nakmat. Idikwan, sinong batak ni Makoy? Kalpasan manen ti 1 week. Inbreak nakmat. Idikwan, sinong batak manen ni Dado? Kalpasan ti 1 week. Inbreak nakmat. Aya? Apay nga nga imbreak da ka? Agpapada da akal pasan ti 1 week. Kat imbreak da ka? Wan nga road. Napintas ka, mate. Saan mat ama ko na nangisit ka? Katamtaman lang ti pudaw mo. Kan atidug ti buhok mo. Wan nga road. Hangam siya, lusong batan nak. Saan ka nga i-break, Talya? Ngamin, talaga nga ay ayatin ka unay-unay, Talya. Sikat ti arapap kong agbalin nga asawak. Agyaman ak no kasta. Intot. Damok pay lang ti agaram ken ka, Talya. Ngam nusong batan nak ita, ay siya akong ti kararagsakan na baro dito'y lugar tayo. Ha? Sige Sungbatan ka, intot. Ngamin, amamukan. Nasingpot ka abaro. Nagagat ka pa'y amanggad. No kasta, sungbatan na kita. Nga uray damo ka pay lang, Arman. Anya ko matidakas na no sungbatan ka ita. Ay, no kasta, agayan ayatan? Katuan kastamot lati papanan na. Apay nga ibay-bayag ko pa'y laeng ngay. Eh, no kasta, yes! Ay, nagkanasan. Agayan ayatan, Talya. Yahoo! Naragsaka ko na ay. Apay akas na ti panagkitam kanyak, nanang. Wala, tasaba alimanan alalaki tiin may nagarem ka ni ka. Sakot nakaragrag sa karimwar. Apay, anya ti pakaragsakan na. Nanang, naragsak karimwar. Ngamen, sinong bata kadagos? Sinong bata madagos ni Indaw? Katwan, may kamanon day ta sinong batam. Ngampagamuan tay break da kamot. Ay, saan itan nanang? Nagkariniin tot adinak to'y break. Ngamin ay ayatan na ka talaga. Mas dawak man ngamin, Talya. Apay ka di naglakada ka nga i-break ti agbalin na boyfriend mo. Iti anya arasaon. Diyak mo nanang. Awan mo ti amok agapo na. Agsidda awak launay nanang. Day, bikag, si kamot na ito masabat ka. Nagapwam. Ijay man talipapa. Napanak man gimatang iti tinapa asidaan mi kanitalya. Aywan gayam. Namuak iti anak ka nga agayan ayat dagayam ay iti anak mo. Uwan, agayan ayat da kanon. No kasta, agabalayan tanton bekang. Naggana sinjaw, tagabalayan tan. Ketuwa na. No maikari di anak ko amaikamang iti pamilyayaw. Amang ano saan akayat day di asawam ni Talya nga anak kaw, apara iti anak yaw. Ay unay kan, manunatawan tinapalabas sipod pimusay day di asawak, ngamda ka matempay lang, mate. Diyak ngamin malipatan ti balikas na ijay. Ako na, ano mga sawa ni Intot nga anak yaw, kanday di kanubakan lang kan napintas. Hindi pindi ay iti kayat nintaut. Tay sulakit nga raw ti mga asawa. Amangan no alalyaan nak day di asawam. Ngamin, ni Talya tinanobya ti anak yaw. Ay, Rosalia asawak. Nuadda ka man di ta dumdumngag. Itulok mo an Italya ti maasawa ni Intot nga anak ta. Madi ti napili. Tamangan no makapili ka iti kugang Na, kasarsaritan ti asawam nga uray awan. Kanya nga iti amam. Nga mangan nuadalaeng dito'y abay ta. Indak madlangad. O sige, agawid akon. Ingkamatan iti papanam. Bala. Agawid ka nga rudain, abalayan bikang. Wan Talya, kasta tinasao kanyak nila kay Pitong. Kan abalayan pa yan ti awag na kanyak. Ay kat, nagsaya atin ngay nanang. Anya nga abalayan. Kat saan kayo pa'y mata nagkalay sa kanintot nga anak na. Ayos lataan nanang. Ay, naragsakak no itapay lang kat abalayan ti awag yo iti tunggal maysa.
Aguray ka. Ha! Itay pa'y nga dama ang angot ko Agat ang late. Ha? Ay, simro man ti ang lit mo, Talya. Nagdigos akmat itay. Agusar ka man iti judorad. Ha! Agat ang lit ka. Si kagayam day masabat kong agat ang light, Talya. Anya? Nagalas mo ti panagsasaom, Berto? Amang ano sikat ti agat ang lit Kita man talangam? Kasla di ka agdigdigos? Agat ang lit ka. Pway, Pwe, kamot Kunamlan asino ka anatar. namalangay. Itakan. Hoy, Berto! Sapay la kumata saanan nga agsabat ti dalanta. Kunam no asino ka anatar? Di kan tupay agdigdigos? Soron ka? Anya betenday Talya. Imbagak met nga agjudorant ka. Nagpigsa ti angot mo nga agat ang late. Unay kayon ayananang, dilawundak manon. Balasang kan Talya. Ngam kastakit din ti angot mo. Agat ang late ka. Apay, di ka mabayan ka dagiti makapulpulapul mo at tao. Sige nanang, tay nakngarudag digos. Ngam aginanak pay laang tanabannog ka nagapuy di tsindaan. Kun nabara ti bagi. Ala, aginanakan. Tain kanto nagdigos. Kababain ka. Ayan ayat mo gayam ni ang light, intaw. Ha? Sino nga ang lit? Ni Talya. Anya nga ang lit? Asasawam mo't, Berto. No agat ang light, Saka nagpigsa. Nasabat ko ngamin iti na minsan. Una yan. Agat ang light. Nagpigsa pa'y. Ha? Apay, maanusam di kasi babae. Nagado dito ti mabalin mo akayan ayat. Apay pagtatak ko namday nga ang light. Ha? No siya, jak lapagan ano ni Talya. Jak lapag tatak kunan. Ay, adda kagayam into. Di mo impakpakam mo nga umay ka ita. Sabay kastoy ti langak. Kalkalpas ko ngamin nagdalos dito'y balay. Iso anak kalingling utak. Nakaululi mo kamot intot. Mabiit laang wan. Inak mangisagana iti pagpalamiis ta. Mabiit laang, ha? Kwa. Saanin. Sige. Inakon Talya. At dagayang papanak kita. Ha? Kwa. Apay ngay, nagbiit ka. Agpalamis, tapay ko ma. Saanin. Sige. Inakon. Apay nga taapim manaw adagos ni intot, nanang. Kaslag dardaras. Kunana nga dakano papanan na. Amang ano saan na amaanusan day taangot mau. Agat ang lit ka nga main. Ha? Napigsaya? Ay, unay ka na ya, Talya. Balasang kan. Ngam di mo pa'y amo nga ornosan day tabagim. Saan abali at napintasak nanang? Anya ti serbi ti pintas mo. No naanglit ka ba? No di ka kat magibabain. Ninanang mo. Ala, ikagdigos. Magibabain ka talaga. Saan ka day? Akayan ayat mo ni Talya intaot. Ha? Kuwang amin tatang. Ha? Ape nga di mo sarunggaran. Kat no ti agayan ayat kat kanayon dapay nga agdate. Di mo samot sa sarunggaran. Saan ang tatang? Nay, ape nga mangkita klangan iti sabaling agbalin akayan ayat ko, tatang. Nay, apay nga jak kayat ti agat ang lit akayan ayat, tatang. Apay nga taadinak mo din sarungkaran ni intot. Kadyak amukan ka Amang ano nagapa kayo nga men? Saan, nanang? Jak pulos inap-apa. Katabang ano makumikom iti trabaho na Kasta nga ta? Kailiw ko na makita, nanang. Ingka kumaayaban iji balayda. Anya! Siyak! Tibaon mau! Alan nanang. Kailiw ko nga minan ni intot.
Isungain kay ayaban. Ay, jakayat. Ha, syakit din ti ibaon ba? Sikat ti mapanidya balay da. Saan ka ta syak ti ibaon mo? Ala ka din, ananang. Iba kayo ang masaksakita. Tapno umay nagsarungkaran ni Intot. Ala agkapita pa'y bekang. Apag iso, kaburburak lang da ito'y kape. Nagyaman na, pitong. Nakaumay ka man dito'y balay may bekang. Naggapuak di tamyanan. Kat di magasaklaang, taumayak man makikapay. Wala, mala, agkapita. Mayat ti kape. Ada ka din ni Intot. Awan, napaniti trabaho na. At ngamin baro a kontrata na itaabalay. Dakkel abalay ti aramidan da. Kastagayam. Isumot lagayam asaan ang mauray ni Talya sumarungkar ni Intot. Kwa, kastunay. Kasano kat agat ang litmet kanon ni Talya? Ha? Wayne, bekang, kasta ti ko na ni Intot nga anak kao. Anya? Ito nga imbes nga wagan ka iti abalayan, saanin na? Tasaan damit gaya man nga agayan ayat. Tako na ni Intot, mangsapol iti sabali akayan ayat na. Ay, katanya nga rod ngay. Sige lata, agsapol lata ni Intot iti sabalay. Saan mo't ngay pilit ni Talya ti bagina kenkwada? Kwa, kastoy nayan niya, bekang. Bagbaga am ngamin di anak mo. Tako na ni Intot nga agat ang litmet ngamin. Ha? Ket dayta tinakadismayaan ni Intot. Tadi na kayat ti kaayan ayat nga agat ang light. May babain ka na no kasjay. Ha? Kwa. Isuabagbagam ti anak mo, taagdigaws. Tapno saan nga agat ang light? Kastati ko na nila kay Pitong Talya. Ay, siyak ti mababain. Mababain apirmay anapan iji balayda. Nanang, iso adi na kasarungkaran ni Intot. Tadi na kan kayat. Agsapol kanulangan iti sabali akaayan ayat na. Anya? Ay, una yun ti kastoy abiyag ko, nanang. Nagganasan ko na kuma. Tadamanin kaayan ayat ko, kat nasingpot abaraw. Ngampalpak manan. Tadi na kun pagan ano? Gapaw iti anglit mo. Agar matakmot iti jodoranta. Ngamde kamot iti agdigos. Nanang. Agaramat ka iti jodorant. Kan kanayon ka nga agdigaws. Tapno saan nga umangot a kilikilem. Bimalbalasangan ka adi mo amo nga urnusan tabagem. Nanang, agpabanglo akon. Basta yung kaibaga ka ni Intot, ngagsinubyan kami. Ay, si katimapan mangibaga no kayat mau. Di na ko ibibiyang dita, tamabain akon. Nay, si kakadiday masabat ka, Talya? Uwan mat, siyak mat day toy. Nagpakulot ka mga may. Saka, ay na, nagbanglukan? Una, nabanglo akon ita. Di na kon mauyaw ita. No di kat idayaw na kon. Ha? Bertao, pakibagaman ka ni Intot nga umay bala intong trabe eh. Taornosan mi ti maipapan kata kami. Ha? Niintaw? Ay, awanin na. Addan kayan ayat na sa balay. Adayo na pimpintas ngam sika. Napanglupay Anya? Iso adikan mang namna masublan na ka niintaw. Ngamain, addan sa balay, akaayan ayat na. Siya ko na mismo timay diti balay yung Intot. Takayat ko apon ka, luadan ka ayan ayat mo sa balay. Kwa, addan sa bali kaayan ayat ko, Talya. Apay ngay, kat saan tapay mo ta nag-break? Nasken ka di pa Apay ngay Intot,
Apay ngayon sukat na. Kuha ngamin. Nabangbanglo ngamin ni Labling ng musika. Indot, sweetheart. Adagayam sa nga ilim. Lovely sweetheart. Iso ni Talia. Kumusta kan, Talia? Nukasta? Agayan ayat kayo? Talaga? Agayan ayat kami kini Labling. Ket iso ti ikalaisak. Ket pasensya ka na Talia. Ngamin, adayo na bang banglo ni Labling ngam itisika. Apay ngay, Indot. Apay ngay. Nagsakit launay. Nakasaksakit. Ay na, nasaktanak man unay, tatabal samaw. Ang awan mabalingkaw, gaputa napintas kinabanglaw tay nang isukatan ni Into. Kanya, managbaybay ngamin itibagik iday. Awan bibiyang kaw, no agat ang hitak man. Ang umita, nabanglo akaw, takanayon ang agdigaws. Pinagaraamatak iti para iti kilikilay, tapno sa anak nga agat anglay. Di pagayam mau, Talia. Daita, di pakasaritaan ni Talia, papagayam. Di adalita, kanayon tayo ngaming kumanga, agdigaws. No nabanglo tayo, iti inal daw. No nadalos ti bagay, makapasaya may iti salunat. Bueno papagayam, di tanti nagpatinggan ti surat ng patulog ni pagayam tayo at Talia. Adinan inla nagta-address na. Dito'y drama tayaw. Nagganas. Tiyo, in your nose para itiscrape ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw. I-dance Ilocano YouTube channel. Nagyamang kamay, itingkay, panang tarabay. Nagganas yo! Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti surat nga intay ibasa ita, ket impatulog ni pagayam tayo nga andeng, dinan inlanan, ti address na. Kastoy man ti kunada. Dear Tata Balsamaw, naimbag nga oras maw, nakapagsurat Tata Balsamaw dito'y programa nagganas yaw, gaputa kayat kumag nga ibinglay ti kapadasa. Maipapanit ti nubyaw ti inak istoryaan, Tata. Wapo ni Makoy Anubyaw. Awan magtimba ko na, kaputa ambo na ti agtrabahaw. Hilaang jak maawatan, ket no apay ang masapol alokay ti relasyon may. Bueno papagayam, hintay nga rudenggan ti surat nga impatulon ni pagayam tayo nga andeng. Ito'y programa tayaw, nagganas yo! Kunaklakit day no artista ti masabat ko, si Kamat Gayam, andeng. Si kakit di mo't Lisa. Nakabistida ka, nakaboots ka pa'y friend. Siguro, ag-date kayo itinobyom, anya. Ay naalam, friend. Ay, kita ang mangkit di. No bagay kumutla ang tikawas ko. Aywan, bagay mo friend. Kas kala artista, iti kasta alangam. Ay nagyaman aklaon na itikas tangayong bagam, Lisa. Kat, anya pailaang nga iti ururayang friend. Aglugan kan tama nga no agurura yung tinobyom, iti lugar ang nagtulagan nyo. Ayun nga agpahiso. Bayam, istorya agtukan ka. No anya ti mapasamak iti date me, friend. Okay, enjoy! Oh, tangay adatan diti restaurant. Agurder tan iti kanin kama ko eh. Ay, saan? Jaket ti mga iti dati o restaurant. Ha? Sikalangan ti mga nata orayan kay Jerwar. Ne, manugot kang agdate ta. Sa ita, kasta ti ibagam. Agistambayak pa lang i Jerwar. Orayan kan tulangan ni Jay. Naa, Saan ka di nga imbagakan ka? Jaket nga, date tayo ti kaaduan ti tao andeng. sa dino nga rod ti kayat mo. Nagluto talatan iti balayaw. Anya, Saan ka di nga imbagakan ka akayat ko alo kilaang ti relasyon ta andeng. Nalipatam sa matay. anya. Apay akas na ti rupa managawid, andeng anak kaw, saan mo na may drawing? Ay, Nay, sapay naunag ti sinnaay maw. Apay ka di aya,
Jakon mauawatan tinubyok, tatang. Anya, kasanwa di mo mauawatan, anak kaw. Di naman ngaming kayat nga ag-date kami iti kaadwan ti tao, tatang. Kas kumaitay, mang restaurant kami kuma, ngam di namit kayat. Siyaklaang kano timangan, taurayan nak itiruar ti restaurant anapanan me. Abang amag na may nunginginaan na restaurant, tinapanan nyo, anak kaw. Saan mo, tatang? Simple laang mat a restaurant dayjay. Sa maysa, saan mat anangin ti makan ijay. Di ko na kanya, kayat na low-kay laang ti relasyon ming. Anya, low-kay? Ay una yan ti kasta, anak kaw. Nagawid ka mat adagaws, makoy anak ko. Kunak man no adda dityaw itinubyam. Kaya't nga, date kami ti Dayja restaurant, nana. Nagaro ti tao. Na, apay kuma. Ti kayat ko, low-key kami. Low-kay. Anya ti kayat mo asawa na anak ko. Low-key. As in, da kami lang ti makaamaw nga adda relasyon may. Anya, na, adaya mo't kasta. Adda narigat ngamin no mamuan nagiti tattaw no asino tinubyak. Dayta ka di ti makagapaw. No apay nga awan pay nayam amom kanyak makawi. Wait, low-key relationship ti kayat ko. Ay awan no kasta ti kapanunutam. Amanga no panunutan tinubyam nga adda kalukwan ngar aramidam. Loki dita nga. San kay mo't nga artista? What are you doing to my store? Mabalinti umutang? Anya ti utang yam? Wa ko ma. Load ko ma. Ay, di talaga yam. Mano ti utang yam? Regular 200 ko man na mabalin. Ngayon mo sana mabalin, saanan bakla? Ano sa kung timapanti sa baling nga tersinan Ay, no. Isurat mo ti number mo, taludan kan. Ay, agyaman bakla Ay, pasalamat ka kasi gwapo ka. Adaman kayat ko asaludsudan kan ka, friend. Anya tiket masaludsudan, andeng? Normal laang kaday ti maaddaan iti low-key a relationship. Anyaman day ta aloki, friend. Kas iti relasyon mi kin ni makawi. Ti kayat na kat dua kami laang amakaammo nga da relasyon mi. No artista kayo siguro akat. Mabalin Diyak mo, friend. No siyak ti saludsudam. Diyak kayat day ta low-key relationship aday ta. Uray siyak mat friend. Iti anya aga po nga ibain mi ti relasyon mi. Kat agpada kami mat a single. Ada tinapanunot kong aramidam, friend. Anya day ta anapanunot mo, friend. O masidag ka tay bagakken ka. Oh, friend, naipost kon iti Facebook ti ladawan mi kin ni Makoy. Intag mo ka ti Facebook account ti nobyo, iti in-post mo iti Facebook mo, friend. Wun. Kat, ado ka di matlang tinag-heart react? Wuna. Aduda, kitaang. Aywan nga agpaiso, ado pa'y tinag-comment, friend. Kita mo, nag-comment pa ni auntie ni Makoy nga adda ijay abroad. Ni Makoy nga'y, nag-comment ka dimat? Saan pa'y Ngam ipakitaktukan ka no agkita kami manon. Sigurado amas daaw dayay. Ta italaang kat anagiposak iti picture mi iti Facebook account ko. Ay, uunay kan Makawi. Apay mananang. Anya man ang tibasol ko. Apay adi mo imbagbaga, anigayam andeng akaaruba tayo tinubyam. Sino tinakadamagan nyo? Ni andeng amisma, wanakaw. Hay, nakita kat tiladawan nyo nga impus na iti Facebook na. Anya, kaano nga impus na? Itay laang. Kita man nanang. Awan mo't kami tilod ko apang Facebook. So, ajak makita no anya ti impupos na. Day taman na. Kita anak ka. Ay, unay mating. Unak mo't aloki lang ti relasyon may. Ape nagpost pa ilaan.
Ada ka din ni Andeng, Uncle? Nay, si kamagayam makoy. Ay, awan ni anding dito'y balay. Apay aya. Ada ko man napatagal pagsaritaan mi, Uncle. Ay, agsublikan tula nga, nintun malam barok. Ay, sana mabalin, Uncle. Napatag unay ti ibagakan ko na. So nga, ibagayo kanyak, no, sa dino ti ayan na, tasya akong ti mapanijay. Ada ti trabaho ni anding, ijay sintro. Sa dino di sintro. Ibagayaw, tamapanak ijay. Di nanto mo replyan na text ko kung kuana. Ay, ang mga nobisi ay ti trabaho na. Iso asaan ang makareply barok. Ay, mabitlaan. Dahil surat ko ti address ti pagtrabahuan na, barok. Pinaayaban na ka no, Lisa, friend. Ada ka di ibagam? Ni makoy mati aday tiruar, si kasamat ti gagara na, friend. Ayun nga, paiso. Anya nga itar aramiden ni Makoy dito'y pagtrabahuan ta. Ada siguro tinapatag nga ibagana ken ka. Anya kumangay ti bagana. Tinasayaat, rumar ka, takasaritam. Narigat mo agdiretso dito'y unag, sapay bawal ti bisita dito'y. Sikapay nga rin ti makaamo dito. Sige, sikapay nga rin ti makaamo dito ya, friend. Wen, agawaam kiti ti rumar tanik, kasla makaungutan ti nobyom. Saan manin ang makaururay? Una yun day tatao. Anya ti masapol mo, Makoy? Apa di mo replyan dagiti text ko kan ka? Agraman dagiti awag kan chat ko. Kita amadamat ti trabaho. Ay kauray Manulang mo ti agreply iti text uno chat no sa dino ti ayan mo. Ay na maiparit nga min ti ag cellphone kabayatan ti panagtrabaho mi. Maawatam kumamot day ta. Una yun. Apay, anya ayat ti umay mo ibaga? Imayak, takayat ko nga i-delete mo ti inpost mo aladawan ta iti Facebook account mo. Apay ko man. I-delete mo no mabalin. Tila, ipopost mo nga min. Saan man akong conforme ti ipopost mo aladawan ta? Nakababain. Ay naawan mo't siguro ti dakis na no ipost ko. Sana bali tadamot relasyon ta. Ay, basta i-delete mo ti inpost mo iti Facebook, period. Bagak lang nga roden, low-key ti kahit ko a relasyon ta. Nagpost ka pa ila iti Facebook, mate. In mind ni Makoy dito'y balay itay, anak ko. Sapsapulan na ka. Nagsarita kami itayon, tatang. Kahit anyakit imbaganaking ka, anak ko. Anyapay kumangay. Impadilit na ti impos ko aladawan mi iti Facebook. Nay, apay kanungay. Kas iti sigud tatang. Ti kayat naket low kailaang ti relasyon mi. Panagrik naket adda ilimlimad na kanya. Ha? Apay mo na ibagam ti kasta, anak ko. Tadi na kayat nga update kami iti kaadwan ti tao. Agraman ti ladawan mi nga impos ko iti Facebook. Impadilit na, tatang. Anya? May baglangan tanaranaan ka dito'y dalan, anding. Apay, bakla. Nakitak ti inpost mo iti Facebook account mo. Ha? Wen, tingay ladawan nyo ko ni Makoy. Apay, adda ka di parikot iti impos ko, bakla. Pasensyakan Jack mo't ngamin amo si kagayam ti nobya na. Anya ti kayat mo asawan? Ti ko nananto pa kanya kat single. Anya? Wen, kinapudno na. Kursunadak mo't ni Makoy. Ngam idinaamwak asi kagayam ti nobya na. Ay, flang. Ayoko sa kanya. Naamiris ko apagkukwartaan nakla ang gayam. Isumat lagayam nga impadilit na ti picture mi nga impos ko iti Facebook. Low kay gayam ha? Wen, husto tinangag mo, anding. Ada tinakita kasabali a babae, akadwa ni makoy ijay paradaan, friend. Ti awanan bain alalaki. Nakaholding hands na pa'y nga road, iso nga uray saan na nga ibaga. Amuklatan nga dati relasyon da adwa. Isumat lagayam alo kailaang ti kayat na iti relasyon mi. Tadi na kayat amang iposak iti ladawan mi iti Facebook account ko. Uray iti Facebook account na, friend. Awan ti makita aladawan mo ngayon post na. Agsagana day jay amakoy kanya. Anyat aramidam, friend. Iparik na kenkwa na ti sakit ngem parik na kanya.
Ay na friend, dayjay pala ang matikunam. Di na mo ti makonsensya dayjay. Kita amakit, kasasaan pa'y amakarik na. Ay, talagang agburburak ti darakan ko ng friend. Kontrolam ti bagim friend. Agyaman kakit di ata na amo adagos dagiti kalokwan ti nobyo. Uminom ka pa'y iti Diyos, anday balasang ka. Agyamanak ang tinorma. Hindi ka di makaw iti gagaram. Wen anti, adda ko makayat ko nga ibagakan ko na. Ay, sapay nakaturog pa'y laang balasang ka. Ngam no napatag ti bagam, riingaklatan. Saanin anti, urayik laangan ang makariing. Saan bale ta saan mat aras. Ay, riingak-laang tapno makapagsarita kayaw balasang ka. Mabait laang, orayan na. Nasaya at mata nakariing kan makoy. Anya tara, ramidam diti balay aya. At da napatag nga ibagakan ka. Anya rita nga isyaw. Naamwak asaan lagayam asyak tinubyam. Ado kami pa'y. Ha? Isumat lagayam akayat mo ti lokay a relasyon. Ado maggayam ti karelasyon mo. Ay, kwa? Sana putno dita? Ay sos, di kan aglibak. Tanakarkarong agburak ti darak no kasta ka laang. Ay, kwa, andeng. Mabalin na pagsaritaan taday ta tinasayaan. Sana masapol nga agungat ka. Naamwak ti rumbang amamwak. Ha? Naibagak matan dagiti kayat ko nga ibaga. Iso nga ita, agbreaktan. Jakon kayat ti makirelasyon itikaskan ka. Feeling kamot launay. Andeng, mabit lang. Di ka nga rin pumampanaw. Urnusan ta kumaday to. Pang-aasim, andeng. Nagawidak nga raw kalpasan ti panagsarita mi itinubyaw. Kadyak ninamnama asinurot nak ije balaybay. Kasta unay ti panagsangit na. Kapo taawan mo ti makita alwana. Saan akon anak sinubyan pa kinkwana tatapal samaw. Patingga ita kat nasakit lata tinakam ko kinkwana. So anak malapdan ti agkusilap no kastang agsabat kami itidalan. Alah, kastan tatabal samaw. To'y pagayam mo, andeng. Ay, una yan, pagayam kong andeng. Saan ang nasayaan, di naaramidan ti iksmuking ka. Nupay kasta, malah, sursurwang ti agpakawan. Iti kasta, maadaan kamutain iti makuna, peace of mind. Malah papagayam, itan ti nagpatinggaan ti surat ngayon patulod ni pagayam tayo nga anday. Dito'y programa tayo, nagganas yaw. In your nose para iti-scrape ni Carlota Mistika. Isagsagot ka na kayo, di Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Nagganas yaw. Naibag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon tayo idrama ita kat naggapaw. Kat ni pagayam tayo ang nagpailingay itinagan afidel. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw. Naibag nga orasyo apada-pada. Nang nangruna akablaawang ka. Ilingad nakman itinagan afidel. Agtawin na kaon iti sa isinta isingkaw. Ang napigsa pailaay. Nimot bakit ko atinay nga isuti asawa, agtawon mo tayo iti sa isinta iunaw. Puro di adal nagiti duwang anak may, at damot bukod dan a pamilya. Ngam sana day ta, ti parikot kaw, Tata Balsamaw. Ti pakasignak ita, kat ni tinay nga asawa. No kaano pa'y abimakit, kanlimakay kamay, isuma ti kanayaw a panagririmay. Adumot tayo dagiti saan may apagkinkin na awatan. Inak nga rodrog yan, tiyag salaysay. Kung nakmatkan kaya kaya tiprin ito asidan,
Apay kayong pritong pailaang day tabagaws. Jak nga ron kaya ti paksew. Jak kaya ti suka. Kung na kaya paksiwam, sinigang ko nakmatkan ka. Inulit-ulit ko pa'y. Alsimam iti salamaga ay kunakpaikan ka. Apay tulang kan. Ay, no saan mo kaya ti mangan? Pumanaw ka dito'y kusina. Ay talaga sana ka mga di ka man lagay. Ano siya kaya mo ti mabisinan? Esther, at apay na ba ti ala ko mamakan? Naibusan atata. Nagadumag ngamin dagiti estudyante nga imay nangan dito'y pwestok itay. Uray dagiti maestra ken maestro, imay danangan dito'y. Apay aya tata. Mabisinak nga rudag. Ni, saan ka pa anangan? Kano pasado alas 12? Saan nga raud? Saan mat kami na sinurot ni Nanam Tinay ti luto ti bango sa kayat kap? Kunak nga alsiman na, imbrito na kita. Aga pa kayo magayam adwa. Kano na iti tumatinay sana makawawat? Tulang pa'y gaminan kahit. Ay na, kasanungay nga ruden. Awan mo't tinabati amakan alakok, Tata Fidel. Agawid na kitin? Nakaturog siguro ni Nanam Tinay. Aglibasak amapan magaan. Nangidulinan nga taayan ni Tinay ginabati asidaang itay. Ay, awan mo dito'y lamisaan. Ijay sa pa'y tuktok ti kabinet, tinangidulinan na. Iso ti banbantayan jay pusa. Haguray ka man gaw ta mga anak man. Kasado nga ta anak ka uli na jay at tinahi dito'y tuktok ti kabinet. Nagrigatan ay at umuli. Aday ta. Nagaw at kaun. Magana kaun. Nagaw at kamatlaang. Ay, natinagan ti silaan. Nagtatakaw! Ay, nga jar aramidam diti kusina? Apay nga ada ka dita nga to ti kabinet. Adala ang gaw-gaw atag. Naibalangan, di si daag pa'y kumanurabi Ay, unay kan Fidel. Kas kalasaan alaklakayan. Ay, bumabakaw. Ay, rumpag lang. Talinisam na tinagkaiwara si daan dito'y kusina. Ay, di nagtulungan? Apay kumatulungan ka, kat sika tinagwara. Awan lati di kar aramidan alaklakayan. Diana, madam. Oh, si Kamat, di awagan iti madam. Nasaya at na nagkita ta dito'y palengke. Umayak makipalengke. Bisi kan samot akanayon. Di kamot unay agpaspasyaran ijay baryo. Napan kami di napalabas a bulan. Apagbait kami laang, tanagadumot ti trabaho ijay eskwelaan. Kumusta nga idananang kantatang ko, akarubam? Day tangarod ti ibagak, ma'am. Kaapay? Ay na, kanayon damot nga agapa. Ni tatang kan nanang ko? Apay nga agap-apa da. Saan damot ang agap-apa idi Ay na, kanayon itan. Iso ama panyumot pasyaran ida Oh, di ka madanagan. Tamapan minto pasyaran. Ibagak kadagiti kakabsat ko. Oh, hello, Jana. Apay nga mawag ka? Kumustaan kamat amanong? Saan kamat ngamin nga umawawag? Pasensya ka na ading ko. Ado ngamin ti trabaho mi ita dito police station. Ken may sa, madamati schooling ko. Isumalagayam asaan ka man lang agtetex. Ay, nasaya at man. Tauray busy ka dito eskwelaan ket nakaawag ka lata. Ngamin, dananang kantatang. Ha? Apay, ada ka din napasama ka dakwada? Imbaga kanyak day karuba da, akanayon da kanu nga agapa. Normal laeng day jay. Agpinpinok kaw da kanu akanayon. Ne, apay ngay nga ta. Saan damot akasta di ubing tayo pay? Ay na, amangan no agkaabaw dan. Kasano, 5 kay kan bimakit damitin. Iso akasta da ang agpada. Ada ka di oras mo? Sikaman pala ang timapan mang bisita kadakwada, manong. Diyak pala ngamin masango ita. Madama ti exam dagiti estudyante.
ka ditoy. Si kalaklakayan tabasibasan ka man. Huh? Tetala ti ambom nga ramidan, ti bang butbutan. Saan ka pumanaw? Ta saan ta pa'y analpas ang nagtungtong? Ay, katungtong mo day tabagim, ta saan ka mo lamakaw awat. Tata Fidel, anya ti mapaspasamak. Ay, ni man nanam tinay kaya't nakmanan na basibasan. Adamanan di sa ami ang nagkinaawatan. Basibasan na ka? Ay sus, nasakit dayta. Kunak nga raw na padasin na, ta ipabarangay ka. Ay na, saan kumamutin atata? Tani, narigat no ipabarangay yu pa'y ti problema yu. Pagtungtungan nyo kumalaangon. Ay, adula amin. Kitap? Isan nga raw na makaawat ay taatinay. Tulang san na talaga. Anya ayang amin ti saan nyo apagkinkin na awatan, Tata Fidel. So, ti saan na makakawat? Di nga raw tibe. Ti kayat na drama. Ti kayat kumait, di damdamag Datay mapaspasamak iti aglawlaw. Day talaang? Kawain. Ado nga amom. Da, agtala ka man dita. Ay, ibagak ka nagiti anak may, arumbang asagay sa kami iti tibe. Ha! Diyak kayat ti anak agaw na. Nanang, tatang, nakaumayak na ni, adda na damag ko. Anya day ka, anadamag mo, Wilson. Kanayon kayo mat kano nga agapakin ni tatang. Ay, pudno day ka. Taday ta, ma'am, awan sursuro na. Nay, sakitan ti awan sursuro na. Kahit no sika tinaglawag nga awan sursuro na. Ay, sika! Ay, sika! Ay, aguray kayo. Pudno gayam tinakagtang kanyak akanayon kayo nga agapa. Wilson Baraw. Tangay pulis ka matan. Tiliwo mo, day taatatang mo. Jesus, agkabaw ka talagaan. Sika tirumbaga matilew. Apay hindi na sakti patilew mo. Na. Kadinanog nakgayan? Kano ka dinanaog? Tila sasaumay, kabaw abakat. Ay, aguray. Aglilin na wag tayo man. Ay, tatang. Ay. Pudno ka di adinanog mo ni nanang. Dakkel abasol day ta. Sumungbat ka. Di mo paglibakan ti aramid mo. Awan mo ti malagip ko. Adinanog ka kay. Naglaing ka talaga nga garabe di ti istorya. Ay, nabilibakan ka. Nay, nalipata mo. Ididinalog nak idirabi Ala, istorya ang mananang. Nasken amalawlawagan ti amin. Kinapudno na, saan laan na minsan adinanog nak ti amam? Kaya ti osawan, namin ado. Namin ado, jakla nagrekreklamo, tadyak kaya ti iskandalaw. Alaman nga raw tinay, istorya umat, no kaano adinanog ka. Na, awan malagip ka. Amom barok, no kasta maturog kamin iti amam. Kala at latan ang mariingak, gapu iti napigsa pa ng dandanog na kanyak. Ang nakaida ni tatang. Napigsa mo ti urok na, kan nakakidam. Makitap? Daka mo day ka? Saan laan na minsan? In-street nakman idirabiin, kitaam na ti pangak, limtag. Uwan nga paiso Medyo limtag. Ay, daka bow. Daka mo day ta. Ngay bagbagan ni dadang mau. Awan mo't malagip ka. Iso ngay balod mo day nga amam. Ta saanan alimpyo ti panagpampanunot na. Ibalod na sa sawam. Si Kati Rumbag ang may balaw. Anya ngay manong, napan mo matla ang binisita dananang kantatang? Ading, napanak. Kasangsangpet ko launay. Kat, kumusta da ngay manong? Pudno tinakagtang kanyak nga istorya. Anya? Agap apada talaga. Idi adda kiti balay. Permi ti apada. Apay ngay akastada mo't itan? Diyak man amo. Kurang laengin nga agdinanog da iti sangwanak. Anya? Anya ti pagapapaan da? Ni tatang dandanugan na kano ni nanang. Ay, physical abuse daytan. Lakay ni tatang, nga makadanog pa'y laang. No nakaturog kano ni tatang, dumanog, ket madanog na ni nanang. Kunaklakit din no iranrantanan? Ay, adda request da. Anya day tama nung. Masapul kano sa gaysada iti telebisyon. Nagdakkel day TV day jay balay. Saan da pa'y laang ama kontento? Wen angam isulat pagapapaan da day jay. Iso nga igatangan tan ida
na. Day talagayam. Saggaysadan ton iti TV a pagbuyaan. Wen, nasaysaya ti kasta. Tapno maliklikan dati agapa. Ket ni, nakababaeng kadagiti karuba. Nanatinay, anya jay nakitak nga in-deliver da ije balayo inay. Jay baro at TV mi Apay, naperdi jay TV yu adakal. Ay na, nagpagatang kami iti may sapay at TV. Tadinak mo't pasublatan na pagbuyaan ni Tatam Fidel. Kaya't na, isulaang mat ti agbuya. At damot ay ati kasta. Ket, sa dino nga iti pangikabila nyo di tabaro at TV yung. Ay ka, tapnaawan ti rirey. Siyak ti agbuya ijay baba. Ni Tatam a Fidel, ijay nga to. May mayat matkit di daytan. May mayat matkit di daytan na panunot yung. Pasaray ilamang pay nga may ni Tatam Fidel ti remote. Jack mabirukan. Iso nga agap pa kami latta akanayon. Dayta, nagkatuluyan damot lang jay bida babae kan lalaki. Nagmayatin a drama da ito yan. Nay, pinagsaan matan ni Fidel ti TV na ijay nga tao. Hay! Awan mangagkon! Pakapsutam na ita TV ni nga tao. Nay, naikarkaro na! Siyak tiluklok ko man ya. Di mo kaya't apakapsutan na, aguray ka man. Okay, I asked around and did research. Asinaw, itati na nga ba? Pare Fidel, napuyat kan sa iderabi ha. Kasado ka mong paray? Kano nakapigpig sa TV yaw dito balayaw. Saan kami nakaturo ka karuba yaw? Ay napigsa? Ado karuba at nagreklamo pada ka sana nakaturog. Ay pasensya kayo na. Kasalaman nga minsan yan na balayaw di rabay. Apay, pirmi atulang kayo na yakin ni kumaritinay. Takas taunay ti kapigsana. Pari Fidel di urayaw na petisyonan da kayaw. Petisyonan da kamay? Ay, kanwa na, nukas tayo la ka na yaw. Petisyonan da kayaw. Taperwisyo kayo kadagiti karo ba? Saan kayo matsiguro ng agap-apa na niya, Tatang? Jagasan. Kanayo naktupay nga apaan ni nanang yo. Apay ngay. Adamutan sa gaysa at ibiyo. Agapa kayo latta? Basta. Ay kan ba isa. Petisyonan da kami ka daw. Nagiti ka rubami. Anya? Anya di mapaspasamak ka na kayo, Tatang. Ay, basta. Agsina kamen kini nanang yo. Itapay, alimakay, kan bimakit kayon. Ay, naumakaw ni tikas niya nga ramid na. Ay, pag sinaan na kamay. Ay, sina. Di ka lang kayam. Di agsina kamay. Pagtungtungan kayo. Ngam agong ungot kayo man. Ay, diyak kaya tagasarita na itainam. Nangato ti pride na. Kasla fried chicken. Sikati na nga to ti pride na. Ay, sana matuko ti kinagato ti pride mo. Ay, uray sika. Sumardang kayon. Kababain ka dagiti kaaruba. Kitaan nyo man. Ar-aribungbungan da kayon. Nagadudan di taruar. O anya, napanagnagamon akanayon nga agapa da tatangken nanang? Wan nga ron, manong. Idinapan ko ida pinasyar. Agap padalat ta. Ay, naku, nagtumot kan ka. Petisyonan ka no idahan dagiti kaaruba da. Gaputa nagpigsa ti volume ti TV da. Ni ay, apay mo tan nga imabuti ti kasta. Kaya't da kano ti agsina. Agsina da? Ay, so, saan Saan na mabaling? Amom ti ada dito'y panunot ko. Adan samat kabkabaw dan. Ay na, kastamot tinapanunod ko. Iso akasapulan sa amakadwaan idan. Pagsagaysaan tan sa idan, manong. Iyawid mo ni Tatang. Iyawid kumot ni Nanang. Pag sinain ta ida? No kaya't dang agkadwa dalat ta.
Makabulan da iji balay. Makabulan dan tumot iji balay yo. Ay kato na. Awan problema no kastading. Nalawa mo dya balay apag yananda. Uray mo't iji balay. Nalawa jay paraangan apag napagnaanda. Kanya ti makunayo iti singasing mikin ni Jana. Tatang, nanang. Panunutek pa'y Adaya panunot mo. Ay, si Katiawan ti panunot na. Ay, sus. Awan to, pa'y manaknakam mo. Panunot to kidain. Ay, na, irugi damanan. Aga pa kayo manan? Nagsimple laang abanag. Pagapaan nyo? Ay, kung nagtubot kami na pagsinaan na kami. Ay, na, awan ti agsina. Ibagbagayo idi kada kami. Ama iparit ti agsina nga agasawa. Ita, da kayo matimang ibagbaga nga agsina kayo. Nagsaya at da kami a pinadakkel. Ita, nagbaliwon ti panakilagan nyo iti maysa kan maysa. Daita-ita ti parikot ko, tatabal samaw. Malakadan na kumano anya ti aramiden may ngagasawa. Tapno maurnos may ti amay. Kamsat Fidel, pudnaw ti magbaganag iti anak yaw. Ano kaano alimakay kan di makit kayaw. Iso may ti panagap-apayaw. Ano mutain nagiti banag asaan yaw apagkinkin na awatan. Kastaw tay aramidam, Kamsat Fidel. Sublianan nyo man, hindi panaway na agin inaram kayo pa'y lahat. Amo, sweet na sweet kayo mo't inikay. Hina. So, Kamsat Fidel, lail mo mga may ni Bakamaw. To mabalay na ika-regalwam mo na. Iti kayat na amakmakan. Igatangam iti bestida na. Bag. Kun simple awagas, apan ang ipakita iti panagayat mo pa ilang kinkwana. Agpasya-pasyer kayo. Kat nasaysayat no kadwayaw dagiti apukuyaw, wanaw dagiti anak yaw. Give intigla ang Kamsat Fidel ti kasapulan iti relasyon. Kun kang runan na, respitaw iti tunggal maysa. Rumbang asaan amapukaw, ti respito yaw. Bueno papagayam, dahita nga raw ti pakasaritaan ni Kamsat Fidel, adinan inlanat ti address na. Dito'y drama tayaw, nagkanas nyo, in your nose para iti-scribe ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Ti surat nga intay ikanbiyag ita, kahit naggapaw, kahit ni pagayam tayo ang nagpailingay itinagan a Maria. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw, naimbag nga oras maw. Nakapagsurat ak takayat kumay, akid dawain ti balakad maw, iti parikot ko, iti agdama. Awagan nak itinagan a Maria. Para linisak iti maysa nga opisina. Kababaan ti saad ko ang sa anak nga agrik-reklamaw. Naimbag ta adda trabaho, oray no high school graduate laag. Sa nga pulong na tawain nga agtrabaho ditaw, Tata Balsamaw. Amom kaday, Tata Balsamaw nga oray no kababaan ti saad ko, hinapalandak lata dagiti katrabaho nga adda saad da iti opisina. Rugyak man nga raw ti agsalaysay. Ayan jay patpatimplak akapikan ka. May sa orasan nga agur-urayak dito opisina. Mabit lang, ma'am. Ibaon ngamin ni sir nga agmak iti opisina na. Apay, asino ti immo na anang ibaon kan ka? Sika, ma'am. Kat, anya nga rod kar aramidam dita. Mulmulang-lengan naklatan ngagmalmalam. Agtimplakan iti kapek. Uwan, ma'am. Mabit lang nga rod. Ay na, kasanungatan di mga paaramid ni sir. Jakon ammo ti una. Ay, nabambanugak si ka. Aldaw pa'y laang, nabanog kan? Kasano,
tila pangibabaonan damam ken sir kanya. Si kamot nga min, ti kay kayat da nga ibabaon. Jakman amo. Nabayag ka nga minan ditoy. Kabisado da kan. Imbag kumaano karaman iti trabaho di pangibabaonan da kanya. Adda ka dita nga agtimpla iti kape. Gumatang iti sidaan da ijerwar. Kas kada agwashing iti kotse ni sir. Kat ano sa mun Naimbag ta ada trabahom. Nagrikat ka ta ti agbirok ti trabaho ita apanawon. Sige, manganta nga rodan. Tani, mabisiin ako. Mapanta kumamot mangan ijay kantinan niya. Maria, kaano tang kantamot? Amapadasan ti mapan mangan ijay kantin. Ay na, saan anaimas tila ko da asidaan ijay kantin. Ha? Saan anaimas? Wan, iti sa nga pulon atawan ko ngagtrab-trabaho ditoy. Naminsanak laang anangan ijay. Tain na, nagapgad mo tila ko da asidaan. Si Kangay, soy laang day ta si daam. Si Kangay, anya ti si daam. Duwa aprito atoy ho. Pagsagay saan tan Nakitam ni Maria? Saan man? Abay ka di? Napanadman nga tanday ya babae. Abay, at na pang ibaunam? Ibaon ko man amapan gumatang iti agas ko di ta butika. Medyo maululawak at Dahita high blood mo dahita. birukak man ni Maria, ta ibaon ko amapan gumatang. At dadan sa ijay likod. Agchis-chismis da, iti kadwa na paralinis. Agkasar kami kuman ijay boyfriend ko ngam nagbabawi mo. Unay mo't daytan a lalaki? Saan akong anak boyfriend? Iso nga aging gaita, single akpay lang. Maria! Ay, Maria, oh my God! Maria, oh my God! Apay, ma'am. Ay, good afternoon gaya, ma'am. Imbes ngagtrabaho kayo, agchis-chismis kayo dito'y likod. Kwa ma'am, break time pay laang mat. Saan ka sumungbat? Maria, ingka man gumatang iti agas ko. AJ Parmasya, ma'am. Katuan na! Sa dino ay ati paggatangan iti agas. Ag-tricycle akon, ma'am. Tani, nagpudot mo. Magmagna ka! Day taman lasadot mon ti ikurem. Asidagmet lang kat day ta parmasya. Di talaang! Maululawak anagnag na anapan gimatang iti agas ni ma'am. Apay ngamin anagtungpal ka adagos? Narigat mo't no sa anak nga agtulnog kadagita at taong isuda ti sirken ma'am tayo. Ay, uray! Uray iso ti pakaikatak. Saan dak man lang nga may baon amapan gumatang iti agas kat nakapudpudot. Ay, uminumak man pa iti danong. Tatalaga ang maulawak. O anya, at dan agas mo? Well, imbaon ko ni Maria. Sumbang laeng. Anya nga iti serbina masuswelduan, no saan mo nga ibaon? Katuan mat, agchis-chismis dalaang mat ijay likod. Wan gaya, madanadhamag ko. Anya dayta? Agpilpili damat kano na asino ti maipromote nga agbalin nga head dagiti paralinis. At daya mat qualified kadakwada. Ay katsurutin da, jay seniority. Nawanlat ang mukon. Ni Maria ti kabayagan. Ang panagkitaklangan kan kuana. Kat saan na kabailan ti agbalin ahead. Ay, nabanugak tatang. Nagado ti impatrabaho da iti opisina. Kanayon ka mo't mabanbanaw. Adayamot aldaw ang nagawid ka, manipod trabaho, masaan ka nabannog anak ka. Ay, unan niya. Ay na, pasensya kayong tatang. Siya akong tinaglutaw. Mangan ka, tagbuyak pa ititibay. Agid daak pa'y biit tatang. Aginanaak pa'y. Ay, wunjayam. Berberukin na ka ni kasinsin mo nga Alan. Itaman pa'y anak kalagip ni Alan. Agsublinto ka na, inton bigat. Kung nakamasapa nga umay. Umay nan samot ibaga ang mga asawan. Imbag man, taaddan ka forever na. Kahit balasan ka, may mabalin mo ti makiasawa na nagkaw, no kayat mo.
Kalpasan alinukunak jay first a boyfriend ko. Ay, jak kayatin ti makiayan-ayat, tatang. Naimbag man ta nasangpatan ka dito'y balayo. Insan Maria. Amo mat nga da trabaho. Iso akanayo nak nga awan dito'y balay, insan. Iso nga rod nga inra na ako ni ti Sabado. Anya ayat ti umay mo ibaga. Kasapulak ngamin ti abuno ijay mulak anatan ket. Kat nagado a paggatangan ijay ili. Adda ngamin nakaibaga kanya. Amabalin ka no gayam ti agorder ijay kunkunada nga online. Taumay da i-deliver. Unmat, apay, italaang nga amom dayta? Wen nga rod insan. Kat agorder kan ijay online. Apay, amom ayang adda cellphone ko. Na, si kaman pa'y ti tao nga awan cellphone na. Wen nga rod insan. Sige, iorderan kan. Mala insan, ibagam numano ti bayad na, tabayada. Ken, i-address mo matan na dito balayo. Tasi kanton ti mangawat, nagsulinak mat ngamin di balay may. Sigurado asaan ang masurutan di agi-deliver. Sige insan, day tangarod karamida. Maria, agor order ka mat gaya mon iti online. Wan, apay aya? Si Mang Patan, ti order mo. Nagbiitan? Ingkan alaan iti ruwar. Agor oray di agdil-deliver. Adamot da sarkan, ma'am, ijay. Awanda, ada na pananda. Iso nga ingkan. Nagdakal mo tinday ta karton? Anya ti in-order mo? Anya ti kargana day ta? Abuno, kukwaye kasinsin ko. Kat, mayawid mo nga ro day ta? O may naalaan dito inton madamdama. Alaan na di tricycle na. Nasurutan mo't gaya man ti agorder iti online. Sinursurok taday tamot ti uso ita apanawan. Huwag nga rod, agorderak man mat. Ewan agorder ta. Ado kat ti kayat ko nga orderan. Inyorderam gayam ni insan mo alan iti abuno na ijay mula na. Wan tatang. Iorderan nak mamot iti kasya nak ka. Uray da kayo? Kayat yumat? Wen tanaglang to dagiti mula na. Sige tatang, bayadan yung tumula kanyak Wen, adda pagbayad ko. Adda kwarta ka naggapaw iji pensyon ka. Adda madmadlaw mo. Anya dayta? Dagiti dua adya ni tres tayo. Nang runa dayta a Maria. Apay ni Maria? Inal daw samet nga da sumangpet a parcel na. Aywan, pudno dayta. Pangalalaan da ngay nga ta iti ibay-bayad. Kat paralinis damot lang. Amangan kidnimit, no at the sideline na. Addan samet kalukwan ngar aramidan na. No pudno dayta atap mo, may katadakos. Kaslapay ngamin limastog. Panagkunana siguro. Panagkunana siguro kat iso ti agbalin ahead dagiti janitress. Nagsadot. Agbalinkit din ahead dayta. Nagagadmat gidi. Tamapano ray sa dino ti pangipaunam ken kuan. Nagagat no sika. Ngam no siyak. Nagsadot. Kat no sika ti kanayo na mangibaon ken kuan. Ket mapanmat. Basta sadot dayta Maria. San arumbang nga agbalin ahead dagiti janitress. Dayti simangpet nga order ko para kinitatang ko daytoy. Ha? Kat, sabali man nandiyan simangpet, hindi kalman? Sapatos ko dayjay. Nakasale ngamin, iso anagordera. Ay, nagpadatamot gayam iti in-order. Ay, ipadas ko man kit di. Aglinglinis tapay laang. Ituloy ta inton madamdama. O sige, agipadas ka, taagipadas akmamad. Sige, agsinublat ta. Mapan ko pa'y laang linisan jay office ni sir kan ma'am. Ijayak tunrar nga aglinis. No ni Maria ti bagbagam nga agbalin ahead.
Naskan alapdan ta mapasamak dayta. Apay, saan mo kaya ta may promote ni Maria? Mai-promote dayta kat nagsadot. Excuse me, ma'am. Oh, si Kamat. Ita ka lang umay aglinis. Anya ti aramiden nyo kin ni Maria. Tasaan kayo nga umay aglinis adakos? Nagdalos kami JCR, ma'am. Agrason ka pay lang. Agpada kayo asadot. Darasem taglinis. Isarunom tumet na ti office ko. One, sir. Ala, darasem. Tada bisitak matamdama. Maria, delikado kan sa Anya delikado nga ibagbagam. Lapdan ka no dasar kan ma'am ti pan naka-promote mo. Nangag ko itay napanak nagdalos iti office da. Ni, apay alapdan da. Amom matan ti ugali da. Amom, nangag ko pay. Nga ado ka no ti kwartam. Tanagado ti agsasangpet nga order mo. Apal dala dayta. I-report da ka kanaw kini boss. Anya matan. Gundaway kumat-kuman ang maipromote. Nagbayaga kun dito eh. Anya nga iti aramida? Jak amo no anya ti aramida. Aganad ka, Maria. Amangan no adadakas a plan-planwan dakan ka. Sigurado ka, adito'y drawer mo, tinang ikabila mi di kwartam a 15,000? Nabayagan nga giduldulinak di ta drawer ko iti kwarta. Kat, asino nga ro ti suspet sa manangala? Asino kumapay? Iso mati kanayon nga may aglinis dito'y office ko. Ni Maria? Wan, iso apaikat ko day ta, Maria. Ay, saan mo pa yan na panagmikhan? No iso at talaga tinanghala iti kwartam. Iso tinaudi ang naglinis dito'y office ko. Kasi met, no may katadagos. O di isukat da jay kabagyan nila kay ko, anabayagan nga gap-apply. Kabagyan nila kay mo? Sigurado ang mas nagagagat day jay, kanananos. Saan akas iti dayta a Maria? Dayta lagi padpadas iti parcel na ter aramiden na. Oh, sabagay matkadi. Sige, tainak i-report kin ni boss ti dakas nga aramid dayta a Maria. Hey, saan kamot ang matagtagaray, Maria? Tatang, Ada ka di parikot mau. kaya't dak nga ikatan iti trabaho. Nay, hapay ngay. Kat nagbayag kan igay. Apalan dak samot dasar kan ma'am ko. Ay, dayta kat timadi iti may sa akumpanya. At dalata dagiti managapal. Pagtatakawan dak matan, tatang. Ay, sus, madiya. But-but ngandak, tatang. Ay, saan ka nga agbutay nga nagkaw? At dak atatang mau ang nakasagana amang suportar king ka. Insan, adda ka no parikot mo. Ay, awan, insan. Kat no naibaga ni Uncle Kanyak. Kaya't ko asiguraduan insan no adda ka matlang itinasayata ka sa saad. Saan ka arumbang nga agparikot insan? Agyaman ak insan. Tapat patib karam ti pakinakam ko. Insan, ipagamlaeng no asino dagiti mang lukloko kan ka. Tasyak ti mang sango ka dako ada. Sige, insan. Pudno, taga-barbaryo tayo lang. Ang nasaya at tayo at tao. Saan tayo nga ugali ti agtakaw, insan? Napanagnagan damutlaang nga awan inalak a kwarta, tanang ibasaranda dayjay CCTV iji opisina may tatabal samaw. Numan pa'y nakalusutak iti dayta pamabasol na kanya at dalat tabuteng kaw. Taamok asaan dak asardengan ngayar aramidan iti basol aging ga maikata. Anya nga tatirumbang nga aramidag tatabal samaw. To'y pagayabaw Maria. Pagayam Maria, ambaw, nalinis ti konsensyam. Ituloy mo lang ta, ti agaramid, iti nasayaat, iti padam ataaw. Taadan tulat sa pagpatinggaan da, nagiti dakes a panunaw, ken aramay. Saan nga agnanayon ti dakes nga aramay, pagayam Maria. Dagiti ngamin kalaban,
kay ayo da abarsakay jay kayaw nga adaw tibunga na. Saan ka maawanan itinamnama, ta jay arapap mo a promotion, magunod mong tulat ta. Ipasnik mo ta ti agtrabaho, ta dita ti pangibasaran jay boss mau nga ipromote na ka. Hangam nay, saan kanto mo ang makaliplipat Pagayam Maria, no naipromote kan taon. Ngam angaw ko lang. Ngam good luck, Pagayam Maria. Bueno Papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni Maria, dito'y programa tayaw, nagkanas diyo. In your nose para iti script ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Gasa, itibiyag. Hello, Mami. Apay nga itala nga sinong batam ti awag ko, Mika. Pasensyakan, Mami. Nagsyawarak namin itay. Wan gayam, inton umay abulan. Dita lugar tayon ti pagnaudak. Kasano nga ti trabahom dita Manila? Ada ti nagaplayak a pagtrabahuak dita lugar tayo, Mami. Sa maysa, nasaysaya at matlaang no dita lugar tayo ti pagtrabahuak. Tapno sa anak kun amaya tayo kada kayo kini Daddy. Ay, anya nga ro ti maaramidak no kasta ti kayat mo. Kasla saan kayo matataragsak, Mami? Agpanunot ka na imbag sakbay nga agdesisyon ka. Sayang mat ti karir mo dita Manila. Mami, idi pa ila napalabas at tawon a planong ti agikat iti sigod a pagtratrabahuak. Kadita, tada kumpanya amayat ang mga lakanyak. Saan ko nasayangan ti gundaway ang makapagtrabaho ak dita lugar tayo, Mami? Ay, natangkan na talaga ti ulo ni Mika. Apay anay bagam ti kasta, solidad bakit? Nasaya atan ti taray ti karir na iti Manila sa ita agawid kit din diti lugar tayo. Nasaysaya at mutlaeng no dito'y lugar tayo ti pagtrabahuan ni Mika nga anak ta, solidad. At least, saanan amaya dayo kadata? Anyan tulangan ti pagbanagan na. No dito'y ti pagtrabahuan na. Tika di karir ti anak ta, ti pudno ang makagapo? No apay adi mo kayat nga agawid dito'y lugar tayo? Wenno at dapay sabali ang makagapo. Amangan mat no mabuteng ka nga agsabat manen ti dalanda kini Dexter nga ex na. Ay sumardeng ka, Juan. Tilaang pagsayatan ni Mika nga anak ta ti pampanunutak. Amom bakit? Sana rumbang agbalin ka alaped iti ayan-ayat ti dua a tao. Panagkunam kadikat agbalin na doktor ni Mika no intuloy natin nakirelasyon ka ni Dexter driver laang. Uray no driver laing ni Dexter, dakkel ti bilib ko kenkwa na bakit. Ngamin, amuna ti responsibilidad na. Nalipatam ka din nga isuti ng paadal iti kabsat na? Ay no sana nagsakripisyo ni Dexter. Amangan no sana nakaturpos ni Jonathan nakabsat na. Awan bibiyang ko. Basta siyak, diyak kayat da a Dexter para iti anak ta. Nakamisuot ka, Matmika. Asino ti kinasarita may ti cellphone mo, aya? Ni Mami, Rosie. Anya timbaga ni Auntie Solidad kan ka? Di na kayat nga gikatak iti trabaho diti Manila. Anya? Apay kumasaan? Diyak manam mo? Di na pa'y kayat? Tapno saan kan amaya dayo kan kuana? Isomati ko na kan kuana. Kaslasaan latamat at naragsak. Pito at awanan asana ka nagawawid iti lugar tayo. Amangan mo't numabuting laeng, agkita kayo manin ka ni Dexter nga ex mo. Saan ka diya dagiti dadakkel mo ti makagapo? No apay anak break kayo idi ka ni Dexter? Dakal ti basol ko ka ni Dexter. Pagbababawiyak, asaan ko nga inlaban ti ayan-ayat mi adwa. Saludsudin ka man, Mika. Nabilang ta single pa ilaang ni Dexter. Makisinubyan ka kadikan kwa na? Awanin ti komunikasyon mi ka ni Dexter. Nabayag mo tin apanawan nga awan ti damag ko maipapankan kwa na. Nga maging gaita. Isulat ta ti ipit-pitik ti pusok.
ngay ti pagluganan ta, Rosie. Ado mo ti kargata. Panagkunak, nasaysaya at no agtaksita langan. Mabalin mat. Umanay nga ta dagiti gamit ta no may salaang ataksi ti pagluganan ta? Panagkunak at saan? Kasano nga rodaytan? Sagay sa talangan iti pagluganan. No kailangan ka. Sige, mayatak. Agpara ka nga rudan iti pagluganam. Tauray umunakan, Mika. Medyo adayo pa'y ngamin ti balayo, ngamin ti balay mi. Okay, akananat ka, Rosie. Agtext kan to. Apaman ang makadanon kay iti balayo, okay? Wan, Mika. Oray si ka. Text mo kanya. No anya ti plate number ti taxi a pagluganam. Tapno amok mata. Kumusta ti biyahem, Mika anak ko? Nabannog ako na daddy. Okay lang ang kanyak. Tinapatag kat nakaawid ako diti lugar tayo. Mami, okay ka lang ka di? Kwa. Itay pa'y lang, adi kay matagtagari, mami. Huwag nga rod, sulidad bakit? Kasarita mo ti anak mo Saan ka kadi mailiw kan kwa na? Pasensyakan, Mika anak ko. Adalaang naunag apang panunutag. Mika, anya ti kayat mo nga inuman, tayalaan ka. Saan yun, daddy? Okay at laang. Kasladyak madan makita ti babaunan tayo diti balay. Pinapanaw ko idan. Kasanomad ngamin Kasla dida mo ti aramidan da. Asino nga ro ti agdalos? Agluto, aglaba diti balay. No pinapanaw mo ida, mami. Ore awan babaw na knukas kadakwada mo't laeng asadot. Daddy, adaman sa lutsodak. Anya dayta, Mika anak? Ada nga tapay da Dexter iti sigod a pagnana idanda? Wano, imakardan. Sanda nga imakar, kinapudno na, binayadan dan ti daga anak ay patakderan ti balayda. Sana nakalapaw ti balayda ita, simintadon. Nakaturpos ngaminan ni Jonathan. Ay, wow! Naimbag man, Daddy? Saan mo ka diya sa ludsuden o single pa lang ni Dexter? Apay ko ma. Uray saan mo sa ludsuden, ibagaklatakan ka. Single pa lang ni Dexter nga ginggayta. Sipod pimanaw ka, saan mo na nakirelasyon iti sabali? But no, Daddy? Wen, iso mabalin pa'y, Mika anak ko. Sarong karam no makainanaka. Mika! Mika! Sa dino ti ayan mo! Rimuar ni Mika, solidad. Anya? Apay ka di aya? Sa dino tinapanan na. Mapan na sarong karan ti gayem na. Ay una yan. Apay, apinalubos sa marimuar ni Mika? Agpampanunod ka kadi? Saanan nga ubing ti anak ta, bakit? Ha? Ulitak manan, saanan nga ubing ni Mika nga anak ta? Amunan ti aramiden na. Manang Mika? Jonathan! Kunakon kat, sikat ti masalaw ko iti dalan. Kaano pa nagawid ka, Manang? Di martes laang ading ko. Sa dino nga ti papanam, Manang? Mapana ko maitayan nyo. Kaya't ko ang makita ni Manong mo. No, okay laang. Nabayag namin na saan kami anak sarita. Day talaeng gaya, Manang. Okay laang. Ada ni Manong Dexter iti balay. Agin ina na. Agdiretso kalatan ni Jay. Sumaruno akto. Adda lang mapan ko gatangan iti tersena. Mika, anya ti aramidam dito'y balay? Kumusta kan, Dexter? Okay aklaang. Agtugaw ka. Agyaman nak. Kaano pa nagawid ka? Idila martes. Kastagayam. Uwan gayam. Nagluto ak iti paborito asinika nga baboy. Nakababain mat, Mika? Sige kidimat. Okay lang kanyak. Para kan ka talaga dayta. Agyaman ak no kasta, Mika.
Agyamanak, tanalagip nakpay. Agyamanak iti oras mo, Dexter. Pasensya ka no nadisturbo ka, ha? Okay lang, Mika. Agawit ak nga roden. Mabit lang. Oh, apay? Kaya't ko kumamamuhan, no. Noan niya? Kaya't ko amamuhan, no adda kayan ayat mo ita. When no, amangan mat no nakiasawa kan. Saan pay? Single ak pay lang aging ka ita. No kasta, mabalin ka diti agdaton manen kan ka, Mika? Andakin ka dayta. Agyaman ako na, Mika. Agyaman ak ta nagsubli ka manan. Nabayag apanawan nga inururay ko ti panagsublim dito'y lugar tayo. Narakop nakmatan, Dexter. Maragsakan ak lang amin. Ay ayatan ka ngaging ka ita, Mika. Sa dino tinagapuan, Mika? Dito laang, Mami. Sa dino adita? Ibagam tipod no kanyak. Nagapuak iti ayan na Dexter, Mami. Anya? Di mo ibaga, makisinubyan ka pa'y lang kan kuana. Ay ayatak ni Dexter nga aging gaita, Mami. Sana pa nagayat day tamarikrik na, Mika? Mami, amok. Nga amom nga idi pa'y laang, kat ay ayatak ni Dexter. Uray mano atawan pa'y, asaan kami anak kita. Isulat tati ipit-pitik to'y pusok, Mami. Isulat tati ay ayatak. Mangrugi ka manan! Pangaasiyo ko, ma. Tadiyo lapdan, ti ayan ayat mi. Maawatak, no apay ngaging gaita. Kat saan nakakayat ni Mami maparakan ka, Mika. Diyak namin kabaalan ti agipatakdar iti mansyon parakan ka. Diyak kabalan nga ited amin akayat mo. Kas kumaita, dito'y laang party nagdaytanta. Di ka kumagsao iti kasta, Dexter. Okay lang kanyak. No dito'y laang party pagdaytanta. Maan ano ko, ma? Sigurado ka kadimi ka? Wan, di ka madanagan. Saanin ang maulit na pasamak iti. Ilaban ko itan ti ayan ayat ta. Kadagiti dadakkel ko. Amangan no. Kabailan ta daytoy, Dexter. Kasanungay, nuyada-yuda ka manan kanyak. Amangan no pagtrabahuan da kay di Manila. Uno saan? Amangan no pag-abroaden da ka. Saan to na mapasamak dayta? Nabatag ka onay kanyak. Kat ita, tanaadaan tamanin iti kundaway amang ituloy iti ayan-ayat ta. Saan ko nasayangan pa iti aguntaway, Dexter? Saan tan? Ngagin na dayo pa'y. Awanan ka iti bain, Mika. Kalpasan a pinagadal ka. Kastoy ti isubad mo. Huston, Mami. Sana kun nga ubing. Amok no anya ti araramidag. Apay, panagkunam ka di kat maitad ni Dexter ti amin na kayat mo. Panagkunam ka di kat kabailan na ti mangipatakder iti mansyon na parakan ka. Saan ko akasapulan ti mansyon, Mami? Ni Dexter ti kasapulan kiti biyak ko. Ni Dexter lang. No ituloy mo ti makirelasyon kan ko, ana. Si kanto lang ti nakakaasing ang trabaho para iti pamilyayo. Dahil ta kumati panunuto man na imbag. Professional ka. No mabalin lang, katay kumamat padam a professional ti pakikanlay saam. Nasaya at tao ni Dexter. Kat patsyak nga agbalinton a nasaya at nga asawa kan ama. Kadagiti agbalinton nga anak mi. Ay nabi ka. Diyak ang munuan niya ti impakpakanday ta Dexter kan ka. Nangag ko dagiti bagbagam iti anak mo itay, Solidad. Bagbagam ni Mika, Juan. Natangka na talaga ti ulo na. Bakit? Saanan nga ubing ni Mika? No ni Dexter ti kayat na apakikalaysan, di mo ko maidalapdan. Nasayat a tao ni Dexter,
Katamo kag balinto ang nasaya at nga asawa iti anak ta. Diyak kayat amabisinan to ni Mika no bilang laang. Santo ang mapasamak dayta, gaputa nagagat ni Dexter. Kita man, nabalan na sinuportaran ti panagadal ti kabsat na, nga uray no driver laang. Juan. Mapmapanan ti tawen. Di mo kadi kayat ang makita dagiti agbalinto nga apokom? Kayat ko. Ada ko mamoten apo ko ta, ngagay ay ayam dita paraangan. Nukas tangarod, di mo lapdan ti ayan-ayat dami ka ken Dexter. Suportaram kit di ida, taday ta ti kasayaatan nga ramidem. Kumusta ti trabaho, Mika? Nasaya at mahit, Mami. Itaman payasan na ka ngayon tulod ni Dexter dito balay. Nadadaol ngamin tilugan nga iman maniho na. Kasta. Wan, Mami. Agdiskitar ka no pa'y iti pagpa-repair na. Ay kat, pinabulodam ko man ah. Anyati ko na, Mami. Pinabulodam ko ma iti kwarta. Tapno makapagbiyahe moten. Sayang matial daw na. Sayang timatgadan na kuma. Itaman pa'y amasaknan kayo ka ni Dexter? Saan ka di akagurayo tinobyo? Naka-Ameris ako na, Mika. Sana rumbang alapdak ti ayan ayat yu ka ni Dexter. Bayam. Bumawi akto kada kayo atwa. Kumusta ka, Dexter? Nasaya at latamet, Madam Solidad. Di nakawagan iti madam. Nasaysayat no. Mami, kunamlatan kanyak. Manipo dita, mami ti kayat ko ayawag mo kanyak, Dexter. Ngamin, suntumot lang ti awag mo kanyak, nagkalaysa kayon to kan ni Mika. No kasta, okay lang kada kayo? Ngagkalaysa kami kini Mika? Apay kit dinasan. Amo ka responsable ka lalaki. Kat sigurado ang nasaya aton ti masakbayan ni Mika no sika ti pakiasawaan na. Kat pasensya kan kadagiti dakas anay sawsawang ko kan kaiti. Sapay ko ta mapakawanak, Dexter. Nabayagan ang napakawan kayo. Kat agyamanak, tamaklon dakon apara iti anak yo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat, iti biyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay. Gasat, iti biyag. Day, apay ngay Linda, tanablak ayan ka manan. Sapay dua amatam. Madlaw ayan nana. Ay katuan na. Uray pa'y ag sunglasses ka. Madlaw lata, talimtag dagiti matam. Ay, bayan nyo lata nana. Di yun dildilawan. Diniswan na ka manan ayan nila kay Mau. Inapak ngamin nana. Basol ko matlaan. Ay, sana rumbang asaktan na ka. Napan ka kuma nagreklamo Naumadansan kanyak ije pulis nana. Saan da ko na kayat nga asikasuan. Apay ngay. Basol ko may ngamin nana. Uray dangranak nila kay ko. No dumawat iti pamakawan. Pakawanak mat adagos. Angam saktan naktumat lang. Siya pa'y nagaduday talakom alining taamay. Sapay ko maata malakok aming dagitoy nana.
Isursur ko no jak malako dito'y palengke. Emer, urahin na ka mo diag laklako iti mais. Ayan na. Ada ijay gate ti pagadalan tayo. Kaya't nasumrag. Ang sana pinastrek jay guard. Kapinanom ka di. Kwa? Iso ka di tinanang mo? Ha? Nanang mo niya. Apay asaan ka makatagari. Ay, mapana ko. Panawan kan dito. Kunam, teacher ni nanang mo. Aglaklako lang gaya may iti mais. Nagloko ka, Emer. Pilpilitak di security guard apastrakan nak di tapagadalan nyo. Ngamong tanak anak ko. Kunak ajak agla ko di taunag. Iyawat ko laang da ito allowance mo. Maipalit nga ron ti sumrag. Apa nga ipilit yo? Ay na, saan kan nga agungat anak ko. Adto iti allowance mo. Duagasot da ita. Pinaglakwak iti insursur ko amais. Kayon? Wen, mapanakon. Taado pa iti isursur ko amais. Ala umon day may sa asopot amais, tanaimbagla ameriendaan nyo kadagiti gagayim mo. Diyak kaya, pumano ko yan. Sige nga rodan ako, mapanak aglakon. Agan-anat ka, ha? Inyawatan na kamot iti kwarta da jaglaklako iti mais. Anya iti problema? Ha? Anya ko man inyawatan na iti kwarta? Kasano? Paglibak ang pailaan nga nanang mo da di apakat. Wen, nanang ko. Anya ko maita. Aminan mo't lagayam. Ibain mon samot tinam. Aglisi ka man dito pagnak. Agdamdamag aklaan. Makaungit kan. Ibain mo nga aglaklako lang ni nanang mo iti mais. Emer, sa dino tayo ni nanang mo? Apay damagin nyo konyak. Kay biro ko na. Maditi pa nagsunsungot mo Nabortek kay manin. Anya manin ti kaya nyo. Kwarta, ang igatan nyo iti arak. Oy, anak ka lang. Mapapagsawan na iti kasta. Saan akong nga ubing tatang? Amo kung ti madingar aramidam. Nita. Sige, padasin na kadangran. Tas siya ako ti magdanog ka. Napigpig sa kami ti siga. Diya akong ipalubos basta dangrandak. Ala, si daumon day taprito akar ni anabati ni tatang mo. Apay nga mintay, lutlutan nyo pa lang iti kanan na dadya ataw nanang. Ay na anak ko, saan ka kumamot akas ta iti amam? Pinanawan na tayo diin sukat na ta iti sa balya pamilya. Ita, nagsubli, inawat yumot. Anak, amam latta day chay. Uray pa'y, isuntumot lang akanayon na kadangran. Diyak ka day talakay, kagurgurak. Ala, mangan kakit din anak ko. Madamdama akton. Uray din akong ibatyan iti sidaa. Umanayan jay kape, asidaa. Punakmatkan ka nga awan kwarta. Tainted ko kin ni Emer. Ikanak uno saan? Saan nakadiasaktan Ikanak nga rod iti kwarta uno saan? Kasyan nakadi Awan ti mariknak uray basit akaasikan ka. Sika babae. Apay akas to'y nararamidam kanya. Patasang timapan agriklam. Saan na dahi tayo maghanap? Pagdarag dahi tayo sugin mo. Kahit mo? Gusto nila kay. Kasya na. Umay ka man na nagreklamo? Gaputa dinangran na kanila kay mo. Wan, ma'am. Dandaning amin yakon makakita. Ipa-medico legal ka manan. Ipan ka iti police station. Ngam no ay aywan na kamanan nila kay mo. Agsubli ka manan kan kwa na. Saan itan, ma'am? Ay, mataktak kami mat as social worker no kasta. Saan la asikat as asikaswan mi? Ado kayo ababae a makapadpadas iti kastoy. Agyaman ako nay, ma'am. Tada kayo la tamang tultulong kanya. Ala, interviewin ka manan. Noan niya tinapasama. Bayat ti isang mo ita, Linda.
Wala na. Naipaibos ko nga min dagiti lakok a mais. Ay, wan nga raw. Agawid ka nga rodan. Inak pa'y idagas da ito allowance ni Emer iji eskwelaan da, nana. Ay, wan gayam. Nadamag ka wasanan nga gawawid ijay balayaw nila kay mau. Saanin, nana? Simurot sa manan ijay babae na. Ay, isumot lagayam nga awan ti black ay mo ita. Awanin ti mangdangran kanyak, nana. Nasayat mo. Nusanan nga agawawid ijay balayaw. Tasaksaktan na kamutlaan. Total, agbiag kayo matkin ni Emer, uray awan ti asawam. Ay, talaga asakit ti ulok da yung asawak, nana. O sige, panawan kayo pa'y nga rod, nana. Rabiin, anak ko. Maturukan. Aramidak pa'y lang ti assignment ko, nana. Sapay ko mata makalpas ka iti panagadal mo. Tapno na pintas to ti masakbayam. Ha? Ni, anya day kay? Linda! Ni tatang mo. Kunak man nung saan nga agsubli data. Nga mapay nga damanin, nanang. Linda! Nasa anak mo ta? Di mo luklukatan tiri daw, nanang. Pumanaw tumutla data. Ang mga nudangran na kamanan. Linda! Amo ka mang na. Luka na! Ay, kaasimot ni tatang mo. Di mo mapanluklukatan, nanang, eh. Luka na mo na tiri daw, Linda. Mataya ko. Tatang mulat na, anak. Barang agbalbaliwan. Sige tayo naklukatan ti ritaw. Tulungak ni tatang mo. Dahil, Linda, apay asaan ka naglaklako iti manungal daw. Impan ko ngamin iti ospital nila kay ko, nana. Inoperaan da. Idi nagsakay, nagsublikan ka. Makitam la ko matilanga na idi nagsaksakit, nana. Kuna ni Emer, abaybay angkon. Nga maasyanak mat ngamin. Ay, sika talaga. Napanak nagsolisit ka dagiti politiko iti pinagbayad ko iti operasyon na. Nasken nga agla ko, Tapno adda igatang na iti agas na. Alalakay, mangan tapno pumigsa ka. Lugaw? Kasano nga pumigsak no kastati pakan mo kanya, ha? Diyan nga min naglakwak. Imanay lang nga allowance ti anak mo. Kasta? Apay ngay at tinipay mo matang ti kanam alugaw. Awan serbi mga asawa. Jemot na imas ti ipakan mo kanya, ka? Saan alugaw? Anak man itinanong. Makainin mo ba? Shhh! Uy! Linda! Linda! Awan ni nanang, napanaglakaw. Adda ka matlagam di timer. Yala anak man itinanong. Sikat yung may mangala. Napigsa ka pa lang. Nasakit nga ro ti operasyon ko. Kaba alam to ba ti tumakder? Sadot mo lang. Unay ka ti panagsasaw mo ni Mer. Apay, anya ti kayat mo? Nung nasayaat ka nga ama. Nasayaatak kumamot kin ka. Ngamgapo takas tati pakpakitam kada kami kininanang. Awanan, awan tinamnamamon na nasayat nga ipakitakin ka. Nasayat mo tay may nakamili na kwan iti mais dito'y opisina, Linda. Diyak ilako dayta kada kayo, ma'am. Libre dayta. Gaputada kayo timang tultulong kanyak. Anya libre. Ammo mitirigat mo. Iso abayadan mi. Kasano ang makapagyaman na kada kayo, ma'am? Apay kumangay nga agyaman ka. Katrabaho mi ti tumulong. Agyaman ako unay, ma'am. Wan, awan na yaman na. Kat kumusta kan? Nasaya at mat, ma'am. Agpapaimbag pay laang nilakay ko iti operasyon na. Naoperaan nilakay mo? Wan, ma'am. Isong ati ginasgastusak. Aging gaita. Agag-agas pay laang. Naoperaan mat gayam. Ngam apay nakitak nga gininom. Anya? Wan, ijay video kyan.
nalabsak nga gininom. Ay, kagat-gatang ko laang iti agas na. Sapay nagngina, agin inom man gaya man iti ara. Ay, di nakman kusi-kusilapan siga. Napan ka man gaya man naginom. Sapay nakita da kadagiti taga social worker amang tultulong kanya. Anya ko ba? Awan bibiyang ko dita. Agtumtumar ka iti agas. Ita, aginom ka? Kwarta man. Saan ka nga ikan? Naa. Kasta gayap. Kalpasan at tinultulungan ka. Kasto iti pasagrap mo kanya. Sige! Kun no day tati pagragsakam. Nauma ako nagbibiyan. Na puro tuok kan rigat ti papoy mo kanya. Ay, Linda. Apay nga, itamulmulang lang ang mutlatan na italakom amais. Ha? Kuwang amin nana. Adamang mga kung agar-ara sa as. Anya? Ay, anya ti pagpaganda ngay. Naduma-duma mat nana. Ay, anyan di mapaspasamakan ka balasan ka. Diyak makaturturong. Diyak pa'y makapangpangan. Pinanawan na kami manan nila kay ko. At damanan simurutan na sa bali a babae. Ay, talaga day nga asawam. Sana sumardang babae. Inala na pa'y dagiti alikaman medyo balay. Awanan nana. Diyakon kaya tiyagbayag. Oy, Imer, ninanang mon samot tinjag sala-sala. Ken agkanta-kanta ijay ting nga ti kalsada. Ingka anawan. Anya ko mati bibiyang ko. Agmauyong ninanang mo. Oy, umadayo ko man. Ha, di nakman singaan nga agbasbasa iti libro. Ipan mo ni mental hospital ninanang mo. Tapno maagasan. Ha? Bugan kan! Mabalin ka day at tulungan nyo ni Linda. Tapay manang, anya tinapasamakan ko na. Ay, napukaw nan siyang tilimbong ti panunot na. Gapu iti adwariga tapagdaldalanan na. Anya, isumat lagayam asaanan nga umay diti opisina mi. Nung amin ikan mi iti taraon na. Agbarsak mo't no asit ganmay. Ay, kaasimot ni Linda. Awan ka di ti anak na. High school pa'y laang di anak na. Ang dinanog na mo ti classmate na. Pimanawan. Katawanan ti makaamaw no sa dino ti ayan na. Alabay anyo manang. Ta i-coordinate ko dito'y office kin ni Mayor iti panagpagas na. Ay, wan man ma'am. Awan sa bali ang makatulong kan ko na. No saan ada kayaw. Nasaya at ni Linda. Saan na lang amin ang nabailan dagiti problema na. Sa anak ngagmauyang! Pangipanan nyo kanya! Da kayo ti agmauyang! Ta nagpapangit kayaw! Ha? Oh, kitain nyo ah! Agsalak man kita. Aha. La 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 la. Oh, naglaingak nga agsala niya. Oh, buyaan da. Ha? Hoy, siya. Apay kita-kita anak. Ay, Linda. Oh, ma'am. Buyaan nak nga agsala. Oh. Be. Mabigbig nakpay lakayham, Linda. Adda asawa mo, ma'am. Agbirok ta. Kayat na. Be. Ay, ipaagas da ka. Tapno agsubli ti limbong ti panunot mo. Kat makalako ka manan. Api nga ipaagas na. Awan mo't sakit ko. Sika at aguyong. Sa anak mo't nga guyong. Alatang lenyo anay bang. Orayon tayo di ambulansya pangiluganan tayo kan kwa na.
Ipatamdak sa anak ngagmauyaw! Da kayo at agmauyaw! Be! Kumusta nga ni Linda, madam? At dapay laang ije mental hospital, manang. At ka di pa'y namnaman na amaimbagan. Apay kit din nga awan. At damat agas at umtumaran na. Ay, sapay la kumangaraw. Tagimbagan iti kabitan a panawaan. Takaasimag. Mabalin mo ti agawid, Linda. Inaprobaranan ti doktor ang makarwar kan dito ospital. Ay. Oo, apay nga agsennaay ka. Rumbeng lang nga agragsak ka. Tamabalin ka manan nga aglako. Sandak ko man nga impaagas mo. Apay nga ay, akas tati sa oom. Binaybay andak ko malatan itilubong ko. Ta itilubong ko, naragsaka. Mabalin ko ti agsala. Mabalin ko ti agkantan. Kan awan ti asawa amang dangran kanya. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Insurat para iti script ni John M. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Gasa, itibiyag. Among friend, maragsakan akman parakan ka. Ha? Taapay anak ko namday ka. Ngamin, jakon makita iti rupam analiday ka. Happy ka, gaputa makit-kita ka nakaisem ka naragsak. Si kakit di mat, tilamadmadlaw mo. Or, inaklon mo ni Justin. Ah? Ay, saan pa'y si ka talaga? Awan dakis na no bilang. Single ni Justin. Single ka mat, di ba? Ay, wan matkit di. Ngam nagrigat ag desisyon. Nang runa no kas kanyak a single mother. Ay, sa bagay. Maawatak ti kayat mo sa wan. Angam no bilang, ta makapag-desisyon ka. Sapay la mata ni Justin ti aklunem. Amok nga ado dagiti agdat-daton ken ka. Ngem amok nga iso tinasayat agay para ken ka. Ha? Oo kaya. Puno ti bagbaga. Nasaya at simbangpot kan anak ko. Itay pa'y anagururay ni James. Ngam di na ka nauray. Isu anagawi din. Kasta ka din, anang. Wan, ada imot na itay atoys para iti anak mo. Ay na, kasta unay aragsak ni Miko. Ha? Mabiit man lang ang anak ko. Adala kayat ko adamagan kan ka. Nabayagan nga agdat-daton kan ka jay tao. Nga maging ta, awan pa iti mangagkukan ka. No adda ka dinamnaman na, wan no awan. Nanang. Awan mo't makunak kini James. Ngamin, sipod pa'y kat ammo tayo ti kinatao na. Kan may sapay ang magustuak kan kwa na, panagkunak kat maaklon na ti anak mo. Kaspod no nga anak na. Nanang, awan mo't makunak kan kwa na. Amok anapod no kanya. Mariknak dayta. Isu na laang taawan ayat ang mariknak para kan kwa na. Aniya? Pasensya kayo, nanang. Ngam saan ko nga ay ayatan ni James. Anya, mapan kaya'y probinsya ko nam Justin? Uwan mama, sarong karak ni Nancy. Anya, mano alawas ang nagtrab-trabaho ka.
Di ka pa'y nakain-ina na. Ngamita, mapan kay jay probinsya. Di kay madanagan, mama. Kabalak. Mabit lang. Apay, sigurado ka ka din iti dayjay a babae. Wen, mama. Anya ko maaga pong agbiyahe ak iti adayo. Anya aga pong agsakripisyo ak iti oras ko amapan ijay. No saan ang kasigurado. Nasaya at no kasta anak ko. Barang ison ti babae, akagasat mo. Ay na, agyaman ak unay temay ka, Justin. Kunaklakit din no saan ka nga umay. Inkarikmat nga umayak. Saan ka di? Ama mo nak. Jak kayat nga karkari. No jak tungpalen. Kumusta? Kastoy, kas makita man. Naragsakak nga gururay ka na ka. Agyaman na ka. Huwag kayam. Damag kong ado ka no ti babaro nga umay dito balayo. Sasarong karanda ka. Wan? Pud na dayta. Saan laang amay sa wano do ati umay dito'y balay. I promise. Uray may sa kadakwada. Awan nakarik na ak iti ayat. Anyat kahit masawan. Ti panagayat ko. Kat para laang kan ka, Justin. Nancy, anak ko. Sigurado ka ka din iti dayjay a Justin. Nanang? Panagkunak, saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Anya ka din day tang ibagbagayo, nanang. Nasingpet ni Justin. Awan ti makunakkan kwa na. Kan iso ti ayatan. Anya? Iso apang nga asiyo, nanang. Iso apang nga asiyo, nanang. Saan kumamot akasta ti panagsasauyo? Makapasair itirik na. Ay, adakan ka dayta, anak ko. Ngumsapay la kuma, taag na nayon ti kinasayaat ni Justin. Akas iti ipakpakita na ita. Sapay la kuma, ta saan nga agbaliw. Salbag ka, lalaki. Kas kala na ibusan iti babae iti dayta ngay naramid mo. Apay ngay tala ngay bagam kanyak a single mamet gayam ni Nancy. Mama. No kaano ngagdenden na kayon. Itala ngay bagam kanyak tipod no. No idi pa'y lakumanamwak dayta. Diyak kumaimanugot ngagden na kayo. Ay na, Justin. Kas kala nangalay ti bato nga impokpok mo iti ulom. Pakpakanam ti tao asan mo met akapkapin ano. Hay pangasi manak ko. Saan pa'y anala daw ti amin tapno panawam ida nga gina. Iti ka numan, jak ida maaklon aparakan ka. Mawatam. Mama. Awanan ti ado pa'y angam. No anya timbagak. Pangasim tagtungpal ka. Anya, kasta ti kayat ni mama pasamak, pare? Wen, pare. Angam no pampanunutak. Gusto tinak. Nagbindutak. Jak impaka mo kun kuha na nga adan anak ni Nancy. Anya ti kayat mo asawan, pare? Gusto tinak. Nagbindutak iti babaya pinilik. Apag bababayak ita. Ti anya, pare? Ti kinamag ko. No apay pailanin Nancy ti inayat ko. Kat adu mo ti babalasang dito syudad. Anya? Iso ang mabay na kamangya mamukon ko na kadagiti kakabagyan may. Gaputa sana balasang. Pare, di makunak. Saan mo't siguro ang nagayatan ni Nancy? No apay ang nagbali na single man. Panag ko na, nasingpit ni Nancy, pare. Makita ka na pudnokin ka. Isa pa nga sim, pare. Saan mo kumamot nga ibabati pa nagkita mo kenkwana? Gapulaang iti kina single mother na. Irespitong kumamit.
kas may sa babae. Awanin. Nagbaliwan na talaga tirik para kan kuana. Saanin akas itisigod. Amom, sige babae. Awan si Sir-Bim. Ano? Nabartak ka manan. Rinabiimat na nakastaka. Ay, awan bibiyang manag, barbarta ka. Agad mo siya. Amok di. Ibagbaga, kuray na barta ka. Di ba? Anya? Abay, di mo nangagtimbaga kita nga awan Sir-Bim. Justin, apay akas tamutan ti bagbagam. Anya ka di parikot mo. Kaya't mo amamon ti parikot ko, ha? Sige, ti parikot ko. Da kayong awan Sir, binay ti biyag ko. Malipot si Mangboy, kayo iti biyag ko. Nagbalina ka kasla mamirbiraot. Pangasim ha, pumanaw kayo iti anak mo, itamat lang. Saan kayo kasapulan iti biyag ko? Nasaya at day ta ngay naramid mo, anak ko. Day ta ti kasayaatan ngay naramid mo. Ti papanawon ida. Mama. Awan tinasaya ta masakbayam iti dayjay a babae. Ayun gayam. Awan pa'y matasawa ni Charlene. Isukit din ti armam. Naimbag pa'y dayjay tanapintas. Kan may sa baknang, kan kang runan. Awan sabit na. Kaya't ko asawan, awan anak na. Mama. Lipato mo day dyanan si. Ni Charlene ti kayat ko aparakan ka. Nanang, apay akastoy. Inayat ko mat ni Justin. Impay ko amin na panagayat kan pamatag. Nga maapay akastoy tinaramid na. Ay, anyangay nga rod, anak ko. Kunaantan asaan nga iso ti kagasat mo. Nagsakit a panunutan, nanang. Di naman lainikan patag ti pamatag ko kan kuana. Ala, huston, anak ko. Sinayang na ti pamatag mo. Isu adi mo matagisayangan ti tao akas kan kuana. Itala ang amariknam ti sakit. Nga mapukaw tumutladay ta, anak ko. Ha? Papanam, anak ko. Mapanak ijay syudad, nanang. Kaya't ko makasarita ni Justin. Anya? Mangnamnamaak nga agbaliw pa iti amin. Ay na, husto ko man, anak ko. Tibagem kan ti anak mo ti panunutem. Di mo ipilit tibagem iti tao adi nakamot ammo nga ipatag. Sika ti nakakaasi. Ay atag ni Justin, nanang. Aram itak ti amin. Bareng maurnos pa iti amin kada kami. Apay ngay may kapelo dito Nancy. Justin, pangaasim. Agsarita ta ko ma. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Naragsak kamin ka ni Charlene. Isa pangasim ta pumanaw kan, wan? Kinsaan kan ngay ayatan? Ay ayatan ka, Justin. Sikala ang tilalaki nga inayat kan impatag ko iti kastaunay. Sikala ang tinangiparik na at itinapudno a panagayan. Nga iti kaanuman, ket saan mo ang mapadasan iti sabali. Anya? Naidumdum at ipanagayat kan pamatag ko kan ka. Ngam awan marami na.
No day tati pangadang mo. Sapay lang kumata naragsak ka. Sapay lang kumata saan mo to apagbabaw yan day ta nga imbaga. Huston friend, di ka nagliday. Kapulang iti day asal pag-alalaki agliday ka. Hay, awan puso na day ta. Kunaklakit din no, singpet na amin na singpet. Never! Move on! Kabaalam day ta. Ikaw fa! I know, you're stronger enough, di ba? Agyaman ha. Ngamin, amin abaligi. Pakaupayak. Ken pakapasakitak. Kat adda kalatagayam ko akanayon amang liwliwa kanya. No worries, friend. That's what friends are for, ako nada. Ag tinulong iti amin abanag. Nang runan no kasapulam ti kasarsarita, di ba? Agyaman ha, unay-unay, friend. Salbag kiti tigas to eh. Ne, apay anak ko. Itay ka pa nga gungungat. Kasano ngamin, mama? Awan lang aro din trabaho ni Charlene. Kanayon pa ila arumar. Kadwa na dagiti barkada na. Ha? Dua atawan min nga agdenda na. Ngam sipod pa'y. Di na pinanuno ti agsapol iti trabaho. Urayan na latan ti yawat ko kunwa na. Ay. Numabalin la ko mga isubliti na palabas. Inaramit kon. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Diyak kayata ni Charlene, mama. Impag-arup ko no agnanayon anaragsakakan ko na. Ngam saan gayam. Diyak maanusan ti ugali na. Siyak alalaki. Sa anak nga agbisyo, wano ag sigarilyo. Isukid din kat ag sigarilyo, kana uminom. Imbag kumaano bukod na kwarta. Ngam saan? Ay, pasensya ka na, anak. Aklunak nga damot basol ko. Ti panangipilit ko idi, apapanawam danansi nga gina. Pagbababawiyak ti naramid ko kadakwa na, mama. Naragsak ti biyag ko idi kan kwa na. Gamita, saanan? Nagbalin a miserable. Anya? Mariknam ti panagbabawim, itaan naladawin ti amin, pare? Huwan, pare. Pagbababawiyak ti naramid ko ka ni Nancy. Nasingpat ka na sa yata tao. Napudno. Ken napakumbaba. Ken inayatnak itinapudno. Ngam sinayang ko dagita ngayon pa na. Ay, daytan ti bagbagak idiking ka, pare. Jak amuking ka. Ti inam ti impangag mo. Asaan mo't ahusto ti bagbagana. Numabalin lang ko mga isubliti na palabas. Inaramid kon. Manipod pimanaw ni Charlene. Sapsapulag ti panagayat ni Nancy. Inaramid mo nga opsyon di tao, pare. Saan mo nga priority? Sa ita, sa pulam ti panagayat na. Kinamaag daytan, pare. Pasinsyakan ti panagsasaw ka. Talaga nasakit tinakam ko kin ka. Gapo iti panang pasakit mo kin ni Nancy. Nga inay ayat na ka, itinapod no. Sabay lang kuma, tasaan pa anak yung asawa. Sabay lang kuma, tasa anak ang maupay tinamnamak nga agsubli pa iti amin. Ngay sugayam tipod no, ngay ayate. Kasta ti kayat ko ang makita ken ka, friend. Ha? Nagsubli ti sigud aragsak mo. Siguro, ada source of happiness mo niya. Di ba? Kalpasan iti mano atawan, a broken-hearted ka. Ay naawan ti source of happiness ko, si kakit di man. Naragsak kiti biyag ko. Ngamin, iti amin apanubok iti biyag ko.
Kat nabailak, anyaman asakit ti impaay na. Ay, wala. Kinubing ka pa eh. Ado pa'y ti mapasamang iti biyag mo, nga uray awan dagita, love, love, love. Di mo tagisayangan ti panawon kan ayat mo iti tao nga awan serbina. Agyaman iti kanayon mo apang magbaga kanya, friend. Iso anatib ka nakakastoy, gapukan ka. Apay ngimay ka. Anya ti gagara. Mabalin ka di nga agsarita ta. Awanin ti rumbang apagsaritaan ta. Nalpasan ti amin kadata. Tawanan ti naglawas. Manipod pinasakit ang tiriknak. Banag atawan mat ti naglawas. Sakbay anaaklon ko asaan adata ti agkagasat. No ar-arikan. Dinarder mo ti puso, gapo iti inaramid mo. Mano atawan atunggal malagip ko ti amin. Kat makasangit ha. Ngam napalabasan. Idilaan day jay. Ita, saanan. Namin pinsan ko alinipat ti amin. Pangasim. Ikan na kumapay, iti may sapay agundaway. Tapno ipakita kan ipariknakan ka ti panagbalbaliw ko. Ay ayatan ka Nancy. Pasensya kan. Ngam saan kan ngay ayatan. Awanin ti panagayat ko ken ka, Justin. Sayang laang ti pamatag nga impaay ko ken ka. Ado dagiti babbaro ang nagdatdatan kanya. Ngam jak idain kan ka na. Gaputa si ti inayat kan impatag ko. Ngam sinayang mo lang. Pumanaw kan. Kat sapay lakuma. Tadaytoyan ti maudi ang panagsarita ta. Mangsapul ka laangan iti sabali nga ayatan. Aywanan ti talag kan pamatag. Tano day taket napukawan, narigatan ama isubli. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y drama tayo, Gasa Itibiyang. Insurat para iti script ni Donna Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Gasa Itibiyang. Manong, addaak. Nay, adda ka met Gloria. Nagadumagayam ti tarakan mo dito'y likod ti balayaw. Isumat ara kita ti pakabisbisyak. Nanipod nagretiro akasoldado. Ay nakaayayat na gito'y manok mo. Naglulukmag na. Naganak pa ikit yedo ababoy ko. Iso ti pagpuypuy ata kiti rabi. Nagasem, sagsasangapulo da iti anak. Ne,
Ado pa'y tipa bukas kadapato at tarakan mo, Manong. Ay na, mayat ti adu ti taraken na. No makasidsida ka, mangtiliw ka lang. Organic ko naman. Imbag ka pa'y, Manong. Kaya't mo ti manok, tay tiliwan ka. Impagla si daam. Ay una, Manong, kayat ko. Ay kapaguray ka man. Hapay, awan ka din, dagiti taraken mo ang manok ide. Ay, awanan, Manong. Inininot at iniliw ni Bonji. Ay na, impapulutan namanen ka dagiti barkada na. Imbag kumamot no pinaramanan na ka, ket sikati makintaraken. Tultulungan nakmat kit de, Manong. Ay, patsyemot at tulungan na ka dayjay ataraken mo. Oh, anya ngay auntie. Nakasarita mo't laang ni daddy? Wan, Nancy, balasang ko. Inikanak pa'y iti manok. Di tala talikod di balay ti ayan na. Dagi ti latamot taraken na, ti as-asikaswan na. Daitang arod ti kunana. Nagadong arod ti taraken na. Nagagutmat ni daddy nga agtarakan, auntie. Naglukmag daytoy inted na manok. Awang gayam, kumusta ngayon ni Bonji, auntie? Ay na, adalata ijay balay. Agin inom ka di pa'y laang? Ay katwan abalasang ko. Pasaray ayaban na, dagiti barkada na. Ay na, kaano nga taaya nga agbalbaliw ni Bonji? Kaasi kamot auntie amang tartarakan kuana. Imbag pa'y jay baboy no taraknam. Mabalin mo nga ilako. Angam no ni Bonji nga kasday nalatan nga aglaklakay. Ala, agawid akon balasang ko. Tanay, agluto akpay. Adda ka di pamasahe yo, auntie? Ay, awan nga rod balasang ko. Magmagna akon Alaan yun dato'y limagasot, auntie. Jay daduma, igatang yun to iti agas yo. Ay na, agyaman ako unay balasang ko. Nanang! Mabisin akon! Nakaluto kan! Saan pa yan ako? May sama ngamin nga agluluto. Nagbayag kan nga agluto bakit? Manok ngamin daytoy lutwak asidaan ta. Manok nga agpriso Mala, siya akong tagluto. Unay kan, taiwalin nakmulatan. Agpaigid ka man, nagbayag ka ngamin nga gungunay. Amumat abakot akon. Ala, ingkagi na. Agtugaw kan, ta siya akong tagluto. Apay-apay-pay-apay anak pare. Anya ti bagam? Aginom tayo manan Oh, di ka man? Aglutluto iti karne ti manok. Pulutanan tayo pare. Oh, ay mayata pare. Ala, ingkaya ban dagiti daduma. Tagiinom tayo dito balay. Kumatang kayon tumatan iti arak. Apay nangalam iti manok pare. Saan mo natamagan? Sa bagay, nalaing ka madumiskarte iti pulutan kay. Ay na, nagmayatin tayo ginom. Ato pa iti pulutan, iso nga ginom tayo. Nagdakil din niyawid ni nanang ko amanok. Hey, mangmangan sa mo ni nanang mo, pare. Kamutik kanti sila na. Ewan gaya man niya. Kaasi mo, pare. Isugayam tinangyawid na ito yung manok. Mabit lang, tamang pangkuikan ni tisitan na. Mabit lang, pare, panamang kapay. Sige lang, pare. Atoy, sidam. Agsidsida ak iti asin anak ko. Tadi mo ba't kayat akisayak jay sidaan? Pulutan mi dayjay kung nagmanan kan ka. Digo ti sidam. Tasan ka matlaang makangalngal. Nagmalas mo ti kastoy abiyag! Ay, buntian ako. Di mo matpirgin aday to'y balay ta. Abot-abot lang arudan dagiti tawan Pumanaw ka si ka bakit?
No di mo kaya't asikat ipagdas alan ti pungtot ko. Apay nga imata papanawan na kanak ko. Ay na, dinanog mo mananday taritaw. Naabutan lang arudan. Anya ti pagkaskas taam. Nagiinom kayo lang arudan kadagiti barkatam. Anya ginadamag ko. Anak wala-wala man ni Bonji idirapi. Wan daddy, sigun iti istoryada, nagwala ka no iti balayda. Imbag no saan na sinaktan ni nanang na. Dayta nga rod daddy, jak amo ah. Apay aya akas jay ti aramid de ja akasinsin mo. Kastamot at talaga. Numabartak, agwala. At dapay numaminsan, agpukka-pukka o jerwar ti balayda. Imbag nga ron, saan ang nakakita iti patadam. Oh, inaktuman ka sa rita. No danggan na ati pa magbagayo kan kwa na. Ninanang nantupay di nakabutang. Kaasimad ni nanang na. Imbes kumataraknan na tabaketen. Mapanakit di bot-bot ngan. Ay na, kung nakada kayo daddy, tarakan na ni Bonji. Isu nga abusado dayjay a tao. Anyang ay ading ko. Kumusta ka? Ay, sa anak-anak katurturog idirapi manong. Takalpasan ang nagwala ni Bunji. Pimanaw, kat aging gaita, saan pa'y ang nagaw-awin. Oh, nasaysaya at no saan ko man nga agsubli. Tapno awan mang parikat kan ka. Madanagan akmat nga rod. Amangan no adamang kurso na adakan ko na. Ay na, makapadanag. Kita umanti naramid na dito'y palayo. Abot-aboten da kiti tawa. Matintinagan dya may sa atawa. Kasano no agtuto. Ibagak to at tarimaanan na. No kayat na atarimaanen, idi pa'y lakuma. Apay nga taakas dya anak ko. Gapo tayo nispuld mo, ading ko. Inted mo amin akayat na. Anya ngay ita, di na kan pagbut nga na Apolos. Ne, isunsada itan ni Bunjay manaw. Nasaya at tanagawid. Masapula ka sa ritak. Nanang! Makain inumak iti tanom! Dito'y kalaang. Siya akong timapa ni Jay kusina. Takasaritak. Sige, manong. Uncle! Ada ka magkayam. Apay, ayan ni nanang. Agin inanang. Tasaan anak katurog itirapi. Pinagdandanag mo matgayam. Apay, nagkapuam aya. Di talaan. Nanang! Ayan jay tanom kon! Maan ano ko ma. No si kanti tumakder ang mangala iti danom. Bakit ang tiinam? Iso ko matirumbeng apagserbiam. Adula amin! Di ka lamaasyan kininanang mo. Nagdakkel ka atao. Ibaon-baon mula ang akasta. Kasano no awanan tiinam. Kasano kan nga agbiag. Respetaremet ni nanang mo. Di lagi pulong-pulong kini Uncle Ter Aramidam. Agi pulpulong akayabot anak ko. Kasano kumaanamuan na ti amin? Amo ti amin Ter Aramidam kanyak, Bunji. Tanya ko Ter Aramida kan ka? Natangken ti ulom. Dinak ng denggen. Ala, labaam da iti t-shirt ko. Nasakit ti barukong ko anak ko. Jak makasakdo iti danom apaglabak. Sadot ka ako ng kidya! Anak ko. Pumanaw ka dito isang walak! Awag serbim abakat!
Bunye, puno mo dahi tabaso mitiara ka. Tani, pinunok mo tibaso. Oo na. Dahi talaga yan. Pare, at dagat tila kaya kursunada kadanugan dito ipurok me. Ayan na. Najay, agsigsigarilyo jigid. Naglastog pare. Abay, inan-ano na kaya? Nagmading ano ti pa nagkita na kanya pare. Anya di kaya't mga ramidan ta. Danugan ta pare. Ikantay ti pagnakman na. Daddy, adan yan di Gloria. Sapsapulan da kayo. Tapay. Agsangsangit mat. Kaya't da kayo kano ang makasarita. Kaasi ti anak ko, Manong. Apay, kanya tinapasama. Imbalod na ni Bonji. Tiniliw dagiti pulis, idirabi. Tiniliw ta. Tapay, kanya tinahalid na. Adda kanulakay, adinanog-danog da. Hanamat kaya baso na. Saan lang mat nga iso? Aduda ng danog-danog. Timaray dagiti kakaduana. Kat iso tinatiliw. Nagloko na. Ang muna at lakes, apay nga inahalid na. Agpagpakaasi Manong. Ingka makisarita ije pulis. Parwaranda kuman ti anak ko. Kasi mat ije pagbalutan. Bayang pailain. Ijay na pailain tapnon. Sumit lang nga sakit ti ulong. Pagdandanakam no kasta pumanaw. Nanang, parwaran na dito eh. Kita mata, nagrugi dito eh. Nagrugi dito yung nagtipagbalutan. Nagbangsit, kanagado ti lamaw. Karim nga rood, ngagbalbaliw ka, anak ko. Ikarig, agbalbaliw ako nanang. Sana akong nga ginong, liklik akong nagitibarkada. Tung palom day ta Karim, tane, kababain kin ni uncle mo. Iso ti makisarsarita ije pulis, tapno makarwar ka dito. Wala nang, talagang agbalbaliw akong. Agtrabaho akong. Mapan ko bang gagan daga ngayon bati day ditarang. Nasaya at nga ron no kasta anak ko. Wala nang, agbalbaliw akong. Ikalig, para walang daklayan dito yung pagbalutan. Agyaman ka kin ni uncle mo. Taiso tinakisarita ka dagiti pulis tapno makarwar ka. Agyaman na kang kan. Noan niya nagitin karim kininanang mo. Nasken atong panam. Wanang kan. Talaga atong panak amin nagijay. Agnakam kan, tani. Lakay kan. Ado tinasayang apanawan. Wanang kan. Mala. Agawid tayo nga roden. Aglogan tayo ni Jevan ko. Taitulod kayo ije balayo. Auntie, nagmayad mo ti pa nagtugtugaw yun iti paraangan. Ay uwan balasan ko. Urayak asumangpet ti kasinsin mo. Saan ka di manin anagawid, auntie? Napan siguro ije taltalon. Taing ka rin namat atalunan na ije dagaday di tatang na. Nasaya at no kasta. Doan arabi kantalungal daw asaan anagaw awed. Panagkunak, nang ipatakder iti abong-abong na ijay, katrogrog yan nanti agtalaon. Ay na, adamot gayam namnamang agbalbaliw ni Bonji, auntie. Maragsakan ak nga ron palasang kao. Di magasak laang dito'y balayo. Mapana kon hindi trabaho. Kumustaan kay laang. Awan gayam, nakuna ni daddy, nga ited ko kano kada kayo dahito sa nga ribo. Nay, apay day ta. Igatang yung kano iti kayat yung agatangan, auntie. Ay na, nagsaya at kit din aya, Jacob Satko.
Pare, awanan ti maigatang iti arak. Sapay awan mat nga ti kwartak dito eh. Nagkapoy ka na. Dumawat ka na kaninanang mo. Ano mo na niya? Ada kwarta na rin niya, pare. Sigurado. Ikan na ang kalkakay. Ala, ingkan, taurahin ka dito, pare. Taginom tayo, waging katagpat-pat na. Mayat. Tapno nalakak lang ang makaala iti kwarta. Alaak ti kwarta na. Mapanak iti kwarto na. Alaak amin nga idultulin na a kwarta na. Nay, awan mo't tandya iduldulin ko a kwartak. Nalipatak nga ta no sa dino tinang idulinak. Bunjay! Bunjay anak kaw! Mapukpukaw jay kwartak. Igatang ko kumaiti bagas. Di nagman pabasulan si kabagat. Awanan ti igatang ta iti kananta anak ko. Pumanaw ka! Agdal na ka man! Pumanaw ka kiti! Kunak no nagbalbaliw kan. Nagbalbaliw ang sasawam. Mawan serbi mabakat. Hala, pumanaw ka dito isang wanak kunak na. Pangalaak nga'y iti gatang ko iti kananta. Sana balikan niya tamaan usak tibisin. Ngamsi ka ngay anak ko. Kasano ka? Diyak kayat ngagbisin ka. Nanang! Diyan ka ngay! Oh, nagpuisit na diya bakbakitanan. Tadimat lang makaringan. Aldawo na. Nanang! Diyan ka Oh, naguray ka man. Mapanak man ni Jessilid na. Makangag man ang kanya kiti sao. Aday ta. Nakaturog pa ilang. Hoy! Agring ka na bakit? Napay ngay. Saan samputan nga gang angas? Nanang? Nanang! Natayin ni Nanang. Nanang! Kasano ako noon ka, Nanang? Nanang! Saanen arumbang nga agpataraken tayo kadagiti naganak, no adda tayon iti umno nga idan. No dikat datayo ti rumbang amang tarakan, wan no mangaywan kadakwada. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarawan. Nagganas yo! Naimbag nga orasyo amain papagayam. Ti surat nga intay ikanbiyag ita, kahit naggapaw, kahit ni pagayam tayaw ang nagpailingay itinagan a Maria. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw, naimbag nga oras maw. Nakapagsuratak takayat kumay, akid dawain ti balakad maw, iti parikot ko, iti agdama. Awagan nak itinagan a Maria, para linisak iti maysa nga opisina. Kababaan ti saad ko ang sa anak nga agrik-reklamaw. Naimbag ta adda trabaho, oray no high school graduate laag. Sa nga pulong na tawain nga agtrab-trabahwak nitaw, Tata Balsamaw. Amom kaday, Tata Balsamaw nga oray no kababaan ti saad kaw,
hinapalan daklata dagiti katrabahwa nga adda sa adda iti opisina. Rugyak man nga raw ti agsalaysay. Ayan jay patpatimplak akapikan ka. May sa orasan nga agur-urayak dito opisina. Mabit lang, ma'am. Ibaon ngamin ni sir nga agmap iti opisina na. Apay, asino ti imuna anang ibaon kan ka? Sika, ma'am. Kat, anya nga ro ter aramidam dita. Mulmulang lengan naklatan ngagmalmalam. Agtimplakan iti kapek. Uwan, ma'am. Mabit lang nga rod. Ay na, kasanungatan di ipapaaramid ni sir. Jakon ammo ti una. Ay, nabambanugak si ka. Aldaw pay laang, nabanog kan? Kasano, tila pangibabaon ang damam kan sir kanya. Si kamot nga minti kay kayat da nga ibabaon. Jakman ammo. Nabayag ka nga minan ditoy. Kabisado da kan. Imbag kumaano karaman iti trabahok di pangibabaonan da kanya. Adda ka dita nga agtimpla iti kape. Gumatang iti sidaan da ijerwar. Kas kada agwashing iti kotse ni sir. Kat anong samun ah? Naimbag ta ada trabahom. Nagrikat ka ta ti agbirok ti trabaho ita apanawan. Sige, manganta nga rodan. Tani, mabisiin ako. Mapanta kumamot mangan ijay kantin anya. Maria, kaano tang kantamot amapadasan ti mapan mangan ijay kantin? Ay na, saan anaimas tila ko da asidaan ijay kantin. Ha? Saan anaimas? Wan, iti sa nga pulon atawan kong agtrab-trabaho ditoy. Naminsanak laang anangan ijay. Tain na, nagapgad mo tila ko da asidaan. Si Kangay, soy laang day ta si daam. Si Kangay, anya ti si daam. Duwa aprito atoyo. Pagsagay saan tan ah. Nakitam ni Maria? Saan man? Abay kati. Napananman nga tanday ya babae. Abay, adda pang ibaonam? Ibaon ko man amapan gumatang iti agas ko di ta butika. Medyo maululaw akat. Dahita high blood mo dahita. Birukak man ni Maria, ta ibaon ko amapan gumatang. Adadan sa ije likod. Agchis-chismis da, iti kadwa na paralinis. Agkasar kami kuman ije boyfriend ko ngam nagbabawi mo. Unay mo't daytan a lalaki? Sana kun anak boyfriend. Iso nga aging gaita, single akpay lang. Maria! Ay, Maria, oh my God! Maria, oh my God! Apay, ma'am. Ay, good afternoon gaya, ma'am. Imbes ngagtrabaho kayo, agchis-chismis kayo dito'y likod. Kwa ma'am, break time pay laang mat. Saan ka sumungbat? Maria, ingka man gumatang iti agas ko. Ije parmasya, ma'am. Katuan na! Sa dino ay ati paggatangan iti agas. Ag-tricycle akon, ma'am. Tani, nagpudot mo. Magmagna ka! Day taman lasadot mon ti ikurem. Asidagmat lang kat day taparmasya. Di talaang! Maululawak anagnag na anapan gimatang iti agas ni ma'am. Apay ngamin anagtungpal ka adagos? Narigat mo't no sa anak nga agtulnog kadagita at taong isuda ti sirken ma'am tayo. Ay, uray! Uray iso ti pakaikatak. Saan dak man lang nga may baon amapan gumatang iti agas kat nakapudpudot. Ay, uminumak man pa iti danong. Tatalaga ang maulawak. O anya, addan agas mo? Wan, imbaon ko ni Maria. Oh, sumbang laeng. Anya nga iti serbina masuswelduan no saan mo nga ibaon. Katwan mat, agchis-chismis dalaang mat ijay likod. Wan gaya, madanadhamag ko. Anya dayta? Agpilpili damat kano no asino ti maipromote nga agbalin nga head dagiti paralinis. At daya mat qualified kadakwada. Ay katsurutin da, jay seniority. Nawanlat ang mukon. Ni Maria ti kabayagan. Ang panagkitaklangan kan kwa na. Kat saan na kabailan ti agbalin ahe.
Nabanugak, tatang. Nagado ti impatrabaho da ija opisina. Kanayon ka mo't mabanbanag. Adayamot aldaw ang nagawid ka, manipod trabaho, masaan ka nabannog anak ka. Unan niya. Ay na, pasensya kayong tatang. Siya akong tinaglutaw. Mangan ka, tagbuyak pa ititibay. Agid daak pa'y biit, tatang. Aginanaak pa'y. Ay, wunjayam. Berberukin na ka ni kasinsin mo nga Alan. Itaman pa'y anak kalagip ni Alan. Agsublinto ka na, winton bigat. Kung nakamasapa nga umay. Umay nan samot ibaga ang mga asawan. Imbag man, taaddan ka forever na. Kahit balasan ka, mate. Mabalin mo ti makiasawa na nagkaw. No kayat mo. Kalpasan alinuko nak jay first a boyfriend ko. Ay, jak kayatin ti makiayan-ayat, tatang. Naimbag man ta nasangpatan ka dito'y balayo. Insan Maria? Amumot nga da trabaho. Iso akanayo nak nga awan dito'y balay, insan. Iso nga rod nga inra na ako niti Sabado. Anya ayat ti umay mo ibaga. Kasapulak nga min ti abuno ijay mulak anatang kahit. Kahit nagado a paggatangan ijay ili. Adda nga min nakaibaga kanya. Amabalin ka no gayam ti agorder ijay kunkunada nga online. Taumay da i-deliver. Unmat, apay, italaang nga amom dayta? Wen nga rod insan. Kat agorder kan ijay online. Apay, amom aya nga da cellphone ko. Si kaman pa'y ti tao nga awan cellphone na. Wen nga rod insan. Sige, iorderan kan. Mala insan, ibagam numano ti bayad na, tabayada. Ken i-address mo mutan dito balayo. Tasi kanton ti mangawat, nagsulinak mat ngamin di balay may. Sigurado asaan ang masurutan di deliver. Sige insan, dayta nga rod karamida. Maria, agor order ka mat gaya mon iti online. Wan, apay aya? Si Mang Patan, ti order mo. Nagbiitan? Ingkan alaan ijerwar. Agor oray di agdil-deliver. Adamot da sarkan, ma'am ijay. Awanda, ada na pananda. Iso nga ingkan. Nagdakal mo tanday ta karton? Anya ti in-order mo? Anya ti kargana day ta? Abuno. Kukwa di kasinsin ko. Kat, mayawid mo nga ro day ta? Umay na alaan dito inton madamdama. Alaan na di tricycle na. Nasurutan mo't gaya man ti agorder iti online. Sinursurok taday tamot ti uso ita apanawan. Huwag nga rod, agorderak man mat. Ewan agorder ta. Ado kat ti kayat ko nga orderan. Inyorderam gayam ni insan mo Alan iti abuno na ijay mula na. Wan tatang. Iyorderan nak mamot iti kasya nak ka. Uray da kayo? Kayat yumat? Wan tanaglang to dagiti mula na. Sige tatang, bayadan yung tumula kanyak Wen, ada pagbayad ko. Ada kwarta ka naggapaw, igipensyon ka. Ada madmadlaw mo. Anya dayta? Dagiti dua adyan ni tres tayo. Nang runa dayta Maria. Apay ni Maria? Inal daw samet nga da sumangpet a parcel na. Aywan, pudno dayta. Pangalalaan da ngay nga ta iti ibaybayad da. Kat para linis damot lang. Amangan kidimit, no at sa ito na. Addan samet kalukwan ngar aramidan na. No pudno dayta atap mo, may katadakos. Kaslapay ngamin limastog. Panagkunana siguro. Panagkunana siguro kat iso ti agbalin ahead dagiti janitress. Nagsadot. Agbalin kit din ahead dayta. Nagagadmat gidi. Tamapano ray sa dino ti pangibaunam ken kuan. Nagagat no sika. Ngam no siyak. Nagsadot. Kat no sika ti kanayo na mangibaun ken kuan. Kat mapanmat. Basta sadot dayta Maria. Saan arumba nga agbalin ahead dagiti tiyan ni tres.
Dahiti simangpet nga order ko para kinitatang ko daytoy. Ha? Kat, sabali man nandiyan si Mangpet, hindi kalman? Sapatos ko dayjay. Nakasil nga min, iso anagordera. Nagpadadamot gayam iti in order. Ay, ipadas ko man kit di. Aglinlinis ta pay laeng. Ituloy ta inton madamdama. O sige, agipadas ka, tagipadas akmamat. Sige, agsinublat ta. Mapan ko pay laeng linisan jay office ni sir kan ma'am. Ijayak tunrar nga aglinis. No ni Maria ti bagbagham nga agbalin ahead. Naskan alapdan ta mapasamak dayta. Apay, saan mo kaya ta may promote ni Maria? Mai-promote dayta kat nagsadot. Excuse me, ma'am. Oh, si Kamat. Ita ka lang umay aglinis. Anya ti aramiden nyo kin ni Maria. Ta saan kayo nga umay aglinis adakos? Nagdalos kami JCR, ma'am. Agrason ka pay lang. Agpada kayo asadot. Darasem teglinis. Isarunom tumet na iti office ko. One, sir. Ala darasem, tada bisitak matamdama. Maria, delikado kan saa. Anya delikado nga ibagbagam. Lapdan ka no da sir kan ma'am ti pan naka-promote mo. Nangag ko itay na panak nagdalos iti office da. Ni, apay alapdan da. Amom mo ti ugali da. Amom, nangag ko pay. Nga ado ka no ti kwartam. Tanagado ti agsasangpet nga order mo. Apal dala dayta. I-report da ka no kini boss. Anyamatan. Gundaway kumat-kuman ang maipromote. Nagbayaga kun dito eh. Anya nga iti aramida? Jak amo no anya ti aramida. Aganad ka, Maria. Amangan no adadakas a plan-planwandakan ka. Sigurado ka, adito'y drawer mo, tinang ikabila mi di kwartam a 15,000? Nabayagan nga giduldulinak di ta drawer ko iti kwarta. Kat, asino nga ro ti suspet sa manangala? Asino kumapay? Iso mati kanayon nga may aglinis dito'y office ko. Ni Maria? Wan, iso apaikat ko day ta, Maria. Ay, saan mo pa yan na panagmikhan? No iso at talaga tinanghala iti kwartam. Iso tinaudi ang naglinis dito'y office ko. Kasi met, no may katadagos. O di isukat da di kabagyan nila kay ko. Anabayagan nga gap-apply. Kabagyan nilakay mo? Sigurado ang mas nagagagat day chay. Kanananos. Saan akas iti dayta a Maria? Dayta lagi padpadas iti parcel na ter aramiden na. Oh, sabagay matkiti. Sige, tainak i-report kin ni boss ti dakas nga aramid dayta a Maria. Hey, saan kamot amatag-tagaray, Maria? Tatang. Ada ka di parikot mau. Kaya't dak nga ikatan ijay trabaho. Nay, hapay ngay. Kit nagbayag kan ijay. Apalan dak samot dasar kan ma'am ko. Ay, dayta kit timadi iti may sa akumpanya. At dalata dagiti managapal. Pagtatakawan dak matan, tatang. Ay, sus, madia. But-but ngandak, tatang. Ay, saan ka ngagbutay nga nakaw? At dak atatang mau ang nakasagana amang suportar king ka. Insan, adda ka no parikot mo. Ay, awan, insan. Kat no naibaga ni Uncle Kanyak. Kaya't ko asiguraduan insan, no adda ka madlang itinasayata ka sa saad. Saan ka arumbang nga agparikot, insan? Agyaman ak, insan. Tapat patib karam ti pakinakam ko. Insan, ipagamlang no asino dagiti mang lukloko kan ka. Tasyak ti mang sango ka dako ada. Sige, insan. Pudno, taga-barbaryo tayo lang. Ang nasaya at tayo at tao. Saan tayo nga ugali ti agtakaw, insan? Napanagnagan damot laeng nga awan inalak a kwarta,
tanang ibasaranda dayjay CCTV iji opisina may tatabal samaw. Numan pa'y nakalusutak iti dayta pamabasol da kanyak at dalat tabuteng kaw. Ta amok asaan dak asardengan ngayar aramidan iti basol agingga maikata. Anya nga tatirumbeng nga aramidag tatabal samaw. To'y pagayam baw Maria. Pagayam Maria ambaw nalines ti konsensyam. Ituloy mo ta ti agaramay iti nasaya at iti padam ataaw. Ta adan tulat sa pagpatinggaan da nagiti dakes a panunaw ken aramay. Saan nga agnanayon ti dakes nga aramay pagayam Maria. Dagiti ngamin kalaban kay ayo da abarsakay jay kayaw nga adaw ti bunga na. Iso saan ka amaawanan iti namnama. Ta jay arapap mo a promotion magunod mong tulat ta. Ipasnek mo ta ti agtrabaho. Ta dita ti pangibasaran di boss mau nga ipromote na ka. Angam nay, saan kanto mo ang makaliplipat pagayam Maria no naipromote kan taon. Ngam mangaw ko lang. Ngam good luck pagayam Maria. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni Maria. Dito'y programa tayaw Nagganas Diyo. In your nose para iti-script ni John M. Isang sagot ka na kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarapay. Nagganas Diyo. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Di umuna asurat nga intay idrama ita ket naggapaw. Iti pagayam tayaw ang nagpailingad itinagan abu ni Pasaw. Sakbay na papagayam. Kablawan kayo man pa iti naimbag ken nagasat nga orasyo amin nga wan lapas na. Ken nagyaman ak unay kada kayaw. Amang suporta iti channel tayaw Dance Ilocano. Shout out kada kayo amay. Mala, hintay ituloy ang basahin ti surat nga impatulod ni pagayam tayaw abu ni Pasaw. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw, naimbag nga oras maw. Nakapagsurat Tata Balsamaw dito'y programam Nagganas Diyaw. Gaputa kayat kumay nga ibinglay ti kapadasa. May papan ni ti bayaw ka o ti pagtayakan ti istorya tatabal samaw. Manag-istorya ti bayaw ka. Tirigat na, sambutin na ti umay ag-istorya iti oras ti panangan. Mayata ay nagganasan. Rugyak nga rodain ti agsalaysay. Mangal daw taan supeng bakal. Naimas tilinutok asidaan ta. Wan, Bonifacio lakay. Mabisinak mo tang. Nay, simre ka kaunta nakalukat mo tiri daw yaw. Ay, naspak. Ay, nagganas yaw. Nagimas ti sidaan nyo Pinakbut anagado ti sagpaw na karnay. Anyat ibagam ayamanong pangal daw. Kwa, may papanijay na disgrasya iti motorsiklo iti kalman. Apay aya, bayaw pangal daw. Natay kanu mo di driver ti motorsiklaw. Did on arrival kanu di ospital. Basol na, tay sumati dimong par iti truck na saba na. Anya? No kumata na panunot na tinagprenaw, saan kumaan na disgrasya? Saan kumaan na tay ita? Ay namanong pangaldo, day tamot lagayam ti umay mo istoryaan kada kamay. Ibagbaga lang mo itatap no amuyo mo ti mapaspasamak.
Hehe, kaslado day ta si Danyo Uuwan bayaw. May sa kasirula a pinakbait. No, may sa kasirula. Ay marigatan kayo ang mangibos iti si Danyaw. Masapol yun ti kadwa amangan. Bayaw Bonifacio. Anya? Naima siguro ti romantikal luto a pinakbet bayaw. Ay, naimas bayaw. Agtugaw ka nga rodain tamangan tayaw. Ayos. Ay, agtugaw ka no. Nay, nagpartak kamutin nagtugaw manong pangaldo. Ay, wala. Sufing, ading kaw. Mabisi na nga rodain. Nagganas jaw. Ne, apay dagita manok lakay. Pakpakanumot ida, kat malaman. Makasidsidaak iti tinulaan ni Itib Amanaw, suping bakal. Ay kat mang tiliwkan iti sidaan ta. Dayta nga rod taramidek, bakit? Iso apakpakan nag-ida, tapno makakita kiti nalukmag apartya. Dayjay man naglukmag dayjay nga upa, Bonifacio. Jay tarisayain? Wen lakay, jay upa adarisayon. Nalukmag dayta. Daytan titiliwam asidaan ta. Ay, wan, suping bakal. Nay, si kamot gayam bayaw pangal daw. Umbayaw Bonifacio, umayaman makis istorya. Awan ngamin makasarsaritak asabali at tao. Ay, busy daw mo amin ngagbuy-buya iti tibay. Ha? Sige, bayaw. Sumrek ka. Ay, agyaman bayaw nagbanglumo di malutluto si Danyong bayaw. Ay, uwin bayaw. Aglutluto iti native Amanaw ni Kabagis Mau. Ay, nagganas diyaw. Kanayon naimas ti si Danyo bayaw. Sana all. Nakaluto kan, sufeng bakit? Paluk na nga klaangan jay bunga ti papaya nga insagpaw ko iti tinulaan native Amanaw, lakay. Ay, bakit? Adda ibagak. Apay ayang agar arasas ka, Bonifacio. Anyat ibagam aya. Di mo pigsaan tagsao. Ang mga numakadlaw ni Pangaldo a Kabagis Mau. Ha? Anya nga tano pagawid mo ni bayaw Pangaldaw, bakag? Kita ipay dito balay. Kunak no agawid mo't laadagaws. Sikan ati mangibaga nga agawid. Sikan ata Kabagis Mau. Sikan ata bayaw mo mag. Sika ata Kabagis Mau. Agbain kan ka. Ang mga nuguraan nakno pagawid lakay. Ay, sinalbag kiday. Atiw na pa yan ti aso maep iti kanan na. Anya? Sambutin na matag istorya no orasan ti panangan. Ala, baybay amlatan day ta Kabagis ko. Awan nga rod pagsapulan na. Wen angam kanayon maten nga umay dito'y balay. Ay, datan ti agparikot iti lamutin na. Nagbuya ka iti basketball iti Kalman bayaw? Di matla pumanawain. Tapnumangan kamay na. Sapay rabiain. Agis istorya matlatan. Bayaw, nagbuya ka iti basketball iti Kalman, kunak? Saan? Bayaw? Among bayaw. Ay, naglaing basketball dagiti babaro dito yung lugar tayo. Anya? Nagngangato ti lagtuda. Naglalaing da pa'y ngagwardya. Saan ang makasyot dagiti kalaban da? Aya? Way, bayaw! Talon adaras ang nangabak dagiti babaro dito yung lugar tayo. Idinto ta nasiro ti score dagiti kalaban da. Kasta ka day, bayaw? Ay, wain bayaw! Amom di putot ni pare Randy anatayag. Ay na, naglaing nga gikalkag iti bula. Uray lang mabilong jering ti basketball court. Tirmay, naglaing. Ay, sinalbag. Saan matin na sumarding agis istorya? Mapisi na kaon. Adan to manen laban da inton bigat bayaw. Taga-poblasyon ka no, dagiti umay dumayo ti basketball dito lugar tayo. Anya? Uy, bayaw. Intan to agbuya. Ay, jak masangaw, bayaw. Adda trabaho. Ni, rabi magayang bayaw. Diyan mo naputan ti panaglabas ti oras. Ay, sungwila mabisina kaon. Anya? Dapay nakaluto iti balay kay. Ay, piman mo da tao, bayaw Bonifacio. Maturog aklatan, ngawan karga ti tiyangkaw. Ang, makamuditan na. Sige. Dito ikan balay amang rabi ay, bayaw. Total, adda ka madtin dito balay may. Ay, nagganas jaw. Ay, agyaman ak bayaw Bonifacio Hulog ka ng langit sa buhay kaw. Anya?
Nay, nagatiduga na si Naay dayta, Bonifacio anak kaw. Kaslad na pagparparikot ama. Parikot ko, bayaw ko, tatang. Ni kadi pangal daw, akabagis ni Sufeng. Wen, tatang, isungag pa isaw. Nagan na pala nga pangal daw, kat saan na mapagtalkan. Ha? Uray di mo ibaga kanyak aramiden na, amuklatan. Isungarod anabaakan, tawan ti muna trabaho. Tatang? Nagsadot. Dandan hindi na pa'y may babati brief na nga umisbaw. Iso ang nagangsag. Anya? Una dagiti lalakay dito lugar tayaw. Adda kano nakatalimang abalitok iti sa kaaran da at turod bayaw Bonifacio. Da dyan ay. Jay turod di tadaya, bayaw pangal daw? Uwan bayaw. Sigun pa'y kadako ada. 5 kano adram ang naglaod iti nagduduma aklas iti kinabaknang kada jay. Aya? Nagkanas jaw. Ay nano siya lati makakala iti dayja kinabaan nang gumatangak iti adu a babae. Anya? Dagiti kakapinta sa babae. Sikogak amin ida. Naay? Ay na, bayaw, kasla mabisina. Nakaluto ko yan. Aha. Nakaluto nga tandi kabagis ka. Makipanganak to dito yun, bayaw. Anya? Ay. Awanan ba inday di abayaw mo? Kasinsin Bonifacio? Nasyakti si ka. Ay, takyag na. Ay. Saan Madiday tang ibagbagam kasinsindana? Apay, agbuteng ka? Awan iti pulita yu titakrot. Sigikit din, kasinsin. Saan nasaya day tang isurusuro yu kanya kasinsindana? Dakes dita. Joke only, kasinsin Bonifacio. Kun kunaklaang mo't day jay Ha? Tapno nalaklaka ti basol mo. Ngon. Kanya? Sika talaga kasinsindana. Awan pa'y nasaya at ngayong bagam. Saan nag-akriminal tapno aramidek na ita? Ha! Danogam ka jay subsub na? Tapno saanan ang makapangan? Naay, may isa kamait antilibrada. Dakas na itang ibagbagam. Kasanaw, day tala makipangpangan ti amunang aramidan. Awan ti bayaw-bayaw no siya. Antay. Nagposkol kit di ati panagrup-rupa na. Imbag kumamid no muna kayo at tulungan kat saan mag... Ay... Sa bali mat ti aramid na. Taumay mat tumulong amang ibos iti kaninyaw. Ay sinalbag day jay abayaw mo. Itid mo amin ang kanyak dagiti nagmurngam. Talabaak, Bonifacio lakay. Awanan ti labaam amureng ko, Sufeng, bakit? Nalaba akaw, Apay? Ay, sos, delikado manayin. Anya ti delikado asasawam lakay. Day taman sumungad alibro ay iste managistorya akabsat mau. Ha? Ay. Aprosan naman ti tiyan na. Kabayatan ti panagnanang agturong dito'y balay. Mabisin man nga aday ta kabagis ka. Ay, kartingan ta ti pumanaw, Sufeng. Apay ang pumanaw ta, kat dito'y ti balay ta. Agistorya man daytan bakit? Nasakitan ti lapayag ka. At daytan. Bayaw Bonifacio. Adabit ibagakan ka. Anya ti bagam kanya bayaw pangal daw. Agtugawak pa yata nay. Ay na, nabanuga ka nagnang na bayaw. Ay kut, agtugaw ka. Anya ayat ti bagam kanya bayaw. Bakit? Apay aya Bonifacio. Anyat ibagam. Hindi ka bagis mau. Apay ni Manong pangal daw. Di mo tin agsardeng agsistorya. Anya? Kunak no nababalaeng ti bagana. Ngam, 2 orasain. Ngam saan mo tin agsardeng. Ay nalakay. Amom lang aruden ti ugali na. Baybay amlatan. Uwan ang maibusin ti oras ko kinkwana bakit? Pagawido mo. Saan nga rot amakadlaw? Ibagbagak pa yan nga at daramidag. Anya? Sambutin na mo ito may agistorya no panagluluto. Bagbagay na tinagan na apangal daw. Ito may agistorya iti oras ti pangal daw. Bayaw! Agsubli ka dagaw, sa anak pa analpas na nagistorya. Ay, naay. Bayaw, agsubli ka Ay na,
Ay na, danugag sanday ta kabagis mo, Sufeng. Di mo aramiden day tabo ni Pasyaw. Dakas ti agkabil. Paspasurutam latan ti kabagis ko. Pinaltugan na di saka ti kalaban na. Ang nakataray lata di kalaban na. Ha? Kinamat jay bida di kalaban na. Idi nakadanon da iti kalsada. Pinaltugan naman di kalaban na. Ngam sana napuntaan. Ay, di mo't laagawi din apaw. Nagsakitan tila payag ko adumdum ng iti istorya na. Ite sana nagbayag, dimteng dagiti pulis. Nagaduda bayaw. Nagpipigsa nga armas ti ganda. Mangantayon, nakaluto ako. Nay, nakaluto ni kabagis ka. Mangantayo ka nun bayaw. Uwan bayaw. Hintay mga anayin. Ganas bayaw. Daytoy ati masida. Sinigang abangos. Nagganas. Ay, kwa bayaw. Ngal-ngalem pa'y anaimbag day takan kanam sakbay kang agsaw. Nagganas nga mintimangan bayaw. Amuyaw. Nagpintas a pelikula day dyan na buyak. Bakbakan ko naman. Ay nakabagis. Madamdamakan nga agistorya. Istorya nga raw kada kayo, tabuyan yung tumo day dyan a pelikula. Nagpintas sa talaga. Ay, madamdamakan niya istorya, bayaw. Nagpintas di babaya, bid. Ay, sos, anyat mapaspasama kin ka, bayaw. Ada bimbara, iti karabukop ka. Ay, sos. Ligatan na ka umangas. Mataya ka saan. Ay, delikata on. Ay, tinilmon na matan niya si bubukil ang karni ti babaw. Ay, matay kan, bayaw. Diyak kaya ti matay. Diyak kaya to. Tapno maikat yan na ibara akar na iti karabukob na tatabal sa mo, ingagarak adinanaw jay bukot na. As in, literal adinanaw kaw. No jak mariraw, talaw nga agpangato adanog tinaramid ko kinkwana. Aging ga amairwar na mutlang jay karnay ti baboy anatil mo na. Kasta unay ti panagyaman na kanyak, kaputan nakaangas mutlang itinalukay. Iulay mo na rin, nalabos mag. No saan ka no agapukan niya, al-alya kumakano itan ni bayaw kaw, tatabal samaw. Manipon ide kanita, mabainan nga umay makipangpangan, iya balay may ni bayaw pangal daw. Nagsapol mo tayo iti panggadan na. Naglabas iti sumagmamanu atawag, nakasapol mo't langay iti babae nga inasawa na. Mala, kastan tatabal sa mau, o'y pagayam mau, Bonifaciaw. Naggana sa'y, pagkasamuta, dinanog mo nga'y, kanay kat, nanay, karnay, anay bara. Pagayam ko ang Bonifaciaw, hada talaga ti kakasta, klase ti tao. Ang nasayahat mo ta, na nagbalbaliwon ako nam ni bayaw mau. Kat nagsapol pa yan, iti pagtrabahuan na. Kan addaan pa yan, iti asawa. Mala, agan anos kayo lantang agasawa. Tani Apo Yos, timang subalit kadag iti kinaimbag, nga impakpakita yaw kanipangal daw abayaw mau. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritan, nga impatulod ti pagayam tayo ani Bonifaciaw. Dito'y drama tayo, nagkanas yaw. Insurat ni Isagani Yalong Bulyeser. Isagsagot ka na kayo di Dance Ilocano YouTube channel. Agyama kami, itingkay, panang tarabay. Gasa, itibiyag. Kumusta nga iti panagbangkag Mau Rodrigo? At danto nga ta maapit Mau. Wantatang, saan ko abay-bayan dagiti mulak anatang? Nasayaat nga rod Aywa naman na imbag ti bangkag Mau. Tapno saan kayo nga agbisin iti asawam? Wantatang, Kaya't kaatulungan nga agmula. Ang imlakaya kung nga agtrabaho. Nakapsuten ti bagay. di yun panunutan day tatatang. Sa akong ti makaamu iti bangkag. Saan mo ta kabaalan ni Pio ti agtrabaho iti bangkag?
Kaputag trabaho matiti opisina. Tatang, No makaapit ka, ikam tulangan iti si dain danateng. Tapno awan met maibagbagana. Amumaten ti ugali ni Piaw. wan tatang, kasta ti aramidan. Nariwat pa'y laang rumor ka na mapan iji bangkag mo, Rodrigo. Wan laring bakit? Mabalinan nga apitan dagiti mulak anateng. Ang luto akpay nga rod iti pagar mo saram, Madamdama akto namangan. Nagkapiak, ken nanganak iti tinapay. Nakay. Sana bali, sanak mat lang agbayag iti bangkag. Agawid ak matla dagos dito'y balay. Mangimot ka nga rod iti pagsilaw mo iti dalan. Hay, amang ano makasalaw ka iti ulag. Wan bakit? Awan ti rumbang apagdanagam kanya. Ikang ka iti sidaan nyo anatang Manong Pio. Nagburas kagaya man kadagiti mulam anatang, Rodrigo. Wan Manong, ato'y dagiti natang asidaan nyo. Unay kamatan Rodrigo. Naglawa jay minulaam itinatang. Ngam daytoy laang ti itad mo kanyak. Kurang daytoy anatang. Sika lang aruden ti agnumnumar iti bangkag ni tatang. Ngam daytoy laang ti itad mo kanyak. Tultulungak laang mat ni tatang iti bangkag na, Manong Pio. Ti kunam kit di, kayat mon abukudan ti dagana. Anya? Nasaysaya at langan no bingayan tan ti daga ni tatang. Kasaritak danan ang kantatang, tabingayan talangan ti daga. Tapno saan la sikat ti agnumnumar. Palabsumlatan ti kasi apa nagsasaw ti kabsat mo, Rodrigo. Di mo mat ag-aguman ti dagada tatang Laring bakit? Saan arumba nga ibaga na nga ag-agumam ti daga ni tatang? Nalabit nga apalan na ti kabsat mo iso akasta. Makapasair itirik na ti ibagbagana, bakit? Ala, di mo latan ikaskaso dagita nga imbagana ken ka. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo, lakay. Di ka pa'y ladinanog ni Rodrigo akabsat mo. Agum dayjay iti daga. Sana rumba nga tagikwaan na ti daga ni tatang. Nas ka na pagbingayan mi. Nakita-kita'y nila rin nga asawa ti kabsat mo. Napan naglako iti nagaduan natong. Sigurado nga rod nga do itan ti kwartada. Sana mabalin na bukudan na ti kwarta ang mapaglakwan na kadagiti nateng. Anya pa'y lati araramidam Pio. Agtignay ka na. Mapan kan iji balay da tatang mo takasaritam. Tatang, umay ko alaan jay bingay ko. Anya bingay ti bagbagam, Piaw. Jay kwarta ang naglakwan ni Rodrigo itinatang. San ka di nga imbingayan nakamutan itinatang? Inik ka nakagpaiso. Ngam saan nakakontento. Nagbasit tinted na. Iso nga umay kumatalaan ti kwarta ang naglakwan na. Sana dakkel ti naglakwan ni Rodrigo itinatang, Piaw. Nababa ti presyo tinatang. Kat apag isulang iti nagastos na nagbangkag. Anya? Ni amin Rodrigo ti naggastos ije bangkag. Awan na pulos ti naitulong ko kenkwana. Awan bibiyang ko no iso amin ti naggastos tatang. At damot karbangak at umawat iti kwarta ang naglakwan na. Anya? Iso nga ibingayan dakmat iti kwarta ang naglakwan na. Piaw. Kayat yung anak ni Rodrigo. Amok dayta. Ay, jak kayat ti panagsasaom, Piaw. Pudnumat nga min tatang. Nila ang Rodrigo ti anak yo. Bindot dayta nga ibagbagam, Piaw. No kayat mo ti agbangkag, aramidam. Kabaalam nga ro ti agbangkag, Piaw. No kabaalam, mabalin mo asublatan ti suksukayan ni Rodrigo adaga. Nagalas ti panagsasauday jay Apio, lakay. Kayat na ti makibingay ti sapul ni Rodrigo. Ngamawan mat nga ro ti naitulong na. Agpaiso dayta, lakay. Inlawlawag ko kenkwana ti amin, ngam di nakpatsain. Nagalas ti ugali dayjay Apio. Dayta lamang namnama ti amuna. No kabalan na lagit di ti agtalon, wenno agbangkag, nawayamay. Ay, nakakasi ti panagbiag ni Rodrigo. No saanan nga agmulay tinatang, awanan ti pagbiagan da. Pudno dayta bakay? No kayat lakit din ni Pio ti agbangkag. Ikam iti bangkagan na, tapno saanan nga agriripay. Pio, agawom ka ni Rodrigo jay daga asuksukayan na, kat ilakom iti sabali a taong. Kasta talaga ti aramidak, sari na bakat. Rumbang nga siyak lang timang tagikway ti dayjay adaga. O saram ti panunot mo, Pio. Di ka agpaatiw iti kabsat mo. Apay kumangagpaatiw aki ni Rodrigo. Siyak ti nauna.
Iso adakdakkel ti karbengak iti daga. Agtignay kan Pio. Nasken ang maalamon da di adaga ket ila ko talaangan iti sabali a tao. Inakmanan kasarita ni Tatang, Sarina. Nasaysaya at ngagpaiso, no mailakon dayjay adaga. Ayan ni Tatang, Nanang. Adabiit na pananda. Anyat ibagam ka ni Tatang Mau. Nilang Tatang ti pangibagak iti gagarak, Nanang. Mabalin mo mat nga ibaga kanyak ti ibagam ko makan ni Tatang Mau. Okay, tangay dagulit kayo. Ibagakon. Ila kumilaangan jay daga asok-sukayan ni Rodrigo, Nanang. Anya? Nanay. Apay ko mga ila ko yung dayjay adaga. Wen tapno mapan kanyak ti bayad dayjay adaga. Ay naglaing kan, Pio. Si bibiyag kami pailaan kan ni Tatang Mau. Ingkakid din ila ako ti daga, pangalalaan tayo iti pagbibiyag tayaw. Nilang mat Rodrigo ti agnumnumar iti dayjay adaga. Saan ka di? Ay sana pudno day tapyaw. Mabingbingayan kamot iti apit ni Rodrigo anatengkot. Saan nga umdas dayjay, Nanang? Ti kayat ko, maila ko lang ang dayjay adaga. Kat mapan kanyak ti bayad na. Saan ang mabalinday ta akayat mo, Pio? Saan ang mabalin? Kastagayan ti plano ni Manong Pio, Nanang, Tatang. Jack umanugot iti kayat ni Pio ama pasamak. Hanya langan nga iti pagbiyagan tayo. No ilako na dayjay adaga. Ay. Tatang. Ituloy mo asukayan dayjay adaga, Rodrigo. Sakti makamo kini Manong mo apiaw. Nagkapoy ka matgayam, Pio. Di mo matgayam kabaulan dagiti dadakkel mo. Naska na may lako kung dayjay adaga, Sarina. Jack umanugot amapanlaang kini Rodrigo ti sapul dayjay adaga. Ay napyo, agpatingga kalaong iti sao. Anya nga tanong kabilam langan ti kabsat mo, taklag butang. Ha? But-but ngam ti kabsat mo, day tate aramidam. Aga-agaw kayo iti daga. Pwa! Pwan tumanan, pwa! Ni, anya ka din ti sasawam manang Sarina. Saan ka di akayat yung abuko dan ti sapul ti bangkag ni Tatang? Ni, ay, jak maawatan day tang ibagbagam manang Sarina. Di mo maawatan? Gaputa munul ka! Awan am-amom! Ha? Hoy, laring ha? Agpada talaangan ay kamkamang. Amangan no pagin interisam matidaga dagiti nakaikamangan ta, ha? Talaga adyak maawatan dagiti ibagbagam manang Sarina. O sige, labsan ka pay. Saan ka kumabastos, ha, laring? Kasarsarita ka pay laeng, ngampanawan nakit din? Ha? Awan babain mo! Agpada kayo iti asawam, nga awan babay na! Jack magustuhan day tang imbagbagakan ka ni ipagsarina, laring. Ay, hindi mo latan tutupan ni Manang Sarina, lakay. Aglablabos dan kini Manong Pio. Iparparupa dalauna yan asak ti gamrod iti daga. Jack matagikuan dayjay adaga no di kat suksukayak laang, para mutla ka da tayo. Lakay. Tultulungak laang mat ni Tatang. Sabali ngamin ti pagawatan da iti aramidang. Ipagarot da lakit di atagikuam dayjay andaga. Nasa isaya at siguro, naibata ko na bangkagan dayjay adaga. Tapno awanan ti riripay. Kasaritak ni Tatang, may papan iti dayta abanag. Namuak dayta nga imbagbagan ni Pio akabsat mau anak kao. Tatang, ibatakon asukayan ti daga. Ay sana mabalin Pangalaan tayo nga ron nga iti kanin tayaw no saan mo nasukayain. Tatang, imbagak matken ka. Asak ti makaam mo nga agsungbat kini Pio. Awan ti rumba nga pagdanagam, anak kao. Awanan ba inday jay alaring? Apay, Sarina. Anya tinaramid kan kanilaring. Pinagsasawan nakit din. Ibagbaga na gamrod tay ti daga. Anya, imbaga na ti kasta. Saan lang nga day tatimbaga na kanyak lakay? Anya pay? Aga-agaw ta kano iti daga. At ti awanan ba na babae? Datapayan ti pangibagaan na iti kasta? Kat datalang ruden ti dihado? Agkakasakit abalikas ti imbagbaga na kanyak lakay. Agsaga na kanyak dayjay alaring. Saan asyak ti karkarita na? Ayan tinalay nga asawam, Rodrigo. Ne, agpungpungtot kamatan Manong Pio. Anya ti basol ti asawak. Di kan agin didiam mo, Rodrigo. Ibagbaga nakit din ada kami ti gamrod iti daga. Anya, saan nakabalan nga ibaga dayta ni laring Manong Pio? Amok ti asawak. Di mo man ikalintigan di asawam, Rodrigo.
Agpada kayo nga awan babain na. Anya, amo ka. Agpaspasipsip ka kinitatang. Tapno si kalaang ti pangyawatan na iti amin adagana. Nagkamali ka iti dayta, Manong Pio. Di ka man, Rodrigo. Da kayo iti asawam ti pudpudno agamrod. Saan kat ada kami? Anya? Oh, mapaisuan ka? Pumanaw kan, Manong Pio. Tamang mas ka pa, Rodrigo. Anya ti kayat mo mapasama kita, ha? Jak kayat nga agririta, Manong Pio. Iso a pumanaw kan. Di nakpapanawan. Sige, lumaban ka, Rodrigo. Ipakitam tilaing mo. Lumaban ka! Awanan ka itibain, Pio. Apay ang kinabil mo ni Rodrigo akabsat mo. Kunakun kat anagipulong kada kayo dahi dya, Rodrigo. Sana rumbang ang kinabil mo ti kabsat mo. Aglablabos kan. Rumbang lang, tatang. Tapno am muna ti pagluglugaran na. Anya? Nilang mat Rodrigo ti kayat yosan ka di. Nasakit tinakam ko. Iti panangyawat yukan kwa na iti daga abang bangkagan na. Anya? Iti saan ngagbayag. Kukwa ng tunday dya daga. Awan tun ti para kanyak, tatang. Nagbindot ka iti dayta nga ibagbagam, Pio. Impasublat ko lang kwa na day dya adaga. Tadya kun kabailan pa iti agbangkag talakaya kon. Di adalak, tatang. Amok ti diskarte yo. Awan kit di manaknakam yung ama. Anya ti kunam. Anya ti mapaspasamak kan katatang. Agkupit ti barukong ko. Marigata na kaumangas. Tatang! Natayon ni Tatang yaw. Saan tayo na naisambot ti biyag na di ospital? Tatang! Pakawanan na, tatang. Awanan ka itibain, Pio. Saan kumanatay ti amam no saan nagapu iti kinagamrod mo iti daga? Pakawanan daknana. Jaking gagara ti amin. Naglablabos ka, Pio. Sika tinagarami di tiriribo kiti pamilya tayo. Awan basol ti kabsat mo tapno dang ram. Nanang. Nakapungtot ti amayo. Kadi sumatan ti puon ti ipupusay na. Itatanatayan ni Tatang Manong Pio. Hiyawat kun kan katidaga. Kat sikan ti makam mo. Anya? Idi pa ilang kayat ko nga ibatan ti daga asuksukayak. Ngam saan nga umanugot ni Tatang. Intalag na lang kanyak ti daga. Ngam di na kayat asawan at agikwa ekon. Rodrigo, ading ko. Kukom lang ti daga, Manong Pio. Hiyawat kun kan ka. Kat umadayo kami matan nga agasawa. Anya? Ikuyog mi ni nanang iti lugar dalaring. At ijay kami nagnaed. Pakawanin na kading ko. Pagbababawiak da ito'y anapasamak kinitatang. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag, isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Gasa, itibiyag. Apay nga idanay. Gatmat makikita di motorsiklaw. Ay, insubli ko ni Jikasa, Uncle Pablaw. Jak ngaminan kabala na bayadan. Ay, daytan di bagbagak idikang kadanay. Agirwar ka iti motorsiklaw, madi mo magkabalan na bayadan. Ha? Kababay dayta nga inaramid mau. Kunamlan asino ka nagirwar iti motorsiklaw, ngam di mo maagayam kabalan na bayadan. Nay, anya kumati na kababay ni Tidayta, Uncle Pablaw. Kasanaw, feeling back nang ka. Kasla nagado ti kwartam gimawa magayam. Ay, piman ka pa idani. Dani, lakay, di mulat na ni kaskaso ni Uncle Pablo. Ay, makapasayar ng iti ibagbagaan na, Loida. Jakon kabalan na bayadan pa di motorsiklo. Isungin subli ko ng Jikasa.
Maawatan ka, Dani. Kunak no maininot ko abayadan, ang amjak gayam kabailan. Kabailam ko mabayadan dahi ang motorsiklo. No saan ka naikat iti trabaho. Loida. Ala, di mo latan ikaskaso dagiti ibagbagakan ka ni uncle mo a Pablo. Agsakit laang tinakam mo, lakay. Kunamlan asinong agsasauday ta, Pablo. Di mo nga roden kabailan abayadan dahi ang motorsiklo nga insublem. Anya ko mga iti bibiyang na. Nanang. Nagalas ti ugali dahi di akabsat ko. Ay, dahi tala agdildilaw ti aramiden na. Kabus-busor nak ng Uncle Pablo. Awan mo't mandingar aramidak kan ko na. Ammo kon ti ugali dahi di Pablo. Dagiti laang babak nang akakabagyan tayo ti kaykayat na. Nanang. Ngamno da tayo amarigrigat. Ikuskuspil na. Tagtagibasitin na tayo. Ay. Masuro na ka talaga iti dahi di akabsat ko. Ay, awanan baeng. Wow! Naglap babae, Loida. Nagbastos kamutan, Uncle Pablo? Asawa nak ni Dani akaanakam? Kastakit din ti bagbagam kanyak? Nay. Di kag sawi ti kasta. Sanak abastos. Ibagbagak lang ang naka. Nagsiksi ka pa nga uray duwan ti anak yu kanidanay. Anya? Oy na nagputaw pa'y tagurong baw. Iswa, ay na. Iswa swerte ni Danay nang asawa kan ka. Bastos alaklakayan! Di ka pumanaw ah. Nagsarsarita tapay laang. Apa yan nakamisot ka si Mang Pait? Bakit? Awan da ito Dani. Madlaw nga da kinaguram. Apay? May papanday ito kan ni Uncle mo a Pablo. Apay? Anya tinaramid kan ni Uncle Pablo? Binastos nak itay ije paraangan da. Ibagam kanyak no niya tinaramid na. Aglablabasan ni Uncle Pablo. Bye-bye amon, Dani. Di mo tutupan ti ulitag mo. Aglablabasan ti awanan bain. May papanit ti kwarta, awan parikot kanyak. Dua ti anak ko nga day di London. Sa anak amabisbisinan. Kasta ka day, Tata Pablo? Wan baldaw. Ure sana ngagtrabaho kung naman ang ka. Binulan ngagsangpot ti kwartak. Isumat lagayam apa isi-isi ka laang dito'y lugar tayaw. Ta binulan nga agsangpot ti kwartam. Wala, magatang ko ti kayat kao. Gaputan da mga rog kwartak. Sa anak, akas ka ni Dani akaanak kak ngagraraman. Anya? Apay anak ko na mga agraraman ni Pari Danay. Apay, di mo ambaw ko yung sublinan iji kasa di motorsiklo na. Ha? Nangirwar iti installment ang motorsiklo iji kasa. Ang MD na magayam kabala na bayadan. Panagkunak, saan mat akababain ti inaramid na. Talaga sigurong awanan ti pagbayad na. Ti kunam kiday. Agin lalaing day jadaday. Kunamlan asino nga da kwartada. Kaanakampay a mismo ni Pari Danay, Tata Pablo. Kastakid din ti ibagbagam kan kwa na. Jack kayat atutupan ni Uncle Pablo, Pari Baldo. Siyak matlati kababay no madangrak. Sa bagay, husto ka pare. Di mo latan ikaskasaw. Amangan numadangram nga agpaysaw. Si kanto matlakit di ti kababain. Uwan pare. May babay na, kadagiti kakabagyan may nudangrak. Isong agtapulak, naginggat kabalak. Nasaya at launay day tang ar-aramidam Pari Danay. Narigat mat nga agpaysaw, nudangram ti kabsat ni Nanang Mau. Dani, lakay, naidasar kon ti pangaldawan ta. Mangantan. Uwan bakit? Ay na, mabisinak mo tan. Katawa mo't alimabas ni Uncle Pablo. Di mo latan ikaskaso, lakay. Mangantakit din. Kaslamangin insulto ti panagkatawa na. Anya nga tati kaya't nasawan. Kinunakmatan adi mo latan ikaskaso. Talagang ugalin ni Uncle Pablo ti mga sar. Nasayata nakita ka manang Loida. Apay ka di Flor. Anyat ibagam, ni ngamin Tata Pablo. Nakitak apukpukanin na Japon ti manggayo. Anya,
Apay nga aramidan na dayta. Diyak mo amanang. Ingay kita ang pukpukanan na amang gayo. Mabit lang, tayo nakibaga ka ni Dani. Nagbasit pa ila apon ti mangga. Ang apay nga pinukan mo, Uncle Pablo. Kasa daw, ket pasal sa liti dalan, iso pinukan ko na. Kukwami dayta apon ti mangga, Uncle. Awan ti karba nga mamangpukan iti dayta. Bayada ka! Manaw, ti bayad dayta po ti mangga. Anya? Ibagam ta bayada daday. Sang ribaw, 2 ribaw, 1 3 ribaw. Ibagamaw ta bayadak itamilang. Diyak pabayadan dayta pinukan mo apon ti mangga, Uncle. Day, api nga daw damang mis ka. Lumabang ka, ah? Sana ka lumaban, Uncle. Kay lumabang ka. Aday imit ko abunag. Ang mga pa iti ulaw. Anya? Di mo ni sakit dayjay nga anak mo kabages. Baybay anak mait di pinukan ko apon ti mangga. Pasalsaling amin iti dalan. Saan mo ako kwa ti daga nga ayan ti poon ti mangga? Di mo aramidon ti kayat mo. Relax kabages. Saan adata ti agrirey? Ay aglablabos kan Pablo. Awan mo ti mading aramidon kan kanidane nga anak ko. Sumardeng kaan kabages. Nagpigsa tabusis mau. No ulitom pa'y tinaramid mo. Siya kon ti makalaban mo, Pablo. Sumardeng ka, Nay! Nay! Ay di naklawan. Saan na ka mabutangkan ka? Dita... Ay, di naklayatan, Pablo. Idi sum talayat mo kanyak takitaam. Di nakarkarita. Anday ko. Ayawanan kay tibain, Pablo. Sinipat-nak. Sige! Agsao ka pa'y. Tadi kan bigbigin akapsat ka. Aglablabasan ni Uncle Pablo. Paimana. Ay, saan anak ko? Ang mga numadang ram ng Uncle mo, Pablo. Diyak magustuhan tinarambin nakin kananang. Isong agsaga namut kanyak ni Uncle Pablo. Huston. Ang mga numalaw anam. Ang parbang ka kuma. Apay, ipalubos yung kadilatan adang ran na kayo ni Uncle. Pinalabas konti inaramid na kanya, kanak ko. Ngayon mo siya, diyak mapalabas ti inarabin na kada kayo. Awan karbangan na amang dangran kada kayo. Nasaya at mata nagparbang ka, pari danay. Maawatak ti marikriknam. Idarom nyo laangan ni Tata Pablo. Kasla sa bali at tao ti pangibilbilangan kada kayo ni Tata Pablo. Kabsat pa'y amis mo ti inam. Nujak lapang panunuton ti pamilyak. Amang ano nagaramid akong itidakas iti awanan pa inalakay, pare. Pari danay. Mapukaw ti respeto iti kaskan ko na. Awan mo ti madingar aramidon miya. Dakaminto pa'y akaarubayaw. Saan mi apampansinan? Kasla mangas asar pa'y ti pannagnana. Agpatinggan to tinaalas nga ugali na, pare Baldo. Yat korsonada ti panagkitkitam kanya ka, danay. Apay, kagura na ka. Saan, Uncle? Apay kumakagura ka. Rumbang lang ah. Ay, dahi ti tanda Adam. Ada utang mao ana imbag anakam kanyak. Anya? Utang ko ana imbag anakam ko na? Apay, di mo malagip alugan ko ti inaramat mo anang itaray di ospital idinagpas ngay ti asawam. Anya? Laglagi pum dayta. Ada utang mo ana imbag anakam kanyak. Wen, bigbigak dahi nga utang ko ana imbag anakam kan ka, Uncle Pablo. Agam di mo kumamatdang rantinak. Di ka katawa, Uncle Pablo. Kabsat ko tinam danay. Di nak isuro iti aramidak, nay. Palagan ka, Uncle Pablo. Iti ka nito nga ulitan pa iti inaramid mo kaninanang. Amangan na malipatan ka nga ulitag ko. Adya. Rumbang laang ti inaramid mo, Manong Dani. Ngamin, talagaan nalastog. Kunamla na sinong agsasao. Kasla isula ang tinahustuan. Nasingpat kayo mat akakaaroba mi. Ngamno apay akabusor na kayo ni Tata Pablo. Jack matam mo. Tagtagibasitan na kami unay ni Uncle Pablo. Dagiti lang babak ng akakabagyan mi tiyama muna. Saan lang ada kayo ti tagtagibasitan na, Manong Dani? Uray da kami mat akakaaroba yo. Anya? Di tayo lata ni Kaskaso, Flor. Mauman to lata iti madingar aramidin na. Dani lakay, Jack matan makitkita ni Uncle Pablo. Ura siyak bakit? Dua matan ngal daw siya nakit kita. Nalabit nga danapanan na.
Mas daawak lang amin, tadyak matan makit-kita. Jak lang amin malipatan ti panangdangran na kaninanang. Nuulitan na pa iday dyan naramid na. Ang mga makalipat. Lakay. Nabayagan alaplapdak ti agpungtot bakit. Respetok pa lang amin. Kas pangamaak ng Uncle Pablo. Pablo! Sa dino ti ayan mo! Pablo! Ne, awan mo ti sumungbat. Ngam nakalukat matiri daw na. Anak nitoy. Sa dino ti... nakaidamot na ni ti swelo. Ay, kartingag ti umasinag kwa na. Anyat na pasama ka ng Uncle Pablo, nanang. Na-stroke ni Uncle mo Pablo, anak ko. Anya? Madamapay laang at amtamingan ti doktor. Diyos ko. Imbaglakit din at napanak iti balay na. Manong aminin nga aldaw adyak makitkita. Day ta tinadlaw mi kan ni Lloyda, nanang. Saanin arumrumuan ni Uncle Pablo iti balay na. Naidaydayan ti doktor anang tamingkan kwa na. Umay ka, inta kasarita ti doktor no kumustan ni Uncle mo. Uwan, nanang. Kumusta ang tirik na, Uncle? Dati. Adaimot ko a prutas, Uncle. Mangan ka. Tapno daras ka nga agimbag. Agsangit ka mata, Uncle. Wakawanan na, Dati. Uray sana na saya ating papakitakin ka. Imay kalata si Marungkan dito yung ospital. Awan ti rumbang ay kidawam iti pamakawan, Uncle. Awan ti sabaling agtitinulong. No saan ada tayo nga kakabagyan. Dati. Sana ka nagimula iti sakit tinakam, Uncle. Iso nga awan ti rumbang nga pagdanagan nyo. Si dadaanak at tumulong kada kayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa iti biyag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Gasa iti biyag. Kasapulak ti kwarta, Papa. Adang imin outing mi kadag iti babarkadak. Sana pare ko ti kwarta, Jasper. Manuti ka sa pulan. Dakalagatan, Papa. Okay, ikan ka iti dakalagatan. Basta di mo baybayan ti panagadal mo. Uwan, Papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Nasayat, nakinawatan da. Wala, ited ko ti ka sa pulan, basta igaed mo ti agadal, ha? Saan arumbang ti inaramid mo, Paulo? Inikam iti dakkel agatad ni Jasper? Amangan no gastusan na lang iti awan kaas-iskan na abanag. Awan, ti rumba nga pagdanagam. Kinasarita ka na imbag. Sakbay nga inikak iti dakkel agatan ni Jasper. Oh, hangam mangnamnamalatan kadata ni Jasper? No agkid daw, itad mo mat adagusan? Kababayin ba't ka nagiti babarkada na no basit latimet na kwarta? Outing ti papananda. Isuanas nga da kwarta ti anak ta. Paulo. Di ka madanagan kung naklang ruden ni Stella. Araramidan mo't ni Jasper ti amin tapno makaadala na imbag. Sapay lakuma. Taawan ti pagbabawyam iti udi na iti kastangar aramidam iti anak ta. Imbes ko mga isurom nga agimpad ni Jasper. Angam saan mo't, taited mo amin akayat na, Paulo. Nasken abayadam kanyak da ito'y adroga, Jasper. Manuti bayad da ita droga agatangak, Ray. Dakkel agatad. Uray manuti bayad da ita. Kabayalan kabayadan. Aduti imot ko ang kwarta. Sa bagay, kabaalam abayadan, gaputan negosyante ni tatang mo. Talaga mo? Ipatpatig na di amar. Amin nakidawak kaya di pa ay na. Wow! Sana all! Sana all talaga, Ray.
Iso nga ibaga mo no manutibayad day ta droga tagatanga kon. Paulo, rabiihin. Saan pa'y anagawid ni Jasper? Di ka nagtanda nag Estela. Kakadwa ni Jasper dagiti babarkada na. Sigurado ngagbayag da iti outing da. Oh, Jack maliklikan ti agdanag, Paulo. Masansanen nga aramiden ni Jasper ti saan nga agawid dito'y balay. Maturog dagit din Estela, rabin. Jack pa'y lagtugla, Paulo. Urayak ti anak ko ang makasangpet dito'y balay. Nala, makamu ka. Jack kaya ti mapuyatan. Anya ka din teraramidam kanyak, Jasper. Sinalaba inakmatan. Nagpintas ka, Christy. Kunkunam laang dayta. Gaputan na bartak ka. Sana ka na bartak. Amok pa'y latibang pagak. Jasper, anto boyfriend ko. Ang mga numasiputan na ti panang salabay mo kanyak. Kursunada ka nga, Roda. No kaya't mo, sumurot ka kanya ka. Anya? Anya ti kayat asawan da ito'y Jasper. Asino di babae nga inyawid mo dito balay? Gayam ko, mama. Hajak pa tiyan agayam mula ang dayjay a babae. Apay nga iti silid mo tinagturugan na. Aday takay manan ako nak. Pakibiyangan nyo amin nga raramidak. Jack kayat ti kasta pa nagsungsungbat mo, Jasper. Mabaybay ampayan ti panaggadal mo. Imbag pa ni Papa, tamaawatan na ti raramidak. Ited na amin akidawak. Idinto tada kayo. Kat di ha? Tinungpadak, mama. Nagbalin kan abastos, Jasper. Di nakpayan respetuan nga inam. Kasano? Nagadumot ngamin na damdamagan nyo kanyak. Gapo, tasaanen anasaya at ti araramidam. Di makkel ka abastos. Naibusan ti allowance ko, Papa. Ado pa tinas kay nagatangag para iti panagadal ko. Imbagak mo na sana pare ko ti kwarta. Basta igaid mo ti agadal, iho. Wan, Papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanya. Gapo ta igagaid ko ti agadal. Nasayat no kasta anak ko. Ni mama ti parikot, Papa. Kanayo na dilawan ti raramidak. Di mula tanigas kaso ni mama, anak ko. Kinasarita ko na naimbag. Ha? Ikan kay ti kwarta. Gatangan ti kayat mo gatangan. Talaga bastante kalatan iti kwarta, Jasper. Siyak pa iti ko namray. Ado ti kwarta ni Papa. Kasanungay, Jasper. Imat kon ti droga. Irwar mo ti droga. Kat bayada kadagosan. Wow! Day tati kayat ko kan ka. Siyak pa ti makamu iti inuman tayo. Awagak ni Christy. Ket aginom tayo, kabayatan ti panagaramat tayo iti droga. Kunak mo paayam ti awis ko, Christy. Mabalin ka ti matapaayan ka, Jasper. Nang runa, kat adamot din na kinaawatan ta. Kasano? Nagwinaswas kayo ka din iti boyfriend mo? Saan pa'y? Ngam dandanin? Agsina kayo iti kabita na panawan. Tigat ko, siyak lang ti boyfriend mo. Di ka di madanagan. Oray adan boyfriend ko. Sumurusuro taklat tamad kan ka. Sa bagay. Ituloy mo tayo ginamit arag. Nagpagatangak iti ado nga arak kan pulutan tayo. Jack makita no sa dino ti ayan ni Ray. Talaga di mo ida makita dito pag-iinuman tayo. Ha? Sa dino ti ayan da? Napanday ti may sa silid. Amumlatan ti kahit ko sa man. Ha? Kalpasan ti panagaramat day ti droga. Datamat tanti sumublat iti silid. Day tay duwa talang. Kahit awan makasinga ka data. Paulo, agad-adal ka di pa iti aramidan ni Jasper. Saanen nga agaw-awid dito balay? At day ta ka manan ako na, Estela.
Nahustuanan iti tawa ni Jasper. Amunan ti araramidan na. Paulo. Santa na pagsaritaan ti may papan iti dayta banag. Nabanuga ka nang asikaso ka dagiti negosyo tayo. Madandanagan aklaeng, Paulo. Awan ka diti sa bali amadmadlaw mo kan ni Jasper. Huston, kay bagbagak lang asan adayta ti pagsaritaan ta. Amo ni Jasper ti araramidan na. Isuadi kan sumana upay. Jasper, iho, simmangpet ka manen anabartak, kat kakuyog mo manen day dya babae. Sermon ka manen, mama. Sana ka na bartak. Nakainom ang basit. Kanayon latan akas tatyar aramidam. Agiyawid ka pa yun iti babae dito balay. Come on, mama. Awan mo ti mading araramidan may ka ni Christy ka na kayo. Nasing pat ni Christy. Anya. Kayan-ayat ko ni Christy, mama. Ito nyaman ng oras, iyawid ko dito balay. Anya, di kalakit din nakapili iti sa bali a babae? Manginom a babae tinapilim. Mama? Dadaulan ti ulom, Jasper. Saanan at ipanagadal mo't ipang pangrunam, no di ka tipan nakibarbar kadam. Paulo, agpada kayo la iti anak mong agin inom iti arak. Manginom kayon. Apay ka di manan. Apay, di mo mabagbagaan ni Jasper? Kanayon nga agin inom iti arak. Gagangay ti lalaki dayta. Isuabay-bay amlatan ti anak ta. Pampanunutek ti panagadal ti anak ta, Paulo. Mabaybayan nan, gapo ka dagiti barkada na. Sana matabay-bay ang ti panagadal na. Tanagsaritaan min dayta banag. Anya? Di mo unay pakibiyangan iti araramidan na. Makaammo ka, Paulo. Araramidak laeng ti biyangko kas maysa nga ina. Diyak kayahat amadadaal ti biyag ti anak ko. Pumanawak lang iti dito abalay no pakibiyangan nyo amin agaraw ko, mama. Jasper, saan ko maanatangkan ti ulom? Isursuro ka, no anya ti rumbang nga aramidam. Anya kay maten? Saan ako nabasit nga ubing, tapno bagbagaan nyo? Anya? Makauman ti aramidan nyo kanyak. Dengganak, Jasper. Pagsaya atam ti ibagbagakan ka, anak ko. Diyak ti dumugag ti pambagbagayo. Saan kayo kumangag? Bali na kontrabida kanyak. Si kamat gayam, Jasper. Anya ti aramidam dito'y balay. Pastor ganda ko, ma, Ray. Saan ang mabalin, Jasper? Adda dito'y dagiti parientes ko. Adda ka di parikot mo? Adda? Timanaw ko ni balay mi. Anya? Pangasi man, tulungan na ka makasapol iti pagnadak. Sige, Jasper. Tulungan ka iti dayta banag. Agyaman nak. Ngamsaan a dito'y balay ti pagnaadam, pare. No dikat iti balay ti may sapay agayam ko. Nagtalaw ni Jasper, gapukin ka. Saan akayat ni Jasper ti mabagbagaan, Paulo? Nagipulong kanyak ni Jasper, sakbaya nagtalaw. Kanayon mo kanungaong tan. Saanen anasaya at ti araramidan ti anak ta, Paulo? Agsaysayang laeng iti kwarta. Anya? Kinapudno na. Inawagan nak ti maysa kadag iti maestrana. Saanen asumsumrag iti pagadalan ni Jasper. Anya? Nabaybay-anon ni Jasper ti panagadal na. Impangpangrunanan ti nakibarkada. Wow! Nagana sa talaga ti panagbiag, Ray. Marami tayo ti kaya-kayat tayo. Nagganas at talaga, pare Jasper. Nang runak at adulat ta ti kwartam apaggatang iti droga. Wena! Ano ti kwarta ni... Pare, si Rina tilugan dagiti pulays. Pulis?
Anya ti aramidan tayo, re. Jak amaw, makaam mo ditan. Kartengan tayo ti pumanaw iti daytoy abalay. Juan, siya karon. Anya ka di ti masapul yo, sir. Anya. Nakabalot yan ako. Sige, sir. Mapan kami dita presinto itamat laing. Estela, kartingam ti agrubot. Mapantay di presinto itamat laing. Nakabalot ti anak ta. Anya? Diyos ko. Darasam ko nakmad. Nasken ang makadanong tadagos ije kwerpo ti pulisya. Diyos ko, anya ka din daytoy nga inararamid mo, anak ko. Pagawanan mama. Papa. Jak namnamahan nga agar aramat kagayam iti droga, Jasper. Papa. Nadagsan na ito ang baso mo itilintag. Apay nagkakastoy. Daytoy ang tinagpanagan ti amin, Paulo. No di mo ko makinanunungan ti madi nga aramid ti anak ta. Saan ko anapasamag ti kastoy? Basol ko. Adamat basol ko tinapasamak. Agbababawi ka ng kanunungan ko na. Papa, tulungan ta ka makaruarmat lang dito pagbaludan. Anak ko. Di ka matulungan itinaytabanag. Tas ka nga ikaroon iti pagbaludan tinararamid mo, Jasper. Anya? Agbabawi ka man, agad nalpasan ti amin. Kaya, makunkonsensya akmatan. Gaputa kinan kanunungak nagiti madi nga ramid mo. Sabay kong tamapakawandak ka nagiti nagkurkurangak. Isuro itinasaya at dagiti anak, saan ket akanunungan ti madi nga aramid da. Tadumteng to ti panawen nga isudan to ti agsagaba. Bueno papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Insurat ni Isagani Boliser. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Gasat iti biyag. Ay ayatan ka unay-unay, Danica. Mamati ka kumakanyak. Iti ka man, sa anak to pulos ngagbaliw. Ngam Lloyd, inaunaak ngam iti sika. Kas iti kanayon nga ibagbaga ti kaadwan. Age doesn't matter. Sana parikot kanyak data. Ay, Lloyd, adan anak ko. Sika, single ka pa'y laeng. Amang ano iti odi na, kat ibati naktumat laeng. Kat isukat nakto iti balasang. Sika talaga. Di mo ko mapanunutan dayta. Kas iti na ko nakitay. Saan to apulos ngagbaliw ti panagayat ko ken ka. Tandaan am dayta, Danica. Agyamanak nga rodno kasta. Kat sapay ko taag na nayon ti ayan-ayat ta. Hello, honey. Good morning, honey. Kumusta ka? Daytoy, umawawag kan ka. Ket? Umay ka di dito'y dagos ko ita? Uwan, honey. Umayak inton madamdama, ha? Oh, sige. Urahin ka. O sige, honey. Bye. Nanang, nakaluton ni Manong Carlo. Umay kayon tamangan tayon. Ay, not pretty aya. Imbagak mo't kan ka. Ano ada ka sarsaritak? Saan ka ama kay gidgidan nga agsasao? Nanang, maminanon nga imbagak kan ka dayta. Ngam aging gayta, ar-aramidem lata. Pasensya kayon, nanang. Ha, pasensya. Intun kuan, aramidem tumanan.
Awan at talaga tinagdumaan nyo iti amayo. Saan ang makauawat? Nagparparikuta ka ni. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Ibagam, sigurado ang matulungan ka. Gapo iti kawan trabaho kiti napalabas sa bulan. Sana ka nakabaybayad iti abang ko dito'y dagos ko. Ha? Kasta una yung tipong to ti landlady mi kanyak. Nakunana itay apapanawan na ka no. Anya? Awan ti mo kapangalak no bilang lang. Di mon panunutan day tahani. Ijay kalatan balay. Nawaya ka ijay. Ha? Sigurado ka? Wan, awan parikot kanyak. Amang ano sana kaya dagiti anak mo no bilang? Iti kaano man, syaklat ta ti masurot. Iso ano anyaman ti kayat ko, iso ti matungpal. No saan ta kayat? Di mapandalaangan ijay lugar ti amada. Anya? Agnanaadan ni Lloyd ijay balayo, mare? Wan mare, idi pala na minsan alawas Anya? Ay na, kumare. Di mo kumatagidaksan da ito ibagakan ka, ha? Numabalin. Saan mo kumanga itulok nga agnaad ni Lloyd ije balayo? Ngamin, anya laangan di kunaan dagiti anak mo. Ha? Sapay balasang kan baro dagiti anak mo. Awan parikot ka dagiti anak ko, mare. Ay na, panunutom kumaan na imbag, mare. Napatpatag nga amang dagiti anak mo, ngam iti asino man dita alalaki. Rumor ka kadita, Danica, Wan, honey. Sana bale. Masapak mat nga agawid inton malam. O sige, awan nga anya nga oras nga agawid da Pretty kan Carlo. Ha? Kwa. Masapa da gijay nga agawid. Tunggal Biyernes, masapa da nga agaw-awid. Kasta? Sikapay laang ti makaam mo kadakwada, ha? Wala ni. Awan parikot iti dayta. Ay na, nagbaramot dun ti panawan. Nagtigosak iti bigat. Nga magtigosak manin. Nagpudo ta talaga. Ha? Anya day chay? Ni Uncle Lloyd day chay, ha? Manong Carlo! Manong Carlo! Sa dino ti ayan mo? Umay ka kumadito asid agtiban nyo! Darasam! Madandanagan ako unay Manong. Sana ka agbidot. Ni Manong Lloyd di nakita kang agsisirip ijipan nyo itagdigdigusang. Anya? Ala, di ka madanagan. Ibagak da ito kininanang. Saan ang mabalin nga agbayag da iti atao dito'y balay? Saan tayo nga amo ti pudno nga ugali na? Nga Manong, amangan no datalang ti agbalin adakas kaninanang. No bilang laang. Ay, tayta nga rod ading ko. Makaamon ani nanang, no day di alalaki ti napatpatag kan ko ana. Anya, ti kunayo kit di. Di yu kayat ang makipagnaad ni Lloyd diti balay. Nanang. Diretso yung nga ibaga kanyak. Saan kat akasta nga agar aramid kayo lang iti istorya tapno agbalin adakas ni Lloyd. Saan mat akasta, nanang? Pudno ti bagbagami ka ni Manong Carlo. Saan mi nga inararamid laang nga istorya? Imposible dayta. Amamok ni Lloyd. Anya ti kayat mo asawan? Ag gusto ni Lloyd kan ka? Iso ana aramid na ti kasjay? Ha? Nanang, saan ko mamot akasta? Anya nga ti kayat mo asawan? No diyo kayat nga agnad ni Lloyd dito'y balay. Da kayo latan ti pumanaw. Saan kat akastada daelan nyo? Tapno isula ang tiagbalin na dakas. Awan at talaga tinagdumaan nyo iti amayo. Agpapada kayo lang nga awan amuna. Anya? Apag iso a bakasyon tayo? Mapantan sa langan iti ayan dalolo iti probinsya ading ko. Ha? Ngam ti addata dito akasla tala nakakaasi. Saan ta pa'y amarik na ti pamatag ni nanang kadata? Manong Carlo? Napanagnak akong ti kinadakas da iti Lloyd. Husto ka. Iso di nakitam anapan iti asidag ti banyo. Idi madamang agdigdigos ka. Idi manen na minsan. Kunana siguro kat pimanaw akon.
Isuan na panmanin ni asidag ti banyo. Idi nakita nak, kastaunay akigtot na. Anya? Isu ada talangan ti agad just, saan tan nga urayan nga dapay dakas ang mapasamak. Mapantalangan kada lolo. Aniya, ti awadan bain nga inayaw. Kastagayam tiyar aramiden na. Wen lolo, isu nga imay kami. Total, bakasyon mi metten. Nayenday di adani ka. Napat patagkit din ti lalaki akadenden nana. Ngamda kayo nga anak na. Day tatipod no lolo. Ngamin, manipod na gamamuda iti day di alalaki. Awanan ti panawan na kada kaming anak na. Ay, naulawan ti inayaw. Inulaw day di alalaki. Ay naimbagla nga inta na panunot yu ti imay dito'y balay. Wen lolo, kinapudno na. Inutang ko laang ti pinagplete mi kini Priti. Saan na kami apulos nga inikan ni nanang? Amin ang masapsapulan na. Isuda lang iti dayjay aloy ti agnumnumar. Aniya? Apok, dito'y kayo langan probinsya nga agadal. Lolo, uray saan kayo nga agsubli jay syudad? Ngamain, saan naklakit di amakaid na amang pampanunot kada kayo no bilang laang? Lolo? Di yun panunutan ti inayaw. Nuad dapay ti gundaway amakaamires ay katpagyamanan tayo. Angam no kas jay nalatan, anya ngay nga road. Isu ngayon ton lunes. Agpasyudad kayo nga agkabsat. Asikasuan nyo dagiti naskay nga asikasuan nyo jay pagadalan. Tadito'y kayo nga agtuloy nga agadal. Agyaman kami no kasta, lolo. Ikagumaak ti agtrabaho iti bangkag. Agmulak iti kumpurmian natang. Tapno da busbusen tayo. Basta saan kayo nga agsublay iti inayaw. Imbagakmatkan ka. Ano kas jaya mapanak kadagiti gagayim ko amakinom. Di naksurut-surutan. Anya? Tapno mo man niya. No kas jay nga umay ka iti pagiinuman me, kan-kantsawan dakdag iti gagayim ko. Amom ti bagbagada, ha? Ha? Kunada, at daditan ni inang mo abakit. Makapainsulto! Anya? Oh, anyat mapaspasamak kan ka, kumare. Apay akas tamot tanday tarupam. Ha, kwa, mare. Tinungpa na ka man ni Lloyd anya. Wan, mare. Kanayo nakmutin na tungpaan. Tunggal adabas sita saan miya pagkinaawatan. Anya? Kat? Anya pa'y laang tiyar aramidam. Papanawa mo ni Jay Balayo. Nga, mare. Di mo kunaan nga ay ayatam lapta. Ha! Agriin ka kuman, kumare. Manipod nagdan na kayo iti dayjay alalaki. Nagbalin kan anak kakaase. Mare. Iso apa nga asim. Makiwin naswaskan kan kwa na. Saan kat nga iso ti makagapo? Tapno agnanayon akastaka. Anya ti kunam? Makiwin naswaskan kanyak, dani ka? One Lloyd. Na ameris ko nga awan tinasaya at apagbanagan ti panagden nata. Anya? Wana, makiwin na suwaskan kanyak. Iti kasta, ti anak mo tuan ni Priti ti Armark. Kursunadak day jekat. Isu na lang ta sana ka nagbaligi ti panggap ko kenkwana idi. Awanan kay tibain. Abay, isumad day ti kursunadak. Sana si ka tabakbakatan kan. Isu anakidanakan ka. Saan agapo ta ay ayatan ka? Nudikat gapo iti anak mo. Isu amanipod pimanaw na ditoy. Nagbaliwan ti amin kadata. Anya? Ay na, anya kumaaga po ang mabain ka amang sarungkar kadagiti anak mo. Anak mo dagijay, kumare. Wan mare, kat kastaunay abain ti marikrik nakita katakwada. Amo ka nagturpusan dagijay. Ay na, anyaman ti saan nyo ang nagkikinaawatan iti kalabas. Amok ang mapakawanda kadagiti anak mo. Sipud ubing dagijay, nanakam da.
Iso nga amok asaan anarigat para kadakwada ti pakawananda ka. Sapay la kumangarot ta kasta, Mare. Kat, kaano nga raw ti plano nga ipapanmo di probinsya, kumare? No ipalubos ti Apo, mapanak ita alawas. Nasayat man ta napanunot mo pa'y lati umay dito'y dani ka? Apay, pinanawan na kan ti kadendennam. Tatang, pakawanan ako, maha. Dagiti anak mo ti kang runa na pagkidawam iti pamakawan. Nanang, pretty anak ko. Apay nga ta kayo dito'y, Nanang. Ha, ako imayak anak ko. Gaputa mailiwak mo ten kada kayo kan ni Carlo. Impagarup mi, no namimpinsan da kamin alinipat, Nanang. Ngam nagbidot kami, tadda kayo mat. Pakawanan da kanak ko. Amok nga ado tinagkurkurang kada kayo. Nagbali na kadakas nga ina. Iso nga ita. Naanyaman ti may bagayo kanyak. Aklunag, anak ko. No saan nagapu kada kayo? Awan kami iti daytoy abiyag, Nanang. Napakawanda ka, sipud pay. Ket gapuday ta iti kanayon apan ang bagbaga ni lolo kada kami. Asaan anasayate agimulay ti sakit tinakam? Agyamanak, anak ko. Pagyamanak, tananakam kayo. Ikariik asaan ang maulit ti amin. Ikariik nga agbalbaliw akon para kada kayo nga anak ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasad, itibiyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Gasad, itibiyag. Hello, Mami. Apay nga itala nga sinungbatam ti awag ko, Mika. Pasensyakan, Mami. Nagsyawarak namin itay. Wan gayam, intun umay abulan. Dita lugar tayon, ti pagnaudak. Kasano nga iti trabahom dita Manila? Ada ti nagaplayak a pagtrabahuak dita lugar tayo, Mami. Sa maysa, nasaysaya at matlaang no dita lugar tayo ti pagtrabahuak. Tapno sa anak kun amaya tayo kada kayo kini Daddy. Ay, anya nga ruti maaramidak no kasta ti kayat mo. Kasla saan kayo matataragsak, Mami? Agpanunot ka na imbag sakbay nga agdesisyon ka. Sayang mat ti karir mo dita Manila. Mami, idi pa ila napalabas at tawan a planong ti agikat iti sigod a pagtratrabahuak. Kadita, tada kumpanya amayat ang mga lakanyak. Saan ko nasayangan ti gundaway ang makapagtrabaho ak dita lugar tayo, Mami? Ay, natangkan na talaga ti ulo ni Mika. Apay anay bagam ti kasta, solidad bakit? Nasaya atan ti taray ti karir na iti Manila sa ita agawid kit din diti lugar tayo. Nasaysaya at mutlaeng no dito'y lugar tayo ti pagtrabahuan ni Mika nga anak ta, solidad. At least, saanan amaya dayo kadata? Anyan tulangan ti pagbanagan na. No dito'y ti pagtrabahuan na. Ti kadi karir ti anak ta, ti pudno ang makagapo? No apay adi mo kayat nga agawid dito'y lugar tayo? Wenno adapay sabali ang makagapo. Amangan mat no mabuting ka nga agsabat manen ti dalanda kini Dexter nga ex na. Ay sumardeng ka, Juan. Tilaang pagsayatan ni Mika nga anak ta ti pampanunutak. Amom bakit? Sana rumbang agbalin ka alapad iti ayan-ayat ti dua a tao. Panagkunam kadikat agbalin na doktor ni Mika no intuloy natin nakirelasyon ka ni Dexter driver laang. Uray no driver laing ni Dexter. Dakkel ti bilib ko kenkwa na bakit. Ngamin, amuna ti responsibilidad na. Nalipatam ka din nga isuti ng paadal iti kabsat na? Ay no sana nagsakripisyo ni Dexter. Amangan no sana nakaturpos ni Jonathan nakabsat na. Awan bibiyang ko. Basta siyak. Diyak kayat da a Dexter para iti anak ta. Nakamisuot ka, Matmika. Asino ti kinasarita may ti cellphone mo, aya? Ni Mami, Rosie.
Anya timbagan ni Auntie Soledad kan ka? Di na kayat nga gikatak iti trabaho diti Manila. Anya? Apay kumasaan? Jack manam mo? Di na pa'y kayat? Tapno saan kan amaya dayo kan kuana? Isomati ko na kan kuana. Kaslasaan latamat at naragsak. Pito atawang na nasanak ang nagawawid iti lugar tayo. Amangan mo't numabuting laeng, agkita kayo manin ka ni Dexter nga ex mo. Saan ka diya dagiti dadakkel mo ti makagapo? No apay anak break kayo idi ka ni Dexter? Dakal ti basol ko ka ni Dexter. Pagbababawiyak, asaan ko nga inlaban ti ayan-ayat mi adwa. Saludsudin ka man, Mika. No bilang ta single pay laang ni Dexter. Makisinnublian ka kadikan kwa na? Awanin ti komunikasyon mi ka ni Dexter. Nabayag mo tin apanawan nga awan ti damag ko maipapankan kwa na. Nga maging gaita. Isulat ta ti ipit-pitik ti pusok. Anya nga iti pagluganan ta, Rosie. Ado mo ti kargata. Panagkunak, nasaysaya at no agtaksita langan. Mabalin mat. Umanay nga ta dagiti gamit ta no may salaang ataksi ti pagluganan ta? Panagkunak at saan? Kasano nga rodaytan? Sagay sa talangan iti pagluganan. No okay lang kan ka. Sige, mayata. Agpara ka nga rudan iti pagluganam. Tauray umunakan, Mika. Medyo adayo pa'y ngamin ti balayo, ngamin ti balay mi. Okay, akananat ka, Rosie. Agtext kan to. Apaman ang makadanon kay iti balayo, okay? Wan, Mika. Oray si ka. Text mo kanya, no anya ti plate number ti taxi a pagluganam. Tapno amok mata. Kumusta ti biyahem, Mika anak ko? Nabannog ako na, Daddy. Okay lang, kanyak. Tinapatag kat nakaawid ako diti lugar tayo. Mami, okay ka lang ka di? Kwa. Itay pa'y lang, adi kay matagtagari, Mami. Huwag nga Rod, solidad bakit? Kasarita mo ti anak mo Saan ka kadi mailiw kan kwa na? Pasensya kan, Mika anak ko. Adalaang naunag apang panunutak. Mika, anya ti kahit mo nga inuman, tayalaan ka. Saanin, Daddy? Okay at laang. Kasladyak madan makita ti babaunan tayo diti balay. Pinapanaw ko idan. Kasanomat ngamin Kasla dida mo ti aramidan da. Asino nga ro ti agdalos? Agluto, aglaba diti balay. No pinapanaw mo ida, Mami. Ore awan babaw na knukas kadakwada matlaeng asadot. Daddy, adaman salutsodak. Anya dayta, Mika anak. Ada nga tapay da Dexter iti sigod a pagnana idanda? Wano, imakardan. Sanda nga imakar. Kinapudno na, binayadan dan ti daga anakay patakderan ti balayda. Sana nakalapaw ti balayda ita. Simintadon. Nakaturpos ngaminan ni Jonathan. Ay, wow! Naimbag man, Daddy? Saan mo ka diya sa ludsuden o single pa lang ni Dexter? Apay ko ma. Uray saan mo sa ludsuden, ibagaklatakan ka. Single pa lang ni Dexter nga ginggayta. Sipod pimanaw ka, saan mo na nakirelasyon iti sabali? But no, Daddy? Wen, iso mabalin pa'y, Mika anak ko. Sarong karam no makainanaka. Mika! Mika! Sa dino ti ayan mo! Rimuar ni Mika, solidad. Anya? Apay ka di aya? Sa dino tinapanan na. Mapan na sarong karan ti gayem na. Ay una yan. Apay, apinalubos sa marimuar ni Mika? Agpampanunod ka kadi? Saanan nga ubing ti anak ta, bakit? Ha? Ulitak manan, saanan nga ubing ni Mika nga anak ta? Amunan ti aramiden na. Manang Mika? Jonathan! Kunakon kat, sikat ti masalaw ko iti dalan.
Kaano pa ang nagawid ka, manang? Di Martes laang ading ko. Sa dino nga iti papanam, manang? Mapana ko maitayan nyo. Kaya't ko ang makita ni manong mo. No, okay laang. Nabayag namin na saan kami anak sarita. Day talaang gaya, manang. Okay laang. Ada ni manong Dexter iti balay. Agin ina na. Agdiretso kalatan ni Jay. Sumaruno akto. At dalaang mapankugatangan iti tersena. Mika, anya ter aramidam dito'y balay? Kumusta kan, Dexter? Okay aklaang. Agtugaw ka. Agyaman nak. Kaano pa ang nagawid ka? Idila Martes. Kastagayam. Uwan gayam. Nagluto ak iti paborito asiniga nga baboy. Nakababain mat, Mika? Sika kidimat. Okay lang kanyak. Para kan ka talaga dayta. Agyamanak no kasta, Mika. Agyamanak na nalagip nakpay. Agyamanak iti oras mo, Dexter. Pasensya ka no nadisturbo ka, ha? Okay lang, Mika. Agawit ak nga rodan. Mabit lang. Oh, apay? Kaya't ko kumamaamuhan, no. No, anya? Kaya't ko amamuhan, no adda kayan ayat mo ita. When no, amangan mat no nakiasawa kan. Saan pay? Single ak pay lang aging gaita. No kasta, mabalin ka diti agdaton manen kan ka, Mika? Andakin ka dayta. Agyaman ako na, Mika. Agyaman ak ta nagsubli ka manan. Nabayag a panawan nga inururay ko ti panagsublim dito'y lugar tayo. Inarakop nakmatan, Dexter. Maragsakan ak lang amin. Ay ayatan ka ngaging ka ita, Mika. Sa dino tinagapwam, Mika? Dito laang, Mami. Sa dino adita? Ibagam tipod no kanyak. Nagapuak iti ayan na Dexter, Mami. Anya? Di mo ibaga, makisinubyan ka pa ilang kan kuana. Ay ayatak ni Dexter nga aging gaita, Mami. Saan pa nagayat day tamarikrik na, Mika? Mami, amok. Nga amom nga idi pa'y laang, kat ay ayatak ni Dexter. Uray mano atawan pa'y, asaan kami anak kita. Isulat tati ipit-pitik tuy pusok, Mami. Isulat tati ay ayatak. Mangrugi ka manan! Pangaasiyo ko, ma. Tadi yulapdan, ti ayan ayat mi. No apay ngaging gaita. Kat saan nakakayat ni Mami maparakan ka, Mika. Diyak ngamin kabaalan ti agipatakder iti mansyon parakan ka. Diyak kabaalan nga ited amin akayat mo. Kas kumaita. Dito'y laang park tinagdaytanta. Di ka kumagsao iti kasta, Dexter. Okay lang kanyak. No dito'y laang park ti pagdaytanta. Maan ano ko, ma? Sigurado ka di, Mika? Wan, di ka madanagan. Saanin ang maulit napasamak iti. Ilaban ko itan ti ayan ayat ta. Kadagiti dadakkel ko. Amangan no. Kabailan to daytoy, Dexter. Kasanungay. Nuya dayuda ka manan kanyak. Amangan no pagtrabahuan da kay Manila. Uno saan? Amangan no pag-abroaden da ka. Saan dun ang mapasamak dayta? Nabatag ka onay kanyak. Kat ita, tanaadaan tamanin iti kundaway amang ituloy iti ayan ayat ta. Saan ko nasayangan pa iti agundaway, Dexter? Saan tan nga ginadayo pa'y? Awanan ka iti bain, Mika. Kalpasan a pinagadal ka. Kastoy ti isubad mo. Huston, Mami. Saan ako nga ubing? Amok no anya ti araramidag. Apay, panagkunam ka di kat maitad ni Dexter ti amin na kayat mo. Panagkunam ka di kat kabailan na ti mangipatakder iti mansyon na para kan ka. Saan ko akasapulan ti mansyon, Mami? Ni Dexter ti kasapulak iti biyag ko. Ni Dexter lang. No ituloy mo ti makirelasyon kan ko, ana.
Si kanto lang ti nakakaasing ang trabaho para iti pamilyayo. Dahil ta kumati panunuto man na imbag. Professional ka. No mabalin lang, katay kumamat padam a professional ti pakikanlay saam. Nasaya at tao ni Dexter. Kat patya nga agbalinton a nasaya at nga asawa kan ama. Kadagiti agbalinton nga anak mi. Ay nabi ka. Diyak amunoan niya ti impakpakanday ta a Dexter kan ka. Nangag ko dagiti bagbagam iti anak mo itay, Solidad. Bagbagam ni Mika, Juan. Natangka na talaga ti ulo na. Bakit? Saanan nga ubing ni Mika? No ni Dexter ti kayat na apakikalaysan, di mo ko maidalapdan. Nasayat a tao ni Dexter, katam mo kag balinto a nasaya at nga asawa iti anak ta. Diyak kayat amabisinan to ni Mika no bilang laang. Santo ang mapasamak dayta, gaputan nagagat ni Dexter. Kita man, nabalan na sinuportaran ti panagadal ti kabsat na, nga uray no driver laang. Juan. Mapmapanan ti tawen. Di mo kadi kayat makita dagiti agbalinto nga apokom? Kayat ko. Ada ko mamoten apo ko ta, ngagay ay ayam dita paraangan. Nukas ta nga rod. Di mo lapdan ti ayan-ayat dami ka ken Dexter. Suportaram kit di ida, taday ta ti kasayaatan nga ramiden. Kumusta ti trabaho, Mika? Nasaya at mahit, Mami. Itaman payasan na ka ngayon tulod ni Dexter dito balay. Nadadaol ngamin tilugan nga iman maniho na. Kasta. Wan, Mami. Agdiskitar ka no pa iti pagpa-repair na. Ay kat, pinabulodam ko man ah. Anyati ko na, Mami. Pinabulodam ko ma iti kwarta. Tapno makapagbiyahe matan. Sayang matial daw na. Sayang timatgadan na kuma. Itaman pa'y amasaknan kayo ka ni Dexter? Saan ka di akagurayo tinobyo? Naka-Ameris ako na, Mika. Sana rumbang alapdak ti ayan ayat yu ka ni Dexter. Bayam. Bumawiak to kada kayo ato ah. Kumusta ka, Dexter? Nasayat latamet, Madam Solidad. Di nakawagan iti Madam. Nasaysayat no. Mami, kunamlatan kanyak. Manipo dita, Mami ti kayat ko ayawag mo kanyak, Dexter. Ngamin, suntumot lang ti awag mo kanyak, nagkalaysa kayon to kan ni Mika. No kasta, okay lang kada kayo? Ngagkalaysa kami kini Mika? Apay kit dinasan. Amo ka responsable ka lalaki. Kat sigurado anasaya aton ti masakbayan ni Mika. No sika, ti pakiasawaan na. Kat pasensya kan kadagiti dakas anay sawsawang ko kan kaiti. Sapay ko mahta mapakawanak, Dexter. Nabayagan napakawan kayo. Ket agyamanak, tamaklon dakon para iti anak yo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat, iti biyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay. Gasat, iti biyag. Nangabakak-bakit! Manungay tinabak mo. Sa nga 10,000 lang makide. Ni, nagadon. Mangtad ka mat na. Kaya guray ka pa mo ta. Tapapudutag pa, dito'y dakulap ka. Mga bakak kumamit iti kasta kadakkel agatan. Swerte ang diti sugal bakit? Inaldawag ti mapan makisugal. Bareng mga bakak mat iti kas kadakkel agatan tinabak mo. Pangabakan dakmat to na, tani. Awan igatang ko iti gatas to'y anak ko. Ay, siyak tupay. Jakpay na nga bak.
Imbag nila kay mo, tanangabak idi kalman iti sugal. Uray pa'y nangabak, takwarta na laang dayjay. Di naktupay imbingayan apulos. Ay na problema kat ti kwartan. Mapan ka dumawat kinimanang mo ang negosyante Ay na nagdakkel gayam ti balay na dayjay akabsat mo. Saggaysada pa'y itilugan ken nila kay na. Ay na, ni manang kulili dayjay. Iso ti inaulaan ni. Mas dawak man kan kamera. Nagbak ng dayjay akabsat mo. Idinto ta siya, marigriga taklaang. Nakaalal gayam dayjay. Inlepas na ti kurso na. Si Kagay. Jak nalpas ti kursok, ta nakitarayak mat ngami. Ita, ado ti anak ko. Nagrigat at talaga ti biyag ko, nana. Nay, agsangitan day ta anak mo asaksak lutam. Ay, unay matan. Jak pa'y nangapak. Agaw-awir ka man mat, tani, mapanak makisugal. Naglaing kan. Dinakmat nga rod ikan iti napangabakam. Ay kat makisugal kamit Uray igatang kula ko maitigatas ni baby. Kimatang ako ni di na minsan nalawas. Siya kumanay, ti gumatang. Ay nasaan lang anam na minsan ti igagatang ko itigatas. Gusto day jayain. Awan pa'y bagas, naibos. Gimatang ako ni ti may sa akilaw. May salaang akilo, kat mano aribo di inabak mo. Sang-sanga pulo aribo. Dito lang ti ginatang mo. No mga abak ka, di nakmit ikikan. Unay kamatan. Ay, binalis lang, Mira. Ay na, nasakit tinakam ko. Sa anak ang makasugal ita, nana. Ay, sapay ado ti pusta ita. Nagdadakkel. Awan mat pagsugal ko ngamin, nana. Isubat lagayam nga dakalaang dito'y balayo. Ni matlakay ko, saan pa'y anagaw awi. Napanandagay. Ibusin namanin ginangabakan na iti sugal. Ay, sayang ba't no gastusin na lang iti arak. Ay na, makangag kanyak dayjay no agawid. Dagasin ka kumamapan makisugal ka. Pasak pa'y laang ita, nana. Agdiskitarak pa'y iti pagsugal ko. Hello, Mira. Manong, mabalin ka di akasaritak ni Manang Lili. Adda kita dito opisina. Di manang mo, adamot iti ayan ti negosyo na. Apay ka di? Pabuludan nakpay laang ko maiti kwarta na, Manong. Awan nga minigatang ko iti gatas ni baby. Ala, bayam ta ibagaktukan ko na makaawi dak. Agyaman nak, Manong. Awan anyaman na ading ko. Nay, nagadumatan ti makan dito ilamisaan, Lili. Kat, apay, di mo kayat, nabambannog ka na trabaho. Di man ka, iti ado. Wan mat ka di Awan kayam, imawag itay ni Mira. Taapay, anyamanan ti kayatnan. Kasapulan na kano iti kwarta. Manan? Denggem ngamin Ammo ko na, igatang na iti gatas. Wano agas dagiti anak na. Kasyamon, takapsat mo mat. Apay ko nam, sa anak ang maasi kadakwada? Tunggal umay da kanyak na gita kakabsat ko, mang tedak iti kwarta. Angam-ammom no anya ti problema kadakwada? Nagsasadot da. Unay kalakid din aya. Katpud namat. Adamot tay daga atawid da. Angam saan da kayat atalunan. Ngamin, adda ak amanang da pagdawdawatan da. Amangan man no dagiti lalaki lang nga kakapsat mo ti kasjay. Nimad Mira, ammom ti bisyo na dayta saan ang maikat. Sugal! Duwada nga agasawa ang nagpipigsa nga agsugal. Bakit? Makonsensya ka din aya. Tani, anak na ti awan gatas na. Apay adi na agtrabaho. Nagpigsa nila kay na. Apay adi na ibaon nga mapan agtrabaho. Gaputa naglaka iti agdawat. Saan da nga agtrabaho? Uray la maawan ti ganas ko, amangan! Awan tinabata kwartam! Nangigastusam! Apay, kwarta maya day jay.
Binaybayan na kami anabisinan nga gina. Di ka la ko man nagaw-awid. Nininig, pakol mo mata malukungin. Ay, pumanawa man lang. Makauma ka. Bakit? Ada ni ading mo Amira di tarwar. Taapay manan? Nag-aduti customer ko. Kasaritam labiitan kaasimat. Ala, paunagam man laangan. Mira, umunag kan. Wan manong, agyaman na. Apay manan, Mira? Manang. Ibagam mo, noan niya ti ibagam, tani, aduti customer ko. Jak masango, ti agdangag iti dramam. Agsakit yan ako. Agsakit? Kat awan ti igatang mo, iti agas na? Nagkumbulsyon ni Dirabi. Kat apay abay-bayan yung agkumbulsyon day ta anak yo. Ipa-doktor yo Awan kwarta mi man. Ay na, unay mo't apa nagbiag day tan aya. Ala amon day ti 1.5. Ipa-doktor mo, kun igatangam mo tan iti agas na. Agyaman manang. Ala, agawid kanta ni busy ak. Jak kaya ti maistorbo. Nana Pasita! Oh, Mira, apay. Mapan kay di sugalan? Ay, katun Umay ka? Sumurotak nana, bareng mga bakakon. At kwarta mo na ya. At dan napanak di mawat kinimanang kulili. Ay nasingpot gayam di kapsat mo. Ay nana, dramaam laeng. Mayaten. Kasta. Sige nana, sumaruno akto. Umayak manin makisugal. Dilakay mo ngay. Makaamumutin ay itibiyag na. Inikamot lang ni Mira iti kwarta na. 1. Inikak iti 1.5. Apay, umanay nga tadaya apang paagas na iti anak na? Nukurang? Di umay manan dumawat. Imbagman bakit tanaasyan kamatlaan katagiti kakapsat mo? Jak kumamasyan. Taamok aman nugal. Anya ngay nga rod kat kabsat ko mat. Saan naman siguro nga isugal dahil nga inted mo, bakit? Jakla mo Amo damot siguro nga usaran iti umno apakausaran na. Ti kwarta nga ited mo kadakwada. Nangabak ka, Amira. Una na, at 5,000. Swerte sa itangal daw Ay katagtaya ka manan barang agbalin asa nga 10,000 dayta. Saan nana? Agawid akon. Ay sige kit din. Apay, di mo kaya't amanayonan dayta kwartam. Una niya, no mga bakak iti sa nga 10,000, mabalin kon ti agpakulay iti buok ko. Kan, makapamanicure kan makapedicure akon. Iso nga rood nagtayakan, itayamon dayta na nga bakam. Kumusta nga tantay anak ni Mira nga agsakit? Impadoktor namad nga tan, Madanag anak mo't lang arod. Sino ngay mo ti saan madanagan? Mapantanto man bisitaon into no adawayak. Ala, mapantanton Sabado. Awan ti opisina kahit. Amangan nga mino kasapulan da pa iti kwarta. Lakit di Kit no nagngingina ti agas ita. Nang runa dagiti ubing. Kaasi mo ti panagbiag tayo jay akabsat ko. Iso maasyanak mat kan kwa na. Nasaya at mat bakit na maasi ka kadakwada? Sadot dan tumat ngamin nga agadal idi. Siyak, uray nag-working student inlipas ko ti panagadal ko. Iso nga ro da bilibakken ka bakit? Mamati aklakay, laki ti nagagat ka na anos ka, magunod mo dagiti arapaap mo iti biyag. Awanin ti kwartak nana. Naabak amin. Ay, konak no mangabak ka. Awanin di dinawat ko kinimanang ko. Dasingpot mata ko na. Di tumawat ka ba nun? Mabayinak matan nagulbudak pa'y ngamin kan kwa na. Dayta ka, iso anabak ka, tanagulbud ka. Awan at talagang tigatang ko itigatas to'y anak ko. Ay sus, agawid ka, tada kwarta nila kay mo. Sa bagay, napan nagtrabaho.
Tumawat ka kan ko na. Dakkel manen ariri day tuyan. Nabarbartek ka manen. Awan manen ti inyawid mo asweldom. Pumanaw ka man dito, apay ko. Aping awan inyawid mo asweldom. Naipos nga raw. Awan at talaga ti serserbim nga asawa. Irresponsable. Apay, responsable kaya. Agpadpada talang mo da. Salbag ka kiti. Nagsasao ka. Kunam ka lang nakalinlinis sa babae. Kitaam dagito'y akakabsat ko. No naala dati kay kayat da, kasla sa andakan nga amam mo. Bakit? An-ano samida? Isukat ama disdismaya ak amang tultulong kadakwada. Gaputa kastada. Awatem latan ati kasasaad da. No awanan dan tumanan, kasla dala nakakaasi nga umasidag. Ay, kasano ang maasi ka kadakwada iti kasta nga ugali da? Iso nga rod ang mapantanto iya balay da. Iti kasta, kumustaan ta di anak na. Wan, talaga ama panta, lakay. Awan mo ti tao dito balayda. Nakaululimag mo't nga agpaiso. Napanandangay nga tanga agasawa. Ang mga na panagtrabaho nila kay na. Kat, ni Mira kumamot at irumbang nga agaw-awir iti anak da. Ang mga no adda iti kaaruba da ah. Ala, mapantaman kita hindi ta kaaruba da. Mayat ti aldaw ko ita. Nangabak akon. Kunak tumad kan ka, kat masubot mo jay abak mo ide. Ay, unay mo't dayto nga anak ko. Tay supay mo't ti panagsangit na. Ala, itakder mo pa ilang tay sala-salam. Hindi, kasino ay tiyakin bisita dahi tinagbayat alukan. Ay, ano tilogan na siya marlaw? Limanang ko. Manang mo kayam na. Ni manang mo abak ng dayta. Manang Lili. Anya ti aramidam nito'y sugalan, Mira? Bakit? Saan nakalapdan lakay? Tatalagang agburburok ti darak iti daytoy akabsat ko. Wamanang. Insugal mo ti kwarta nga intadkuhan ka? Manang. Manipod ita. Saan kan akasyan? Ure anya pa iti ibagam kanyak. Naimudak akabsat mo. Naungat. Istrikto ak. Ngam gaputa kabsat ka. Isunga ikikan ka. Ngam manipod ita. Anamwak aman nugal kamot gayam. Saan kan akasyan? Adda pagpatinggaan ti amin abanag. Ti asi ti pada a tao ket agmawmaw. No di daam mo atulungan ti bagita. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Ana itampok dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Insurat ni John M. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.